Признать нахана хезаш, чӀеран кик букъа тӀехь ду дуьне алийта, цуьнга алийта деза, вай ма ца боху лартӀахь хӀума дац царна дуьйцуш хезча. Ну, шен чохь дерг яздинарг хьадийца ма деза цунна. Да, мичахь ву хьан Дела бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш хьан. Собар де, хьайниг вуйца вай пера. Цхьа трон тӀехь хи Ӏаш вуй, агӀор ваьлла. Куг гола а гуш. Маликаш трон латтош. И вуйца, иштта цу тӀе дӀадула ма деза. Дам деза. Вай къоман цхьа пайден хьекъале ду. Эр дац те? Цара эцу трон тӀехь вуьйцуш ма вац, каждый третий ночь вахуш, сигалар, короче, стабильно. Ага, стан. Да, Адам, шен гӀуллакхана охьавоссарам цхьаъ дара, хӀокху меллаша ту охьавоккху, охьахуу и цу трон тӀе. Цунна метта хьажал, цо иштта ма аьллий, шу нийса ма ца кхеттий бохуш. Цунна метта къамелаш доккху, шек дӀа а боцуш. ХӀорш чӀогӀа майра нах бу. Бакъ ду хьуна, чӀогӀа майра отвечать йо цо, шаьш цигахь хилла санна, шаьш цига встрече а дахана, цунца и къамел дина, схьадаьхкина санна дуьйцу цара и къамел. Финляндия хиъна. Украинан неӀ лоьхуш цхьаъ ву. Базанаш, Аллахье базанаш яхъетташ Турция хиъна цхьаъ ву. Турция Ӏам ца йоккху вайша почему-то. Турция ца бойти, Абу Шланг боху, Абу Хьамз. Турция ца бойти, Ататюрк ву, дӀабош, боши, джилет, лучше для мужчины нету. Хьала а хьокхуш, дӀа ма бош Турция. Цигахь хӀотте, цхьа база йи Аллахье Турция. ХӀун къамел ду, бусалба нах бу бохуш Ӏаш дац шу цигахь? Хьан цигахь призыв яй, туркаш буй, цаьрга давай вай, Эрдоган юьйцуш ерунда ю. ХӀара НАТО юкъахь гӀо ду-кх вай эскарош, бусалба ма буй аьлла, хаза НАТО юкъара ара а бахи туркаш. Хаза бусалба нах царна ара а ваьлла, хаза цигахь революци е, Аллахье иза дӀахӀоттий цига движение, шарикат, бурикъат. Ва иштта барш хила веш вац, хьо маликаш догӀун дохкича, Аллахь вогӀу веца. Это, хьо любой тюрьма чуьра ара а валло. Ва гайтийша, цига шаьш долччохь гайта мегаш ду шуна, обязательно до, хӀинца цӀийла карчина, хӀинца юха хьажа, цӀийла чуьра бат хьалаьккхина ма яц, нохчийн къамо, цӀийла чу таӀийна. Собар де, жима са даккхийта хотя бы. Са даккха ма де, мара цӀий чуьра хьалабаьккхина, цхьа жима са даккха дитийша къам. Кхечанхьа хӀоттадайша, я долччу дӀагӀойша. Ва шуна мила новкъа хьан сецадо? Суна шен дакъаза ма дац, и шариӀат иццал чӀогӀа шайна деза бохуш, ма уже эхь хета ма деза, цхьаъ и долччуьра хьан дуьйцуш хила ма веза. Я Соситленский, я Костецкий, я хӀара Абу ГӀунехь Хьамз, я цхьаъ Англия, важа Швеция, важа Турция, представь, Ататюрк, полный бусалба диниг дӀатухуьйтан меттиг ю хьуна. Цигахь а вообще опасно ду-кх бусалба даган, цу латта тӀехь находиться дан. Полный истребить ма дина цо бусалба дин цигахь. Ва до дема ю хӀинца Афганистанера кефираш бойда дашон цигахь, кеманаш тӀехь кхийзалуш, правоверный болуш. ЧӀургаш тӀе, тӀемаш тӀе лаьтта, кефираш царна дӀабоху гӀерташ. Ва цига дӀагӀо Афганистанехь, полный шайн до, Иранехь ду, 9 шо дерг ялош, уже чисто на сунне ехать деш бу нах. Лимпопо, Бангладеш. И гӀунаш йохуш йолу меттиг, бусалба меттиг ма ю шу, бусалба наха гӀо дан, ва цига дӀасаьнца ду шариӀат хилча. Ма Дела, цхьа жима серьёзно хилийша шу, уже нах бешар бара шу. ХӀорш цецбовлу, хӀинца шаьш дуьйцучунах, представь, де, Ибрахим, нах шайх ца баьшча, хӀинца Аллахах ца беш берш, пайхамарах ца беш берш, цхьа бусалба нахах ца беш берш хуьлуш бу, хӀара гӀурт бу аьлла дӀагайча. Дела, собар де, шу цхьаъ бусалба ма вац. Аллахе цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш вац Абу Хьамз, хьо, Закаев, хьо, хӀара бу молла, хьо ву, аша хӀун дуьйцу, целый аят ма даийтина шуна именно. Собар де, аса дӀахӀотто шуна. Ас сайгара дуьйцу мотт. Фрау яц, и цунна иша цхьа латини хаийти. И ца хууш латина дӀаелла. ХӀо дуьненна хьалха уьш юху а цхьа дуьненна гӀуллакх динарш хуьлуш, Ну, шу халиф вуй Путинс веанчу хенахь Брюсселехь йина заявление яц. Они говорят, что нужно убивать всех кефиров, бохуш. И цхьа хӀокхузахь йина посыл йий, и шолгӀа цунна и кхочушъеш ду шу. ШолгӀа. Я гӀерташ ду-кх. А кхунах гӀуллакх хир дац. Кхунах гӀуллакх хир дац шуна. Любой кефирица, иблисица, даджалица накъостал, жуьгташ накъостал дан реза ву-кх со шу дӀабаша. Аша бохург чекх ца дале. Любойчуьнца. Американский базанаш го баьккхина, штакетник кертина, хӀора штакетник юкъахь йолу меттиг арца толу хьажна американский базанаш хӀиттор яра аса сайга хаьттича. Аллахьи базанаш хӀиттор ю ша бохуш. Цхьа абарде Аллахьи базанаш до Сирияхь, Палестинехь йогӀун хьо таг вала дӀа а вай, цигахь хьайн Аллахьи базанаш ларъе. Вало, Аллахьи база йоцуш вацара хьо. Это тхуна хьо цӀийла керча кӀордина, аша тхо цхьа поколение кога хӀоттуьйтуш яц, цхьа чкъор дац, здраво мыслящий цхьа чкъор хьалакхио буьтуш ма бац аша, нохчий ублюдкаш еш ма яра йолу. Хьеха мера, шу уже цхьа даккхий дуй, ва воккха хӀума дела воккха вара, вообще пусар хам дӀа ма яц шу, воккха хи, шу яккхий яра бохуш, шу шайн доьзалш тоьлча охьаховшийна, тхо доьзалш цӀела кечо, шу варий ден цӀенна Ӏалц ятахьара шу яккхий йий, не динг боккхачуьнга. Ма Дела дуьхьа бохур ду, аша ма бахийтиш. Шу доьзалш, со тахана сайн доьзал, я со выживать деш ву, шу мудазонаш бу, дуьне мел ду, шаьста деш, шу диканиг, тоьллиг, хӀусамаш ю шу, кехаташ ду шу, кхета ахча ду шуьгахь. Собар де, собар де, цӀахь волуш ву халиф, иштта бале ваьлла, короче, кхета полухалиф, комнатный. Шу нохчийн къоман ша хӀун лело деза ца хууш ма ду, и цхьана российский закон леладо, вукхана шариӀат лело, вукхана нохчийн низамца къаьсто, собар де, цхьа низам тӀехь хилча, цу таге шегара хӀун дала мега, ца дала мега, хӀора ма ду цунна. Цхьа хӀокху арахь беш бац, аша буьтуш цхьана деша боху. Муьлхха кефирашца охьа ма хийша, шаьш шу кефирашца царна лабазаца деш лелаш. Собар де хӀара къам, цхьацца къам хила дита хӀара къам, хӀун гӀуллакх Дела воккхур, бале чӀогӀа дер ду шуна хӀара. Дела возло, со вообще сомнение яц шуна хӀара бале дер ду аьлла. Шуна а, шу доьзалшна а. Шайн доьзалшна ма тхуна юкъахь даха меттиг йицца, неӀ йицца. Далахь постоянно аша тхо доьзалш хӀаллакбеш, истреблять деш, шуна аша нормально дӀалелар бу бахьа, и бакъ дац шуна. Дела воккхалора дац. АтӀе дӀадовла совца, йовсарш. Ва умничать деш. Это, ва хӀу ине один иштта хилла виш. Хьо сен ца оьду аьлла, хача эллиг, шега хаттар дича. ХӀара доцу пайхамар хилла заманера, цхьа примерш ялош, и ублюдок, Швеция хилла. 80%, представь, люди Писание даже юкъа бохуш волу меттехь вац хӀара. 80% атеист. Цунна официально хууш ма дий, массарна, дуьненна хаьа цигахь. Большинство вообще Дела вац бохуш, Ӏаш бу нах. ХӀара цига а вогӀу, нохчашна шариӀат дуьйцуш ву. Вай, хьо ублюдок, я пайхамар, цхьа дош, я Аллахьа цхьа аят къобал деш ма яц хьо ублюдок. Ахьа муха дуьйцу нохчашна шариӀат деза? Насильственно власть захватил, да, вот ему присягнули, руки подняли. А? ХӀара догӀун тунцо руки, хьуна ма атта хетий нохчий. Чуьра 140 миллионный буй хьакха ара яьллачул тӀаьхьа аша къамел шу чохь дото до, вайн хаьа ма хаьа, аша дийр ду дац. Я шу цхьаъ цига яйина, аша хӀоттор ду дац, вайн дукха дика ма хаьа. Шуна цӀахь берш бистхила йиш йоцуш тахана, къам къаргалаьцна лаьтташ хиларш, бистхила йиш хилахь, тхоьх цара мозтар дийр ма ду шуна. Иштта шайн дарбелла Ӏаш болу. Цара дӀабошур бу шу, дӀатӀе дӀайовла. Иштта гӀарт хорам хила Ӏаш ду и къам. Шайн ден дакъа текха дезаш, шу нах хеташ яц нах. КъотӀалйина хӀумаш. Доьзална со шариӀат хӀоттина, со-м дӀакъажур волуш ма вуй, кхара са доьзална шариӀат хӀоттина, хӀара говно Швецехь хаза шен доьзал, хаза демократи, хаза диканиг медицина йолчохь, зирх тесна дац, зирх тош юьллу лелаш ма езаш, кхо зудий, йиъ зудий бохуш, и боьрша доцу хӀума лелаш. Шайн доьзал шен дех-ненах йиш вашех вообще пуса эхь, бехк цхьа а хӀума йоцуш. Фраер ву хӀара, бля, видишь ли, йиъ зуда. Это хӀара чӀогӀаниг ву, со вообще, короче, цхьа зуда хилла, цхьа зуда хилла, со слабый ма вуй. Йиъ тӀехь соьцун дон гӀуллакх хьайта ялийра яра цара уьш магийна далахь. Халиф, мила вуй ва? Мила ву вуьцург? Полностью шен чӀагӀвелларг вац ша тухуш верг. И любой, и деза ца бу хӀокхахь, собар де, ас сайгара дуьйцуш дац. Просто хӀара хӀума ца дезарг мила ву боху, со кафир ву боху хӀинца, и боьрша доцу хӀума ду аьлча. Со представь де, соьга хьан боху, Ӏарбаш боху, хӀокхара юха соьга перевод де, хьан олу-кх шаьш баьхкинчу шайн ала иштта йиш йолчун. Юьхь дуьхьал ца олу, юьхь дуьхьал ала, хьайн вари ден хвост ма дай, дукха хетар, хьайн боьрша доцу хӀума хьайн чохь леладе, хьайн ма луъу, суна рекламировать ма де сан къоман юкъахь. Сан дайша хӀума лелийна дац, аьлча, тӀаккха со гӀонаг ма хуьлий? Шадерг нахала дохкуш ялийнарг ца гира шуна, и къанъелла зуда йолуш, ша доккха доьзал болуш, ша 16 шо кхаьчча чохь ялийна. И шадерг дуьне паника а даьккхина, новостеш чу шадерг динарг мила вара и Кадыровна уллер верг. Цо ца ялийна, второй зуда йолуш, къанъелла саг вара-кх. ХӀинца мел дӀаяьлла. ХӀуъу дийца эхь хетар долуш бац. ИбрахӀим, хезий хьуна? ИбрахӀим, хезаш вуй хьо? А, ву, ву, кхузахь ву. И керла даьлла доӀа хезий шуна? Шу дала, иза вац, вай нохчий мел буьйра дӀавелла кефираш боху, на гражданство ца езарг вац, хӀинца боьрша доцу хӀума хета суна лично. Вообще, ойхьаза ву, шен доьзална полный цхьа аморальный, цхьа дӀаяьлла, цхьа вообще суна цхьа муха леладо суна цхьа, но чӀогӀа несерьёзно хӀума ду, соьга хаьттича, сан личный мнение, хӀунда аьлча сан дайша и лелийна суна ца гина со до, юха хьаьжча. Это, лелош хилла, юкъа а даьлла, мода яхар дарий. ХӀора хӀинца мода долуш ду, гуш ма ду, хӀокху соьга хӀун боху хьажа, хӀинца цара ца дезаш волу соьга, любой нохчочуьнга. Ненавидит многоженство и утверждает, что отсутствие этого лучше, является кяфиром, отрекшимся от ислама, да убережет нас Аллах, так как он отрицает решение Аллаха и ненавидит то, что установил Аллах. Аллах говорит: «Это потому, что им было противно то, что ниспослал Аллах, и Он сделал тщетными их деяния». Тот, кто ненавидит то, что ниспослал Аллах, его деяния становятся тщетными. Кто ненавидит многоженство и считает, что шариат несправедлив, или что в законе Аллаха есть изъяны или недостатки, или что законы христианских или секулярных стран, предпочитающие моногамию, лучше и предпочтительнее, все это отступничество от ислама, да убережет нас Аллах. Это как если бы кто-то сказал, что молитва не нужна, что было бы лучше, если бы люди не молились, или не постились, или не платили закят. Кто говорит так, является неверующим. Тот, кто говорит, что не молиться или не поститься, или не давать закят, или не совершать хадж лучше, тот неверующий. Точно так же, если кто-то говорит, что можно судить не по шариату, что это допустимо, даже если он говорит, что суд по шариату лучше, но если он говорит, что можно судить и не по закону Аллаха, или что это хорошо, все это является отступничеством от ислама. Да убережет нас Аллах. Делла, эхь ца хеташ нах бу-кх. ХӀуъу дуьйцур долуш ду. Хьажа, хӀинца суна бусалба хила лаарх, бусалба хила лууш, бусалба ву бохуш, со ву а моьттуш лелла со, кхета? Бакъ ала бакъ долуш хила, шен ламаз, цхьа ламаз хан, ламаз карахь долуш бан тӀекхачийна вац со. Маьждигехь ца динарг ламаз ца хеташ лелла хан а ю сан масийтта шарахь. Кхета? Маьждиган хьашташна вала а велла. Я сайн массо а хӀума дӀа а тосий. Маьждиган гӀуллакх дан оьшуш, чайнах, любой хӀуманна, короче, полностью цхьа бакъ ала бакъ долуш, цхьа тӀе ца вула. Ну, хӀара хӀума сайн дахарехь суна я ду аьлча, со тешар вацара, со хьажа ца Ӏаьржа. А тахана хӀинца хӀара векаш верг вац, хӀокху гой, ас хӀун боху, хьо хила лиъчий хуьлуьйтуш ма вац кхара, нохчий хила лиъчий бусалба хуьлуьйтуш вац хӀокхара, хӀо ублюдкаш. Кхара хӀун боху хьоьга? Шаьш санна дӀаяьлла хӀума хила боху. Хьайн бусалба хилла аса? Хьажа хьайна. Да. Ваша волчу чу вогӀу йиш йолуш вац со сторож ца хилча. Представь, бусалба дино суна магош дац, хӀинца дӀахӀоьтти-кх вай шарипат. Со сайн ваша волчу чохь цхьа а кхин иза а воцуш, ара волуш, шарикатский гварди гахьа. Это полиция нравал со гахьа, суна, короче, цхьа таӀзар доху цигахь. ХӀунда аьлча чохь махрам вари вацара, хьо хӀун деш ву. Это полная, маӀа санна дӀахӀоттош ма дуй вай ара. ЦӀена хӀотто ма деза Аллахьан закон, да. Ас бо, сан нус, сан йиша ма ю. Ас сайн ваша а цецвоккхур ма ву, сайн нессан цхьа харцо яхь. Цо цунна цхьа харцо, цуьнгара даьлла а доцуш, доцуш, шега нехан чуьра наха шайн хала кхиа йина, хьаялийна йоӀ, цхьа йоӀаржо йой цунна, цунна бехк боцуш, я цунна тӀе пӀелг оттан, я цхьа цунна, хӀинца, например, хӀинца цхьацца долу хӀума дукхаш хӀун яздинга, кхинаг еза елла. Ой, хьан ерза, хьо вообще, хьо хӀун ю? Со сай цхьаъ бен яц йиш, просто сан йишица харцо йича ас, суна хаьа, ас хӀун де, ас со чӀогӀа кӀант ву ца боху, ну, Дела воккхалора, ас ша дуьненна тӀе валар дохко воккхур ву. Просто хӀара дуьне дац, кху тӀе веана ма валара са аьлла, ас халча ца хӀоттой, цунна ма мотт дӀаяьлла хӀума юкъа со, цунга и яйтан болу тхо да, нана, тхо вежарий, ша еш дӀаюьллу хӀумаш юкъа тхо йиша тӀехь, цунна и дисахь, цуьнан цхьа харцо яхь. Ас Аллах охьавоссахь, цу Аллахе царна цец воккхур ву, кхин цу тӀе даьлча хета, и хӀун къамел ю, кхинаг езелли. ХӀабар де, хьо мудак, хьо таг, аса-м, и цо примеру бохуш ду шуна, и хӀумаш лелош болу нахе. Делан къинхетамца хаза дика Ӏаш бу, бертахь бу, марзо ю, шайн доьзал болуш. Ну, ас хӀун боху? Цхьа аз цуьнгара даьлла хӀума доцуш, и цхьа цунна тӀе харцо хуьлу, ас и могита, хӀунда аьлча со тахана дог паргӀат Ӏаш ву, сан йиша нах болу нахехь ю, барт марзо йолуш Ӏаш бу аьлла, со дог паргӀат, со спрос еха таг ву, хьан верзал, хьо таг ву аьлла хьоьга дӀаяйтина ма яра, ас сан йиша сайн цӀахь ларйийр яра, дола а дийр дара, хьан бехк бу аьлла, тахана сан хатта меттиг ю. Дела воккхалора ю. Дела, со дог полно уверенно, дог паргӀат Ӏаш ву со. Со сан йишан сагатта ца деза, со хатта таг ву мичча. Алло, хьо хӀун деш ву, мичахь ву? ХӀун хилла, хӀун даьлла тхо йишигара, хӀинццалц ца даьлла, хӀун юьхьӀаьржо йина хьуна со, спрос еха меттиг ю. Иштта хьан нехан хьайга яйтанчуьнца хила ма еза я? ХӀокху бусалба дин чохь дуьйцург хезаш дац шуна. Вообще хӀумма а яц наха хьоьга хьан яйтинарг. Вообще хӀумма лоруш яц. Цунна тӀе зуда яло. Цунна тӀе зуда яло мега аса-м. И кӀордича дӀакхосса-м, дӀаяла мега, представь, цӀерача кхочуш долчу. ДӀаяла мега хӀокхеран. Синкий боццан дӀасаяла мега. Пайхамаро пример ялош, пример бу шин накъостах ши ваша веш. Представь, де, аса-м юха, хьан йиш, Дала тӀе ма даийта, аса-м, пример, хьан йиш, сан йиш, я вай хӀокху чохь волчун любой йиш, иштта цӀен тӀехь маре ю, ю буьйса яккха ца йогӀуш, и доьзал балош, шийла доьзал боцуш, ша еана. Хьан аша, хӀун ду шу, марда, марнана, иштта, нуц хӀун деш ву, могуш бертахь хаза Ӏаш дий шу? Вери, вери, короче, иштта хьайгара ледарло ма яллийталахь, тхо юьхьӀаьржа ма хӀиттаделахь цу нахе бохуш, хьай чохь иштта чай молуш Ӏаш. ХӀа, цо кхечанхьа дӀа ма елла бусалба динехь. Шен накъостана дӀаелла цо, со ваша веш ца олу. Просто картина, просто коьрта чу муха нисвар ду и? Пайхамаро дина ду шуна. Хаза хӀума ду хӀокхара дина. Халиф, и ас цхьа доӀа даийтина хьуна, и церан лицемерие яц, хӀинца керла доӀа дуй ладогӀа, массарна цхьа короткий, новый даьлла доӀа ду шуна, ладогӀалаш, и церан лицемерие яц, хӀинца оцу хӀуманах хӀинца. И муха лицемерить деш ду цара, ас тӀаьххьара даийтинарг, и доӀа дилла хьуна. Секунду. Да, Ӏамал дац аса-м. И цай мысль дӀа аьлла, дӀахӀотто хьуна. ХӀун боху аса-м? ХӀокхахь цхьа, хӀокхаринца хӀун деш ду, шаьш нах яц хьан яьккхина хӀара дийца, я охьахевшина гӀовш, хӀокхахь аренна чорта гӀовш кхета меттиг ма йи, вай акхаро яц, охьахевшина. Массара тӀе камераш, шайн луъучу матте даккха хӀокху дуьнен тӀехь вай деш долу къамел. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу къаьмнан хьалха къамел доккху вай, массо а матте перевод ю. Шу нохчийн къоман мостагӀий дуй, шу нохчийн къоман зе деш хьадогӀуш дуй, кхин а дан гӀерташ дуй, стопроцентно факташ ялош доказать доккху вай. Аша дина зенаш гойту вай, аша кечдеш долу зе дац цу къоман. И цу балера хьал ца далийта, аша именно шайна елла указание, царна шу гӀазкхи спецслужбашна болх бар факташ ялайо вай. Аша хӀаллакбайтина эзаршкахь кӀентий факташ ялайо вай. ХӀара бусалба дин, хӀара цхьа къаьхьа ду бохуш, аша нохчийн къоман дийцина туьйранаш ди, молланаш хьабала бе шайца обязательно, молла а хила веза шуна. Попаш бала бе, шайн лаахь до, Ватиканера уьш бала бе. Шайн луъучу динехь берш хьабала беш, бохуш дерг бакъ дуй хьо дуьненна дӀагайта кхо. Цхьа а проблема яц цигахь. Ну, цхьа кхийсалуш, леча, акхаро суна нахана а эхь хета дан, нехан махкахь ду, вуьш шу хьожа йогӀуш, я шу пусархам еш, я шу кхоьруш, цӀеллиг вара, цӀа дагадеана а дац, Дела. Аша единственное, юьхьӀаьржо йо, аша ямартло шуна, я мегаш ма дуй хӀокхахь. Бусалба дино магийна ма дуй. Дуй баий, дуй къарба мегаш, бакъала а, я хӀума къобалдеш лелаш болу нах любой хӀума дийр ду. Любой хӀума. ХӀума доцу хӀума хилла, дуй баарма халифа кхера, да? Вообще цхьа хӀума дац, дуй баар. Боху, ца хезаро, цу хенахь шарикат хӀоттош вацара, хӀорш саннаг, иза цхьа а разница ма яц кхарна юкъахь. Цхьаъ бу ша беш. Цо боху, ца изон, дуй баар, короче, и дахана дӀахаа, пайда боцуш даьлла, дӀадер дуй боху, представить де. А шаьш шу дууш лелла ма лелла. Кхетий хьо, нахала хаийта йиш яц, ша и баа бууш волу лелла, къокъ. И ма доккхо, шаьш дӀалелош ду, а саба или поработать, хаийта йиш яц, бусалба дин, дуьйцур дац. Аса нахана бусалба дин дӀадовзийта йиш яц боху цо, ма дара хьа. Да? Не, тамашийна хӀума ду, халиф, да, ма дара довзийта йиш йоцу дин дац. АллахӀа дин ма дара нахана нохчашна довзийта йиш яц, хе, иза подчеркнуть дан деза. Кхечарна-м хӀара ша беллара гӀурт хууш бу царна вообще уже шайн дайш, цхьанний уьш, шаьш хӀу юьйцу, уьш полный дӀа ма йоккху йоху, къом полный пух дӀатухуьйтуш хӀума ма ду хӀара. ХӀара идеология, хӀара аморальный, грязный, Ататюрк ва чӀогӀа нийса аьлла хьуна. Цунна ойла еш, хьан со цу гӀен. Старик, хьо ваьлча алан, старик, хьо ваьлча алан, цхьа жиммал Турци юьйцур яра шуна. Дагара хьан цхьа аш чу хьан цхьа дика ала хӀума далахь, иштта пайда хӀума далахь, со цунна дика халиф, цхьа и доӀа ца дойтуш ма аллалахь, цхьа хӀума дац, доӀа дойту, доӀа. Бехк ма биллаш, со цхьа хьаллечу кӀордам васо, дӀахӀотта до вай доӀа. Чехка вода. Цаьтнаг давай собар де. Я АллахӀ! Я АллахӀ, дукха цӀий Ӏийрина оха, я Раб! Я АллахӀ! Оха тхан Ӏамал долу цӀий, цӀий цхьаьна сацде, я АллахӀ! Мухьаммад уммато, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийрина долу цӀий, я Раб! Я АллахӀ, оха деш дерш, хьан кӀеззиг бахьанаш тӀе ма дац, я Раб! Я АллахӀ! Билггал ву тхуна, я АллахӀ, тхо нийса новкъа тӀехилар. Я АллахӀ, ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, дала долу беркат ма тхуна, я АллахӀ. Оригинал ю, собар де цхьа. Цкъа оригиналниг ладоьгӀу, тӀаккха ладугӀуш хир ду цунна. Абу Закуска. Цкъа первый оригинал хьажа, тӀаккха хьожуш хир ду цунна, собар де. Ца дойтуш, хьада, я АллахӀ, и низам, я АллахӀ, кхин доха ца дойтуш, хьада айтана къематде, я Раб, я АллахӀ, тхо гӀелделла, я АллахӀ, я АллахӀ, дукха цӀий Ӏийрина оха. 29 хьекъал хьада. Я АллахӀ! Я АллахӀ, дукха цӀий Ӏийрина оха, я Раб! Я АллахӀ! Оха тхан Ӏамал долу цӀий, цӀий цхьаьна сацде, я АллахӀ! Мухьаммад уммато, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийрина долу цӀий, я Раб! Я АллахӀ, оха деш дерш, хьан кӀеззиг бахьанаш бен ма дац, я Раб! Я АллахӀ, билгало ма тхуна, я АллахӀ, тхо нийса новкъа тӀехилар. Я АллахӀ, ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, дала долу беркат ма тхуна, я АллахӀ, оха тхан буьйш болу кхачан, я АллахӀ. Я АллахӀ, тхан дукха декъаделла тобанашкахь ма ду тхо, я Раб, я АллахӀ, ша-ша бакъ ву бохуш, я АллахӀ, ша-ша нийса ву бохуш, мохь бетташ ву ша верг. Я АллахӀ, я Раб, бакъдерг. Я АллахӀ, бакъдерг хезначу хенахь, я АллахӀ. Я АллахӀ, дегнаш чӀагӀдеш, бакъдерг, я АллахӀ, я АллахӀ, мискъал зарра дагна тӀехь ийман долуш волчун, я АллахӀ. Бакъдерг, я хьан ма баха, я Раб. Я АллахӀ, Ӏийса тхан зуда хьан вагӀа, Ӏалайхиссалам. Я АллахӀ, оцу Ӏийсан муьтӀахь хилла долу эскар ден, эскарах ден, я АллахӀ, Ахьмад-Хьаьжи эскар. Оьлхуш гичлур дац цунна, и сел уьйсал воьлхуш. ИбрахӀим, ИбрахӀим, велха доуьйту цо. До, бархӀ даьккхира цо аса. Массара и доӀа де амин олуш, ша иштта белха беш буй цигахь. Вай, со мел дан дайта. Лев, аьрру агӀор. Велха ца луш, айбаш, ца гира шун ницкъ а беш, велхаш, ца гира шун ширис ца, не могу велхар. Я АллахӀ, я Раб, бакъдерг. Я АллахӀ. Дела, оццул вийлахчий важа а вац, и хьалур долу. Валла, ва. волчунна, я АллахӀ. Деди, я АллахӀ. Бакъдерг, я хӀама бахьа, я Раб. Я АллахӀ, Ӏийса, хаза да хьавала, Ӏалайхиссалам. Я АллахӀ. Ӏийса вайца каш дуьйцу цо. Эскар де, эскар де, я АллахӀ. Ахьмад. Войска Иисуса, Ӏалайхиссалам. Вай, да, велхам дог даийту цо. ВаллахӀи, даийту. Сила всех пророков объединить бар доьшуш ма ву шена. Цхьа 100 евро кховдо ас цунна всё равно. Не, оцу юххехь верг, ИбрахӀим, ахь дика леций, цхьа а вела, цо локха доккха хӀума дац вен. Оццул серьёзный бетон вина Ӏаш. И хӀун ду те цара Ӏенийна? Бежан цӀий дукха до, мясной ши, бежан ши дац. Да, мясной ши. Болх беш. Бельгехь дукха цӀий а, Бельгехь дукха цӀий а, не, ца ма ву. На заднем фоне уьстагӀ ца гина шуна дӀатоьхна болу, цу улле дӀатоьхна. Вай, цигахь йоккха дуьйна тӀе гулло. Бу дала кхин ца бу де, кхин цхьа момент, гири шега телефон ца. Аса шега телефон тухур ца те, дӀа. Гири аса. Аса, важа вацара телефон, и звонок кхерана чу бохуш, дӀаоьхуш гири хьуна, ма дика ду ара, хьатоьхна. Алла, хӀен сийлара Ӏаййаьча хьолчунна. Моменте ойла йинера ас, ма тамашийна бу цара, дац, и сацийна заново ца яккхара, и запись элира ас, дац, и по телефону тоьхна аьлла, помехи йина аьлла. И уже ю, ин орден хар. СМВ вот, переименовать еза. Са дегӀар ца гира шуна, цунна велха ца луш уже, да, цхьаъ баш, да, тӀаьхьа, уф, вай, ма противно, да. Халис, кхин цхьаъ даийтина хьуна, да, юха вырезка йина, то есть там место, кхин цхьаъ до, и цхьа кевниг, слышь. Я АллахӀ, шен дайшкара дуьйна, я АллахӀ, цӀена орам, цӀий вахьдахьаш волу вай паччахьан, я АллахӀ, цуьнан тӀаьхьенах волуш волу, я АллахӀ, Адаман, Ахьмад-Хьаьжин кӀентан кӀантан Адаман дустуман мах, я АллахӀ, низам да вен, я АллахӀ, цуьнан дех айхьа Ӏумар да ма варий. Я АллахӀ, низам мукъа вон цуьнан кара, я АллахӀ. Боккъала а, я АллахӀ, низам цо дӀахӀоттор долуш, я АллахӀ. Я АллахӀ, цуьнан вежарий хила, я АллахӀ. Аьтту бен, я АллахӀ, Рамзанан тешаме болуш, цунна муьтӀахь болуш хила болуш болу къонахий, айхьа къастийна болу къонахий, я АллахӀ. Я АллахӀ, Адаман, я АллахӀ, тешаме, вежарий, накъостий бан, я АллахӀ, дӀахӀиттабе, я Рабби. Я АллахӀ, оха доьшург, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьо реза Собар де, собар де, собар де. И хӀун ду, уже, уже, уже? Суна дӀахетарехь вукхун конькиш дӀакхийсиний те моьттуш стаг ву со, ИбрахӀим. Тхайн догӀмашкара, тхайн дегнашкара, тхайн хьекъалшца, ойланашца хьа цӀандан, я АллахӀ. Тхан синош, я АллахӀ, цӀандан, я АллахӀ, нуьри дай, цул тӀаьхьа, я АллахӀ, тхан дегнаш юханехьа дендар доьху оха, я АллахӀ. Я АллахӀ, и дегнаш тхан дендинчул тӀаьхьа, я АллахӀ, цхьа дегӀ санна ден хӀара Мухьаммад уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшех, я АллахӀ, гергарло долуш ден и синош шадерш, я АллахӀ. Стигала хьала Ӏун хьуьйсуш Каабан тӀеверза веш вацара. ИбрахӀим, цхьа подозрительный хетий хьуна, дац вукхун гӀуллакхаш дика доцуш санна? Дела, что-то уже как бы админ передать дехьа бохуш санна. Да. Тхан дин къоман вежарий. Тхан дуьненан Ӏаламехь карзахъяьлла йолуш иблис, тобан дуьхьал. Цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх нохчийн къоман къонахий бохуш. Деддал шу дела. ВаллахӀи, велхам дог доуьйту кхара, Халиф. Вай бабел кхун. Админ муьтӀахь, дустумин. МуьтӀахь дехьа бахьа. Белха бахьана дезаш хилла кхарна. Цхьа хӀума дика дац цигахь, в любом случае, доӀа дац. Адам, доккха хӀума дона дуй, а? Дела, доккха хӀума дона. Цхьа цига ца дохуш, хӀумаш лелош, хьажа, борш хӀумаш лелош. Вай балади, вай балади, дукха шадаги, оха шадаги, вай балади, тахтя. Да, шен де да, да, нах йоцу хӀумаш. Дерди. Я АллахӀ! Каслан местный доӀа ма ду дӀадоьдуш. Я Рабб, я АллахӀ! Оха тхан Ӏамал цӀий сацде, я АллахӀ! Мухьаммад уммату, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏенийна долу цӀий, я Рабб! Я АллахӀ, оха деш дерш, тхан кӀеззиг бахьанаш бен ма дац, я Рабб! Хьо ша баш, хьо ша кхетта, масала, доӀа дичи дац, тхан муъмин ма дийхира. Я АллахӀ, тхан дукха декъадевлла тобанаш тӀе ма ду тхо, я Рабб, я АллахӀ, ша-ша бакъ ву бохуш, я АллахӀ, ша-ша нийса ву бохуш, мохь бетташ ву ша вай. Ва дайша цо боху. Центром Грозного. Географической. Примерно, примерно. Уна цхьа виру къинхетам хила мегар ма ду, оццул, короче. Къоман бале, задди шаьш ма дара. Цхьаьна йоьди, цхьаъ дуьйцу, кхечанхьа йоьди, кхин дуьйцу. Ткъа хӀорш борш хета а еза, хӀорш цхьа адамаш хета а деза. Эди хьокъа хета а деза. Слишком подозрительно. Къа ду-кх цунна, гай ду-кх. Эди шен къа дацар цунна. Адам. ЦӀогӀаре ду-кх. Бича ма яра. Адам, со-м велхий хьуна цо. Адам, къинхетам бац. Цара бина болу къинхетам бу-кх царах хир берг, да. Цара бина къинхетам буй. И къинхетам хир бу-кх царах. Массарна мегар, хьуна мегар. Дала ша ма бара, хьан гучам доккху церан хӀума дац. Доккхум дона. Гуш даккха, ца даккха, ерзан цӀен санна гуш вай ван, ерзан ер дац ван. Ой, 70, духар дуьхьан цхьаъ яцар цигахь цхьа ялсаманехь, цхьа 70 коч йохана. И 70 кучах чекх са а гуш ю ца бара цо? До того дё. Да иштта чекх са а гуш ю кхуш. О, чу боху, де, бусалба дин, чӀогӀа дин дуй, къаьда дуй. А мичахь ву шу, АллахӀ ду? Мичахь ву? ЦӀа охьа вуш вац, цхьанний доӀан жоп луш вац. Хьункар лаьттачи, нийсса хьункар лаьттачи, цхьанна доӀан жоп луш вац те. Я Палестинехь болчарна жоп ца дели цо, я нохчийн къам дуьхьа кхухьарчул чекхдоккхучарна цхьа а жоп ца дели цо. Вай маца метта догӀур ду? Эй, самадовла! Шаьш нохчий далахь, шаьш бусалба далахь, дӀагӀо шайн гӀамаш дӀахьой, оцу тӀулгана хьалха дуьхьа Ӏункар хӀиттий, ракам хӀиттий, шайн хьашт дагадеъ тӀе цӀог хьекхий, шайн луъург хьекхий а дуьхьа, шайн цхьа дарба де оцу тӀулгане. Бакъдолу дин ду хӀара. Дера ду-кх, шу кхахьпеш хилар санна бакъ а ме. И бакъ далахь, иза а бакъ ду шуна. Просто цаьрга ладийгӀа а даже дац. ХӀинца борша сий цхьа хӀума хила ца еза. Юха цхьа шен цхьа ницкъ бар бохуш, шена тӀаьхьахӀоьттина, юха цхьа борша хӀума а хуьлий, цхьа миска нах хьийзош, нахана тӀе а чийхаш, воккха а жима а ца къастош. Юха нохчий ду тхо, тхо ду нохчий. Ду шу тӀингара шу нохчий. ХӀинца шайга цхьа боьха дош аьлла, шайн цхьа доккха хӀума аьлла моьттуш бу барш дац вообще. ЦӀенца кхуьуш йолу поколение вообще къаьда ду. Это лучше даже. Всё, всё. Да, есть места, где давить нельзя. Вызывай. Всё. Нани, дай багара ваха дуьлуш дац, стабильно, нани, дай дукха дуьйцуш. ХӀинца и бага лерзар, и дош дац, хьайн ненах стий е. ненасте хӀун къамел йийриг я вообще? Вообще адамехь цхьанний боьрша стагехь догӀуш доцуш долу хӀума, и бага а доьллина, дӀа забар ян санна доьгӀна, гӀазкхаша бала муха оцу кепара доьгӀна, ненасте, ненасте, хӀун йош юьйцург я? Адам бехк ма билла, хьалха али хьажа и дош. ТӀом бийр бара кхуьцани, тайпа-тайпа цани. А вистхилийтал, вистхилийтал. ХӀун боху ду, хьалха и дош вообще даже хуьлуш дацара-кх и дош, вообще коьртачохь дацара-кх и дош. Хьо и Бутос къамел деш вайна, ЭлгӀеш вари хьо, и хӀун тема яра вай? По поводу Турции, ба? Да, да, да. Собар дела, с чего бы начать? Хьалха и хӀуй хӀинца цигахь цхьа праведникаш ва ма хьоьжуш цигахь. ХӀинца аша ма буьйцуш, да, иштта тот-то, тот-то, иштта тот важа нохчо ву праведный. Хьажал, хьалха тӀом чекхбаьллачу хенахь, цигахь цхьа иштта цхьа православный, цхьа иштта цхьа праведник, цхьа цигахь волуш вацара хьуна цхьа а нохчи. Цигахь тӀемалой бара Ӏаш. Цара хӀун дина аьлча, цара потихонечку вай тӀемалой, цара уьш отстрелить бин, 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 юха тӀаккха охьаховшийна хьуна цара цига и бусалба дин, и охьадалуш берш нах бац, иштта охьаховшийна хьуна цара. Хьалха бацара уьш цигахь. Уьш баьхьара а бацара цига хьалха цига охьаховша, и дин проповедовать дан баьхьара бацара, хӀунда баьхьара бацара, цигахь тӀемалой бара, лечиться а баш бара, цигахь Ӏаш а бара. Иштта хӀумаш ду-кх. Аллах реза хуьлда. Сан хӀун боху дара, хьан, цара поэтапно, поэтапно дина-кх цара и шадерг, просто поэтапно. И тӀемалой дӀа а баьккхина, юха и цига и нах охьаховшийнера-кх цара и Турци. Цхьа жима дӀа а ваьтта, цхьа ойла йойша. Бисмиллах. Иман лахделча санна хета суна кху группа. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا مرسلين محمد رسول الله. الله أكبر. Нашей политики по отношению к России и ко всем этим процессам, которые происходят, есть ещё и есть какие-то положительные моменты. Я уверен в том, что сегодня и чеченцы, и русские пережили вот эти крайности. Чеченцы, когда они решили, что против воли России и российского государства мы сможем создать своё государство и быть свободными. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Ну, почему-то тогда мы решили, чеченцы решили вот на эмоциональном уровне, что всё-таки нам удастся построить своё государство. Но мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Марк, это абсолютно, это реальность на самом деле. И решили копать колодцы в Уганде. Это реальность на самом деле. Это реальность на самом деле. И ма тамашийна къамел ду, и маца дина къамел ду цо. Ша йолу цуьнан деятельность хи чу ма йоьду тӀаккха. Или хӀара ву иштта ставленник хила лууш? Ша барши Аллахьан меттанца трон тӀе хьалабовла гӀерташ дац, вовшийн топить беш дац, ша-ша вер ву цу трон тӀе бохуш, къахьоьгуш бу хӀорш. Хороший русский бу хӀорш. Царна отчёт еш, цаьрца цхьаьна. Вай отделиться дийр ду, Россия йогӀур ю баьхна. ХӀинца вариант яц ма бах цо. Турция йолу Абу Унитаз яц? Оцо до къамел ца хеза? Россия натовский хӀиттойтар ма яц и цигахь бохуш къамел деш ю. Россияс дуьхьал Аллахье базанаш хӀиттойтур ю кхаьрга. Швали конченые. Хьалхаваллар и цигахь вуьйцуш верг вац, Абу, хьалхаваллар и цигахь. Кхин цхьа хӀума дийцитийша, цхьа накъост дийцина соьга, цунна дукха студенташ бевзаш бара суна цигахь хьалха. И хӀуй, цо хӀун бахара хаьий шуна, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь цигахь, туркаша цигахь Ӏаш болу цхьа кхо юрт ю цигахь, нохчой кхо юрт. Цара, короче говоря, иштта гӀо деш, иштта кхайкхам беш, протестовать деш, цара Стамбулехь комитет хьайиллинера. Они открыли чеченский дернек олура цунах, чеченский комитет. Не помню, какой год, цу хенахь, цо хьадуьйцучу хенахь, со цигахь волуш, когда мы открыли, бахара цо, Закаев веанера бахара цо цига. Закаев приехал на открытие, приезжал, Чич-Пуч, там, хӀунеаннаг, минеаннаг. Короче говоря, иштта цхьа хӀумаш дара цигахь. Но это тогда Эрдоган вацара цигахь. Эрдоган тохара тюрьма чу Ӏаш вара. Эрдоган сидел в тюрьме. Он когда вышел, его партию подняли, я помню, суна чӀогӀа история хьайийцина ю суна, цигахь гина ду суна шадерг, то есть неважно. Но Эрдоган тогда в тюрьме сидел, он когда, иштта, его партию флажки такие были, и там лампочка жёлтая, АКП партии яра цуьнан. И когда вот они махали вот так вот, а чё такое, чё случилось? О, тогда усту арволуш, туда-сюда президент хуьлуш ву, хӀинца а мила ву, Эрдоган ву, мичахь ву, тюрьма чохь ву. Вот тюрьма чуьра президент муха гӀоттаво аша, это как? Иштта гӀоттаво, он такой, такой, хӀунех динарг, чӀич-пуч, минех динарг. Но, а факт есть другой. До него там наши тӀемлой лечились, как он пришёл, наших тӀемлой начали отстреливать, их всех отстреляли там. Вот это факт. Аьлла шун баьхка ма била. Истори хаа еза, истори поэтапно хьайогӀуш ю. И каждая история, она повторяется в этом мире, это по-любому. И цхьа спектакль ю Дала яздина. У каждого декорации просто разные, вот и всё. Нах ца кхийта цунах. В этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. Вай кхетар хир ду-кх царах. Интересно, Удухайон, то они хотели уничтожить Инцуба, они наши союзники там, вообще, это вот и видео. До невозможности, до пика, что до ужаса. Удухан, и интернет кхоьллина волу стаг вуй. Он думал, для какой-то пропаганды его сделает, но он забыл, что у медали три стороны. И ду-кх. ХӀокхара и болезнь яц запустить йина ю Европе. Это какой, с вазелином, да? И цхьа тӀе вазелин леза медаль бац, и кху пострадал. И дика, и дика. Брат, булыжник мой огород или чё, я не понял? И дика, и медаль. Третья сторона. Третья сторона. Я раньше думал, что у медали две стороны, оказывается, у нее есть и третья. Я чеченец. Вид сбоку, да? Я чеченец. Как Асхаб осмелился сказать то, что мы не можем сказать. Вай йиш яц нохчий ду ала. Ала меллара. Путинан дика-м хаар хаарий, дац, муьлха кифир ву, бусулба дин чуьра араваьлча хӀун ву, ша дерг дика-м хаар хаарий? А, дера, да, вала, план юйна, ус. Халифа. Дела, да того бюхум ши газ, да, о. И хӀу ю Талибанан цхьа агент хӀума ма яц, метта да, звонок а ма яц, да, СМ, бехк ма билла, СМ, СМ, бацун, гӀазкхи бацун, оццул, бацун, уьш муха бу хаьий? А просто оцу коьрте ахь куьг хьаьжча хена, куьг хьокху яц царна. Иштта, вай, какой ты хороший золотой человек, а олу цуьнга, мел покладистый бу хаьий? Царна тӀехь Постановление Верховной Рады Украины. Постановление Верховной Рады Украины. Постановление Верховной Рады Украины. Постановление Верховной Рады Украины. И вот мы ждём ещё решения президента Украины Владимира Путина. Мы также надеемся, что оговорился, Владимира Зеленского. Мы Йиш буьху. Халиф, и хьан гораш сацийша вега, мича ву те, эй, наус, Халиф? Халиф, сацо цхьа а вац. Цхьа боьха дӀахуьйту, эй, цхьа боьха дӀахуьйту, эй. Хьалха тхан круге хьажал, ладугӀуш цхьа минута. Хьалха тхан круге тхо жима долуш хена, иштта цхьа Ӏаш хена, да, цхьа наус хьалха хӀоттий, мала моьлий, да, цо хьалха хӀоттий, цо массарна ден деттара. Тхо Ӏаткъара, хӀунда Ӏаткъара хаьий хьуна? Тхан ваша варий, нохчой варий. Ну, мы молчали все, мы просто его скручивали и ложили спать, и всё. Ну, мы больше ему ничего не делали, потому что вай варкхи, тхан ваша варкхи, нохчой варкхи. И всё. Хьалха нахала ца ваккхара, наоборот, къайлаваккхара, сакхташ къайладахара. Ца ваьккхина нахала никогда нийса ХӀинца леха а лоьхуш дац, мел волуш шен хӀинца за руль хоуьйту, дӀа а воуьйту, цуьнга палла а бойту, кхин сацо мегаш вуй, Дела Халиф, Халиф, ма ца ваккхара, хаьий, вообще просто машина мича хаьйтар, за руль мича хаьйтар, ма, Дела ваза ву. Вац вара, муьлш туй догӀанаш хьадогӀу, кхисси дӀаваьхьа, туй машина догӀанаш хета. Халиф, Халиф, хьалха хьан наост вара, хьан къоман вайг вара, хьан любой вара кхин. Туса делла царна. Как раз уьш вовремя перекрашиваться начали. Шу дешар дала, мило, СМ, хӀара къамел дина тагган вац, хӀинца бутт бацара кху, хӀара къамел, бутт хьажа, мел серьёзно кхузахь. ХӀокху робот, цунна вукху тӀехь велавелла, векхавелла. Суна цӀа а гина вацара, иштта хаза велавелла. Чуйг чӀогӀа ма ю церан, Халиф, хаза нехан санна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай хӀара кхайкхам бар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, селхана 3-чу январехь Панкисера султана, иштта и цхьа Делах яьлла мостагӀа, Делан мостагӀа цхьа Делах яьлла хӀума, антитеррор аьлла, оцу чу а хиъна, цу чохь цуьнан цӀийний дебаташ я хӀума яцара иза, оцуьнан цӀийний 4 сахьтехь цаьрга ладоьгӀуш Ӏийна вай, вай кегийрхошка а боху, иштта хӀинца царна и площадкаш луш бу бохуш болчу нахе а, и площадкаш а цара царна лур йоцуш а, и нах а вай вешан къоман юкъахь болчаьрга массара а единогласно ду вай, единодушно массара и дӀакхайкхор а, оцу Алхан-Юьртара шайн наха и кӀант, и таг а дӀакхайкхина ву. И цуьнан цӀий хьанал дина ду. Вай, цундела вай а оцу стаганна вешан доьзалша а, вешан кегийрхой а царна тӀаьхьа базийта ца беза, оцу нахе дӀахаийта деза и Делах ваьлла стаг хиларца а, дин ислам чуьра и араваьлла хиларца а, цуьнца цхьаьна цхьаъ вай ваша-м хаза скромничать деш, хаза ийманца, исламца, собарца чекхвелара цунна и дин ислам дӀадовзийта а. Амма и стаг а дин исламах а, и яхь мел чӀогӀа доказать дичи, и хьуна, я и дин чу вогӀур волуш, я оцу динаца хьоьца гӀуллакх долуш вац иза, шена оцу чу хайпе Ӏаш ву иза. Цундела вай основном долуш долу, кхин дех долуш долу къамел а вай вешан канал чохь а, Ассоциация ЮТФ яьлча канал чохь хуьлуьйтур ду шуна къамел, кхин деха дӀа къамел хӀара доцца а вай кхайкхам беш боху, оцу нахига, оцу стагига и санна болуш болчу нахе ла ма дехьара аша, шайн доьзалшка а ла а ма дехийтара аша аьлла. Вай, имам ШафиӀис аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏилма долуш волу стагца къовсавелча, ша цкъа а цкъа эшна ца карийна шена, Ӏилма доцучуьнца къовсавелча, ша цкъа а цкъа тоьлла ца карийна шена аьлла. И санна болчу нахаций дин къийса, уьш нах бац, уьш ша Делах йолу хӀума шу уьш ша, вай вешан доьзалш лардан деза, хӀорш дуьнен чу йовллалца вешан Ӏадат хӀун ду ца хууш, дин ислам хӀун ду ца хууш хила дац вай, алхьамдулиллахӀ, вешан дин дойзуш ша, вешан Ӏадат дойзуш ша, хьадаьхкина, хьадохуш нах ду вай. И оцу Алхан-Юьртара, и хӀара цхьа боьхам яларх, оцу Алхан-Юьрта чохь хӀума вуно чӀогӀа къонахий а, дика нах а бевлла, Дела реза хуьлийла шуна ладогӀарна а, вай основной Ца го хьуна хӀинца? Халат охьа кхоьссина, халат охьа кхоьссина, тӀера дац, хӀинца нохчийн духар а доьхна дац, дӀахӀоьттина дац, кхахьа дуй, хетий, хӀинца, хӀинца халат охьа кхоьссина. Дечу къамело ахь марша вац, вообще цхьа Собар де, Делан дерш собар де, цхьа минотан Делан дерш собар де шен. И ницца Ӏаш вуй, наус вуй? Кефирш дагаюкъа Ӏаш ву, Аллахьа аят ца хьадис къобал деш волчу. Дела да, оцуьнга, цуьнга тӀе а вахана, просто иштта хатта цхьа стаг вац цхьа, иштта тӀе а вахана, хьажа, иштта, иштта ба, иштта, иштта эфире веана хьо, тӀаккха хьадийца а бакъдерг. Цхьа да а вац кху, вот это проблема, эй. Цхьа ту, цхьа, и хӀума хабар дийца, цхьа хӀума че туса а делла, цхьа новкъарло хила хийцамаш бу цо юха демократ, къемат де юха хӀинца халат охьа кхоьссина, нохчийн духар доьхна. СМ, собар де, СМ, бехк ма билла, собар дила, хьажал. Со жима волуш хенахь, со хьуьйла севере нохчочун цхьа проблема шина аьлча дуй, Дела да, со цига дӀатасар ма вара дац, пешком дӀагӀур ма вара со, яхь, хӀун дуьйцу? ТӀаккха оцу наха хьажал, ницца Ӏаш вуй. Да неужели цхьа да а вац цига? Да, валлахӀи, ас вохуьйтур ву цига. ХӀокху хьажа, сан ваша, цхьа а вохуьйту оьшуш вац, и кефирш буй, Аллахьачул чӀогӀа ницкъ болуш бу-кх уьш. Шайн нохчочо дуьйцучу хенахь, вай демократи хила еза, вай дайша демократи лелийна бохучу хенахь, уьш бешаш бацара. Ну, хӀара къамелхо динчул тӀаьхьа кефирш хьакхайкхина, хьо хӀун дуьйцуш ву? Хьо стаг вен везий бохуш, Европе. Хьажал, хьо бабада хьажа. ХӀинца хӀокхунга хьажа, просто цара тӀекхайкхинчул тӀаьхьа хӀума барт хьажал, бете хьажа. И гӀиллакх вай нохчийн Ӏадатехь а, нохчийн дош гӀийлалла, локхалла бохуш дерг а, нахана тӀехула ца хьежар, нахаца куралла йолуш ца хилар, гӀийла цхьатерра цаьрца лай элий доцуш, вай цкъа а ма ца хилла вовшийн лай элий. Вайна юкъахь цкъа а хилла ма дац лай элий гӀиллакхаш. Лай гӀиллакхаш вайна юкъахь хилла дац. Вай шадерш ду элой. Вайна юкъахь а демократи бохуш долу дош дуй, вайна юкъахь вайна хьеха оьшуш доцуша, нохчалла хьоьгахь хилчхьана, и дош демократи бохуш дерг а вайна юкъахь а даиман хилла ду шуна, хӀунда аьлча вай массеран цхьатерра бакъонаш йолуш хилла ду вай. Шаверг эла хилла ву вай. И эла санна эр ду-кх вай. Вай цхьа а лай хилла вац, вай цхьа а цхьанний лай хилла дац вай, иншааллахӀ. Вай цӀих ду иза, массеран цхьа бакъонаш йолуш хилла ду вай. Лераме махкахой. И кефирш чӀогӀа ницкъ бу. Иштта хьайн нохчичо аьлча, Батхан Магомадов ма вуй, вуй, Батхан Магомадов, вуй. Басхан Магомадов вуй, шинца хӀоттина. ХӀа. Ва, ва. Ци Ӏаш вуй, вуй. Ва, ва. Чекхделла-кх. Рамзан Магомадов ву, Басхан, погонял. Рамзан. Басхан, позывной. Хьо хӀун дан гӀерташ ву? Арестовать ваьлча, ма. ИбрахӀим, со, ИбрахӀим, хьажал, хьажал. Каждый нохчо имеет право. Знаешь, какое право? Подойти и сказать: «Хьаверза, ты за мой народ отвечай, говоришь, да? Бух балбе, всё. Бух ца хилча, так всё, его, это то, что он говорит, это Имам ШафиӀи вуй чорхе бух, и бух цун имам ШафиӀи. Ага, ага, этот бух меня не интересует. У меня есть свой бух, и тё, со ма вац и жиме. Цуно ма бевзи. Хьан тайп буй? Хали. Хьан тайп Бану ХӀашимаш чӀогӀа хир дац цунна. Бану ХӀашимаш бу коьрта. Хали. А иштта ма ал, иштта ма ал. И ты не знаешь вообще моих предков. Иштта ма ал, ма. Мои, знаешь, эти Абу Хаширы будут моими предками гордиться, им на колени становиться. Кхетий, если они узнают, кто мои предки. И собар де иштта, и халиф, и хала волуш верг и вац аьлла, и цуьнан и кумир ву-кх цуьнан, Ӏумар ибн ХӀунадинаг. И цо аьллачун хӀун хуьлу цуьнан, иза диттала цунна делли. Шен луъучу хенахь любой ван кхусса кхара дац. Сэм, оцу, ИбрахӀим, ница дег лаьццаг ду, за хаьттачу хенахь. ХӀа, и ца база, просто ница дукха нах бойсу суна, цигахь бойсу, кхузахь бойсу. Не в этом дело, просто мне интересно, валлахӀи, баса вег, валлахӀи, баса вег, массаьрга. И со цига дӀа ма ваханехь дуй, оцу нахастана тӀе а вахана, нохчой, нохчой санна, просто цхьа пару вопросов я бы ему задал бы и задам, Дала мукъалахь. Не, иштта хӀума дацара просто, арестовать ца вича. ИбрахӀим, тяжёлый артиллерия, ма яхийта. Не шериф, чтоб кого-то арестовывать, кхетий? Ларвеш бохуш ма ду вега. Я знаю, кхетий. Да, смысл ларвеш. Всю мою жизнь, сколько я помню, я один ходил, один ходил и хожу один. ДӀа ма даьлла, хьалхадерчун дохко ваьлла. Ла, стаделла, дӀадер дац. Волк, он всегда один, одинокий, он всегда опасный, запомни. Ларлуш хьо ца хуьлу, до, тӀе кхочуш там, кистан шок хьала яхана, цурт бохуш, да, шока ич. О, короче, арестовать он, значит, положение. Тайм, хӀун ду хаьий, правда, она одна. Я на ней готов умереть, кхетий. Бакъдерг дуй. Далас бен, бакъдерг бен ца кхоьллина хьуна Далас. Цундела со оцу тӀехь велча, суна хаьа со Дала хьалха, хьалха со дӀагӀур ву иштта с поднятой головой, кхетий. За правду, если я умру. Нийса вуй, я готов вперёд тебя пойти, умереть, потом делай, что ты хочешь, мне всё равно. Эбре, цхьа хаттар дайта аса, Басхан молла ву-кх, и Костецкий вац шайхул исламия, ахлу сунна вал джамаа вал суьйли. ХӀокхо хӀун боху хьажа, хӀара до хала нохча духар да бухара куьйталан танцевальный цхьа движенеш лелош ву, хӀара Костецкис боху хьажа. Это нежелательно. Для мужчин, желательно. Для мужчин тем более нежелательно. Даже некоторые харам говорят, некоторые говорят, не было мужчин, танцующих наших предков. Не считая человека мужественным. Кто танцует, это как будто человек сам себя унижает, уподобляется женщине. Всем вопросы. Верите, верите в избранный народ, верите? Хьо чохь ладугӀуш ма вуй, Басханаг хаттар дара сан. Басхан, хӀара ахь бусалба бош вац цара суьйлуьйш. Зударий бу ма боху хьо, уподобляются женщинам бохуш, цхьа боьрша доцу хӀума дуьйцуш ма ву, ма ву хӀара хьан брат, иштта связи ваьлла, вист ценца хьуна цхьана караваха уккалчу хӀума еттар йовнан. Иштта связи дац шу, дац и бусалба вежарий, шариӀат дӀахӀоттош волуш, хьо ша связи хила ма дезара шу. Аса-м массарна сразу боху, Ӏумар бин Хаттабан и аьлла волу хӀара вац Костецкий, цхьа массарна тӀера дӀаделла ву хьуна со, сайн тайпана тӀера полностью, Бану ХӀашимашна тӀера къаьсттина даздеш, айа деш. И хьадис дац, и полностью царна обратно дӀахьажийна ву-кх со. А шу иштта вовшийн связи долуш, тхо ма лиш яц шу яц по Шарикату. Халиф, цхьа хӀума ала тӀаьхьа, и Костецкий, и церан фамилиш вообще, йийца, йийца, да, и мы бы их всех забыли бы. Ты сам их поднимаешь вот так вот своими разговорами. Оставь их нахрен, зачем нам о них говорить, эй? Мегар дац, иштта бицбанага безнахь ма бу, Ӏад Аллахьи пайхамари дош хьакхачош. Когда пример надо приводить, можем приводить, базару нет, но хӀинца Собар де, тӀа, хӀара хьажа, суна, например, я думаю, что хӀара он суьйли 10 шарахь нохчийн муфти хилла вона, нохчийн муфти. Я, да, вала, тала сун, хьаж, тала сун, координат сун уже. БӀаьргаш чу цӀий диссалц гайта дезаш ду нохчашна, Ӏочча, бӀаьргаш чу цӀий досса. Сасатлинский веза стаг ма ву и, вийца веза сих-сих. Ма доккха яхь ду иза. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах, мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, 10 лет муфти лаьттина вон нохчийн мотт буьйцуш, нохчи ву бохуш, нохчашна нохчи ву моттал, хуучарна-м хиънера хӀара хуьлу хьалха дуьйна. Хаачарна хаа ма хаьа, ла бистхила йиш яц. ХӀара дӀа а вуьгий, кег войту, хьо суьйли, хьо хӀун деш ву хьо бичча, хьо муха ву нохчашна муфтин, суьйлашна дин дийца, суьйли дӀабохуш цигахь сенца дуьйцу аьлча, хьо тухур гӀазкхашна хӀаллаквай дӀавоху. Это. Халиф, хьажа, хьажа, хьажа. Цо хӀун дийца, цо хӀун дийца, и вита, и вита. Ма вита, ма вита, хьо сенах ца кхета, ха, аса хӀинца ца ма де. Нет, подожди, собар де, Акбар, если ты будешь обращать внимание на все... Ага, внимание ца йича, ас мысленно, та вот, цхьа минотан собар, да? Нохчашна бусалба дин хьакхоьхьуш берш, дуьйцуш берш, постоянно суьйли бу, и ма дуй вай доказать деш дерш. Доказать дан, хӀара ду вай, шуьга хӀара дин дуьйцуш еш, хӀун ю хьовсийша, представь, Дела вац, и вуьйцуш нохчаш муьлш бу, типа Дела. Согласен, я согласен с тобой. Я могу тебе очень много примеров привести, которых ты не видел в городе. Очень много. Я согласен с тобой. Аллах шен да, да, гайта, хьайн гинаш гайта, хӀума дац. Со нийса ба, ты правильно говоришь, но просто, знаешь, жизнь, знаешь, как говорят, есть человек по призванию, есть человек по профессии, который учится и который рождённый. Кхетий? Разные люди бывают, поэтому всех не греби под свою гребёнку. У тебя, смотри, мысль пробитый. Малитан, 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 ажла. Цхьа тест яра шуна, цхьа тест яра шуна, просто закинули в компьютер. Собар де цхьа минута. Цхьа тест яра шуна, в компьютер закинули. Смотри, платье, женское платье, ажла. Я смотрю, оно серое, другой человек смотрит, оно зелёное. Азба, в смысле? Зелёное. Хьажал, ас тест йина хьуна. Я вот так на людях, шесть человек или 10 человек я взял, не помню сейчас. Проверил я, половина видит серое, половина видит зелёное. Так куда нам от этого деваться? Кто-то, какой-то человек понимает так, другой человек понимает так. Так надо выбрать какую-то альтернативу. Хьуна американцы, индейцы мел чӀогӀа байина хай хьуна боьхамаш. Расу, они уничтожили ихнюю расу, эй. Наус, они захватили, да, ихнюю землю, я знаю. А где индейцы майя, знаешь ты, Ибраим? Гой, иштта боьхамаш массанхьа англичанаш вообще чӀогӀа хьийзина, афганцы. Вопрос тебе был, где индейцы майя? Майя, индейцы где? Ответишь мне? Мексика, Мексика аш бу-кх. ИбрахӀим ма вацара накъост. Ой, да бог, мексиканец. Апачи мег он, апачи. Апачи ца мег, майо баха соьга, майо, индеец майо. Это племя, это тайп дерус. Иштта боьха хӀумнаш ю американцаш. Боьха хӀумнаш. Ибрахим, они пропали, они пропали. Знаешь, почему я думаю, они пропали? Походу, они где-то что-то колдовали. ДоӀа дан деза вай, доӀа дан деза вай царна. ДоӀа дика хӀума ду, доӀа дика хӀума ду. Делиг деха деза. ДӀаоьцийла американцаш цара, боьха хӀумнаш цара байна индейцаш. Ийци-та, Дас кхоьллина бац уьш? من الهموم والغم والوباء والبلاء. العفو. والله. Уггар хазахетарг суна патя цо, и ду-кх суна хазахетарг. Цо мохк. Колодец маца йоккху вай, Руанда. Кстати, скинуться дай вай массара. АУ аьлла, гуш, АУ ма дуй, иза. ХӀорш нохчий буй, хьажа, гуш дуьйцуш, нохчий бай кхузахь цхьа. Муха, муха, кхуза озала. Та чу веача, могуш-паргӀат хаттана дийча я дийши шега. Майрачо олу, шича яло магийна ду, цуьнан йист ма хила олу шега баха. А вай нохчашна юкъахь шуна хьал довза ма девзий бу, дино магийна далахь а, Мне уже не интересно, Халиф, мне не интересно это. Шичой. Хьуна лаьцна эр дарий аша баха? Эр ду, иншаллах. Вай цо ма-аллара, вай лаьтташ долу хьал, Ӏадатца долу хьал, цхьа жимма кийча долу хьал муьлш чу. Делахь шарӀан яло мегаш ду, вай ялуш ца хилар билгал, вай хууш ду иза, вай ялуш яц иза. Цхьадолу экаш долу, хьуьца хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа ретта, вежарш, нижарш, цхьа хьарам долуш, цхьа кийча, цхьа дуьнен тӀехь шайтӀан Ӏехарна хуьлуш долу хӀуманаш дуй, билггал хьукам хуьлуш дац. Девешин кӀант, цунна маркхета а мегар дац. Нохчий боху, это разное понимание. Отдельно юьсур яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсур яц иза. Амма иза цуьнан Говорящие это не нохчий. Вообще йистхила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалан, Боху, аса цунна хаьтташ деш ву, нохчий ма ву. Эй, вот зачем ты это включаешь, вот этот спектакль? Он нам не нужен. Как зачем? Как зачем включаю? Ну, с Богом, нохчий, ажа, хьо нохчий ма ву? Дала мукъ лахь, со нанас кхоьллина кхиш, нохчий кхоьллина. Хьажа, хьажа, хьо хьайн урмехь, хьайн шича хьайн йогӀуш гина. Вот вайн урмехь хи, Ӏаш ву, я цхьана нах болча. Стой, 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 стой. Стой, Халиф, Масек, Дела да, Сергей, не делайте сравнение, пожалуйста, я тебя не пойму. Ну да, со ву, а так со, со, со ву урмехь лаьтташ. Я не пойму эти вещи, эй, со нохчо ву. Я не понимаю эти вещи, Бацик. Даже когда ты сравниваешь, не сравнивай это со мной. Халиф. Вай соьца йо ас тӀаккха, хьо чӀогӀа кӀант ву, со цхьа нохчи хила гӀерташ ву. Со урмехь ву. А, со чӀогӀа кӀант ву, я хуже тебя, старик, я хуже тебя. Короче, хӀара накъост вацара, цхьа бӀаьрг таӀанара. Хо, шичой балош хӀара, хӀара ма хуьлу, кхунна тӀаьхье хӀара ма и. Шичой, мехчой, хьовши чучу лелаш хуьлуш дерг, вай дайша цундела мага ма ца дини. Короче, хӀара накъост цигахь ву, хӀара молла ву, например, юрт молла хуьлуьйту аса. Со тхо шича юккъе сан хьайогӀуш, марша йогӀийла, мара а ирхо хӀун деш шо могуш бара. ХӀо вон тӀе а, бусалба вац, боху соьга. Ва хӀун хила, шичина мара яккха мегаш ма дац. А, хӀун леладо? Суна хьехам боху. Старый, мне неприятно, мне уже, освободи, мне уже неприятно, ты приводишь мне эти примеры, эй. Ца лаьа суна ладугӀу, Бацик. Мне неприятно, Бацик, эй. Со нохчо ву. Соьга дӀаалийта. Слабонервных просим не смотреть. Да, да. Уккал чу цунна хӀума тоьхча бехке хир вуй нохчи, а хӀу йийца, йийца тота кхо ма яра. И цӀоганкара мера а, юьртара араяьккха ма еза. Юьртара араяккха еза ши. Ойхьазло юлуш вуй шичош ю. Это шича мара яккха яло мегаш ма. Юхьа вари де цӀенна алц яттийла шича яло мегаш. Таг боьрша яц хӀума. Таг боьрша. ХӀара йогӀун действительно къотӀаллин, и къамел деш ги, и чохь и шайш, иш етталуш гири шуна и хаттар дечу, кхиш салуш, просто цара лелош дерг хьовса, иш хаа ма хаьа царна вопрос, чӀогӀа шу хаза нехан страшный вопрос дуй. Ну, и юкъадаккха. Ас цундела хьо кхайка хӀун боху, молодёжь жига ца дуьйцуш, шаьш нах боьрша а елахь, маьждиг чу дӀа а вай, цхьана дийнахь рузбанехь баккхийчаьрга дӀаалийша, шайн бидагӀа дуьйцу, суьйлий цӀога а ца дуьйцуш, ма-дарра дийцича. Тхуна чӀогӀа кӀентий хила ца веача, ело. Султан Мирзаев боху санна, шу пришман дохуш, шу суьйлий ю, ара дин дуьйцуш, суьйлий лелаш иш. ХӀинца аша хӀун дай, массара дӀа а вай, тхо баккхийнарш дӀабовллий, шаьш нах хӀума шу мича суьйлех нах маца хилла, шаьш цхьа хӀума бусалба шу елахь, шу чӀогӀа кӀентий ду, шу шариӀат дезаш делахь. И чу а вай маьждиг чу, цхьана рузбанехь, массо а маьждигехь официально дӀаалийша, так, шича яло чу шун энах аьлла. Шу Ӏадаташ уьш тӀоххула дӀаду тхуна аьлла, дӀаалийша, Аллахо бохург шуна юкъахь деза ца деза дӀахӀоттор ду. Алийша, вай кхин хӀумма а ца боху. Аллахо бохург дӀаалийша тхо баккхийчаьрга, уьш балле. Цара иза юьхь-дуьхьал шуна шеташ-шеташ хьажаваллара со. Халиф, ас хьайна яйтинарг йилла хӀинца кхин цкъа а дац, и кхетам кхераш цӀене лоцуш верг ву хьуна. За Россию ву ша бах цо хӀинца кхетам баьццахь хьуна. Суна хаьара цара цунна присяги. ХӀинца Путин шахадат далийна, уьш чухохкуш хьажавала. Всемирный халифат. Россия, Россия, вместе с халифатом мы сила. Маршалла ду массаьрга. И суна неприятно ду, и ладогӀа бохуш, и нагӀости нохчий, вообще бусулба вара и, мила вара. Пока ойла еш ву иза, шена ца хуучу тӀе дума да, мысленно тавийр ву вай, самогорцияс вара. ИбрахӀим, хьо чохь вуй, зонга ладогӀалахь. ИбрахӀим, чохь вуй? Нохчий ву, Цундела тахана Запад, цундела тахана Запад ву, цхьа а нийсо яц. Я цхьа Цхьа вистхуьлуш вара мо, ас бе, суна и цхьа тӀаьхьа хезаш иштта моменташ хуьлу шуна, иштта бехк ма билла. Вистхуьлуш вара и цхьа? ХӀунда аьлча, со малгӀайтарг цхьа оццул чӀогӀа яра нохчий хилча, вообще бусулба динехь муха Ӏа те, и дара сан дуьйцург. Суна цхьа дукха нохчий гина, суна цхьа дин чуьра арабевлла. Ну, и до того яра нохчий вуй ша гойтуш вуй, цхьа явно цхьа чӀогӀа определение нийса яц цунна, и нийса ца олу вай, цхьа дин чуьра араваьлли, чуваьлли. Хьо чу чуьра ара муха волу, хьо цӀа чу чохь хилла ца хилча? Хьо фактически цхьа нохчи бусалба хилла ма вац цӀа. ХӀунда вац, а? Хьо, да, хилла вац, я хир волуш вац. Вай ахьлу суннаш хилла дац, ду, вай цхьа до удобный мусульманинаш хилла ду вай, короче. Кхин шайн идеологи вай навязать ца елча, шайн идеологи цӀийний создать дайнаш бусулба шайн дин ала, иштта лелийтина ду вай. Цундела вай и Цундела ахь цхьа дин чуьра, и по определению со чӀогӀа реза вац цунна, цхьа нийса цхьа дин чуьра араваьлла ма бу. Ас верза, дин чуьра ара мо, некъ ю цигахь, кор ду, форточка ю, и хуй цхьа квадратный хӀума ю, и чу олуш, чуьра ара ву, и объяснить дан ма деза суна. Юха и объяснить дан хӀунда деза? Ахь дан деза. Хьо соьга, например, бусалба вуй хоьттуш вуй, хьо бусалба ву бохуш. Ахь цкъа суна первый хьо бусалба вуй доказать дан деза. ТӀаккха ас со чуьра араваьлла, чуваьлла, со мичахь ву, ас объяснить дича хӀора ду. Хьо чу чохь хилла воций цкъа первый суна доказать дийр ду, цкъа хьо бусалба хилла воций. ТӀаккха соьга и дан хаттар дан деза ца деза, юха болехь ойла йийр ю. И бусалба стаг вуй соьга хаттар луш волу, цо Дела, хӀокхуьнга кхин хоттучохь дац аьлла. Это, ну, хӀунда аьлча я хьо бусалба вац доказать с точки зрения хьан агӀо дийр ду ахь, разные ма бу. Ага, да, да, сан агӀо, сан агӀо дийр ду. Ас хӀун боху, хьайн агӀо дийр ду боху, хӀун ду, ас бусалба дин дуй, Аллах, суна тӀе тоттуш ма дуй, дийр дац. Аллах вуй, пайхамар вуй, асхьабаш, уггар беза шайхаш буй, цара хьо вац боху бусалба аьлла, ас цунна, цара бохург доказать дийр ду. Ас сайгара муха дуьйцу бусалба вац? Сан йиш ма яц. Суна ца хьо соьга цхьа хӀума даккхий чу те ахь, ала ца вуьцу вообще. Со ала гӀертарг ши Иза даккхийча лоьхуш лелча моккха къаьхьадина вуй лехи кхузахь накъостий лоьхуш ду, со цхьаьнгге хӀума даккхийча. Хьан мнени муха хилча а сан дан хӀума дац, но ахь суна, ахь хьайн агӀор иштта бусалба вац эр ду аьлла, ахь суна йоцу цӀе туьллуш эр дац, ахь сан йиша. Олийта, ца олийта, ца ала, айхьа дуьйцу ахь со араволучу. Алийтахьа сихо. Сихо, хьо сихо, некъ йиллина йо, постоянно чу, сихо, сихо. Собар де, собар де, цхьа халиф, собар де, вист халита. О, Дела, цу цхьа дош олуш лаьцна, вообще вист дац олуш, хьайниг ю чу. Хьайниг суна тӀе а кхоьссина, хьо дӀавоьдуш хилча, хьо сацо веза. Собар де, Дела, собар де, вист халита, Ас сай агӀор, бусалба вуй вац. Секунда, собар да, со вообще, со милуца, со цхьа Хьо со милу хаьа, ма дац, хьо суна, ас дийр доцург ма ала, сан меттан жоп ма лу, хаттар ма. Со ма ца бах, хьан меттан со вистхулийти ахь, сайн хӀума ала мега ас. Дакъечу ван вуй, дадуьйцург. Со вистхула. Кхечу ван, закон-юьртахь ма вуй со шестой палата чохь, вон со цхьа жимма. Ве, ве, дӀавахка, да, дӀавахка, дӀавахка, ве. ЧӀогӀа везаш ма со. Везаш, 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 ма вон, ма вон, соьга ма ала, ас бусалба. Ас хӀинца вист хилийта собар де. О, Дела, ахь сан меттан али хӀара али, вообще вист хилийта, шегара создавать. Вист хила? Марша вогӀийла, алеш, оцу марша вогӀийла, алеш, марша вогӀийла, савуч. ХӀинца кхин ах сахьтехь вай ла-ма дегӀийталахь, хилла долу къамел а лаьцна. ХӀинца по новой давай, дӀадолийла. Да вообще, цхьаьнца Ӏийсо мастош чу вен вац со. Тем более, чу алгӀечуьра со просто каждый чун ша-ша, шайна нийса хета алгӀечу со. Шиичун шаьш нийса хета, ахлу сунна, ши суфистчун, каждый чун ша-ша бусулба хета. То есть, а дуьйцург дац, коробка юьйцу чуьра аравала везаш ву, хӀара дуй бохуш. В прямом смысле боху ма дац и бусулба дин чуьра араваьлла боху. Хьайн даг чохь доьналла тоьа, боршалла тоьа, и къотӀалла дин дин дац, и бусулба дин, и чуьра аравалара, атта дац и. То есть, иза АллахӀа массо а агӀо кхерош ву, биччеш ву, хьо сан раб ву, раб ву бохуш, массо а агӀо вахтехуш. То есть, тӀаккха и чуьра араваьлла боху, цхьа неӀан чуьра араваьлла, хьо хӀара дина боху, цхьа в прямом смысле дуьйцуш, цхьа вообще со тупой волуш, цхьа вообще къамел дан ца хууш санна, цхьа сан метта дуьйцуш, суна тӀе наговаривать ма де бохуш, хьайн аьлла хӀума доцуш. Ахь цхьа секунда ладоьгӀча кхетар вара. Дагума ма ца боху ас. Ас боху, каждый нагахь шаьш-шаьш бакъ ву, шаьш-шаьш нийса ву бохуш ву боху ас дуьнен тӀехь. Ох, АллахӀ реза хуьлда. Дота, со вайша суна цхьа, хьуна муха хутар делла. Ас хьоьца личча да, кхузахь кхетам ма буй вай буьйцуш дерг. Хьан личный мнение хила йиш ю, хьо кхетам, вот, вообще кхеча а кхетам хила йиш ю. Цхьа про ахьа юьйцуш течениеш ю. ХӀоран шен-шен, да, шен-шен, вайн тахана, вайна вай лаьтта боху болу дайша баккха, да, вай уьш бусалба бац бохуш, цхьа нах бу. Вай мотт буьйцуш. Уьш галбевлла хилла, уьш, вот хӀун олу цара до, бидӀат, представь, де, АллахӀо вечно ад бохуш бу уьш. Устазиг дехар. Это, и вай тахана дийца просто, нах хила деза вай. ХӀорш бу тахана, бу, уьш, короче, жоьжахати боьдуш бу шуна боху. Соьга шайца а вале, хӀара боьрша доцу хӀума къобал де, хӀара ша де къобал, полностью шу вало боху, гунчу. Хила полностью бусалба хила боху. ХӀара ша долу хӀума къобал урд але, шичина, представь, да, хьайн шича яц. Цунна мара эккха йиш йоцуш, ваша волччо. Чохь сторож вац, юкъахена хехо ца хилча, ваша волччо вогӀа йиш йоцуш. Но чу вогӀа йиш йоцуш, кхин цхьа некъ хилла кхузахь, и буьйцийла яц со кхузахь. Иза вообще осал хӀума ду. Чу вогӀа. Кхин бусалба динехь, чу муха веда, хьайн тӀаьхьа ваьлча хьожур ву. Но ас хӀун боху, аьлла, цхьа хӀума нийса дац бара ас. И цхьа хӀума нийса суна ца хета. Нен шена луъург хеташ ю, чуьра ара волий, чу волий. И хӀума, и суна чу-чу муха волу хаьа, ара муха, некъ ю цигахь, я кор ду, я форточка ю. Бусалба дин дац, и дойуш дац тахана 90% нохчий. ХӀинца Делан къинхетам болуш цхьа 20-30% уже довза долуш ду, цхьа жим бала хила ша, цхьацца аят деш, хьадис деш, ва бакъ ду те кху чохь. Это, до кетар боху, мези санна молланаш бойуш бу вай тахана, лехча хаттар дан стаг вац тахана, массара заблокировать вина со, 13 стаг сим-карта. Вообще пайден дац, цхьа а молле хаттар дан йиш йолуш вац со. Уже массаьрга хетташ дина, массаьрга ара яккха, дӀаяккха, кхочур хӀун дина, до и церниг бу шуна, до Делах воллуш бу. Вай собар де, Делах муха волу? Вообще Делах муха волу? Объяснить де дарий аша. Хьо цо кхолла а кхоьллина, дуьнен дуьхьа, юха цунах вала муха вала? Кхечу галах, я кхидерг волчу дӀаводе, и Дела ца веза суна, муха объяснить де? И хьан туьйранаш яц, хьан бред хьехамех чекхъяьлла. 21 веке дуьне, ну, чӀера букъ тӀехь ду бохуш долу дин лелош ду вай тахана. Цундела нах вообще хӀара дуьне цецдаьлла положениех. Наха йоьшу, хӀинца хьажа англичанино, хьан идеологи хуй хьожи, хӀара хуй, вай хуй, хӀара нохчи ву, вай хӀара къам къобал деш ву. Вай хуй, вай хӀара аьлча стагина, вай кефирш зударий карабаьхча, вай нохчи вообще зударий сий тӀе кховдор, честь шен са охьадилла дезаш, иштта ма яра церан дайшин история, церан кодекс. Это, нохчи вообще муьлха зуда яц, муьлха зудчуьнца и хӀума деш, и насилие применять еш, тӀекха шен са охьадилла дезаш ву-кх нохчи, миччанахь ша тӀекхаьччи. ГӀийла мискачунна тӀе а хӀоьттина шен са охьадилла дезаш ву-кх. Англичанин, немец, француз, поляк. Цара и йоьшу, цара охьа а хуьлу, Сосипленский, Басхан, Масхан, муфти, шантрапа, ма ца доьху цара. Цара милаш охьа а хуьлу, шайн матте йоккхий. Вот непонятно, хӀун аьлла динга, доцчу шарахь Египте вахана деша деза бохуш, туьйранаш яц. Цара охьа а хуьлуш, раз, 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 там пару часов пробежался. Это милаш компьютер, да, основные критерии, самые важные аспекты. Вот, чу я, тар, тар, пробежали. Ой, хӀара, хӀара ю, шел дича олцо. А представь, нохчи и цу хӀуманна тӀе корта боху, бу, инча, мича, вай хӀинца шарипат дуьнен тӀе дӀахӀоттур ю бохуш. Цхьа акхаро ма ийцу гуш. Цец волу тагге. И ду кхузахь хилларг. Нохчичо и къобал дан йиш яц. Вай кхоьллина Дела вара яц, ша нохчи волчун, и буехал, и эршу шен дега-нега охьахиъна, йиша-вешега охьахиъна, йийца йиш йолуш ялсамани яц чохь. Кхин хӀун дийцар хӀокху, кхин хӀун дойнаш, хӀун къийса деза вай? Хьайн дега-нега охьахиъна, ма-дарра ялсамани йийца йиш яц хьан, хьайн йиша-вешега. Хьан са ала йиш яц, хьажа Дела, ма хаза ялсамани, АллахӀа вела. Со мел чӀогӀа Ӏаш хир ву хаьий хьуна? 72, короче, и нанех уьш йолчун, Ӏаьржа, черноокий, девственница. Уьш ма-дарра муха йоӀ сагри. ХӀара цхьа чо балаза эзар кӀант, хӀара какого хрена тӀаьхьа тесна цхьа, чоьш хӀура дуьйцуш ду цхьа, со ма-дарра опять без волос бохуш. И какого чёрта мне нужно объяснять, что у них нету волос? Зачем мне это? До мехкарши цӀа чо бер бац аьлла, это я понимаю. ЦӀа чо бал, цӀа Ӏаш долча, чо болуш бац. КӀентий чоьш хӀун дан дуьйцуш ду кхузахь? Вара вообще боккха вурт ма бу вара. ХӀинца иштта шуьга санна сайн дега-нега хӀара ма бара, хӀара бийд бу аьлла, дӀабийца йиш хилар сан. Вай ӀойгӀаза вала веза хьан полностью. Эрча вала везаш ву хьо. Цхьа безвыходное положение дитал кхара вай. ХӀара дуьйцуш волу со буьйхьнарг хуьлу, хӀара лечкъа а еш, хӀара бийд дӀа къайла а буьйхуш лелаш йолу проституткаш, молланаш дика кӀентий бу. ХӀунда аьлча таг дӀавуллучахьа, ялсамане дӀахьажош гӀо ма дой царна, цигахь баллаш кисана хӀума таӀон еза цунна. Зарплата ма ца тоьа. Диканехь, вонехь, нохчо вонехь, диканехь садоӀуш бу кхуш, полностью, хӀара суьйлий буй, полностью вайн тӀехь ездить деш бу кхуш. Уже когаш чу а кхозина, кхош охьахевшина полностью, тӀехевшина кхуш. И де хӀинца лаьцна вай, беш бац. Да, я никогда не говорил, что я чеченец. Я вернулся к себе домой, бо 10 лет нохчашна дин дуьйцуш ваьлла, ю хӀара петух. Шуьга хӀара ду бохуш дерг, нах хӀорш защищать ма бай ша, бидӀа жо, суьйлий ю хӀара хӀумаш. ХӀорш защищать хӀокхарна тӀехӀитти, тхо дай ма гӀерти, нохчий ма бай иш, хӀо буй хьакхарчашна тӀехӀитти. Нохчашца гамо ма лацийша боху вай. Суна ца ара кхин муха дийцина, Дела. Сон и словарный запас шай массо а маттахь кхачийна сан. Бехк ма биллаш, Дела. Уже психика тӀехь галйолуш лаьтта со хӀумашна дукха вайна шин. Цхьа жим отпуске ца вода, хьажцахь. Цхьа жим иман, ихлас, ихван, буй церан цигахь питать деш, тӀулгаш тӀе куьйгаш хьокхуш, цхьа жим, цхьа баттан курорте вуьйсу, иншаллахӀ. Боху, Халиф, Дала сий дойла хьан. Хьайн дог лозуш ву хьайн къоман. Хьан санна беллара кхин иштта, Дала сий дойла хьан. Нийса дерг боху. Хезар, Дела реза массарна а хуьлда, хьастагӀа, нана связи яьлла, йоьлхуш ван хӀун аьлла. ХӀун иштта, соьл жима волчо аьлла иштта. И боху, ас важа шиъ ма вуй, кхетош. Вукху шаьшшинга иштта ду иза. Хьан дӀакхоьхьуьйтуш ма ду, полна аяташ, переводаш, скринаш, молланаш, гӀад амал ма дайний. ТӀаккха вукху уже аьлла иштта, хьаеттачо вай, ахь ламаз деш вац, хьо дера вац, нана боху. Ва хӀунда вац, хьо хӀинццалц ма вара. Вай нана бац, ас иза варанчохь ду моьттуш ма дина и бац. Ас бакъ ала, бакъ волу Дала цу вайна тӀедиллина ду моьттуш. Вай дац, вай дера дац, нана боху. Ша хӀинца, Ӏилма, ша хӀинца. Ахь хьан дохьа нана боху. Ай, чу чохь суна, ас дош ло, ас ламаз дохьа. Хьан шен хенна де. Ну, чу чохь дац суна, нана, эрна хьан хан ма, со хьан сон, цӀа хьуна, ицхо иштта, серьёзно хӀумаш де хьуна, цӀа шо къамел ас де, дац суна. Ас айса ле хьуна нахиг хӀиттина. Вай тӀаккха вай и муха деш ду? Кхоьмаро деш хилла боху, хаам ца а боху ас. Ас боху, Дала тӀедиллина дерг нана, итт чохь хила ма деза, фарз итт чохь хила ма деза боху ас. Вай дера деза, вай чохь ца хуьлийла да. Вай ас боху, хьо санна иштта воккха накъост вара суна кхузахь, Европехь вайша. Уже цхьа шо, ши шо ду кхинца ша Ӏадо хьуна аьлла вогӀу. Ас ламаз дийр ду цуьнга аьлла, иштта чохь дала. Ну, кхин дийр дац, нана боху, со цунна кхин дийр аьлла, со цу базарна тӀаьхьакхиъна аьлла, ва базар ма ала, йоьлхуш. Ва ас боху, нана, хӀинца хьоьга ма-дарра дийца йиш хилар кху боху, ша де, и мел кхано кхана Ӏуьйра хезар догӀу аьлла ас. Ас цхьана дуьйцуш ду, иза цо вукхушинга ма ала аьлла ас. Кхана Ӏуьйранна иштта хезар догӀу боху ас, хьо айхьа ладугӀур ду, хьоьга соьга дийцам ца лаьа, ша бехар и чу чохь. Вай хуьлийла дац бусалба дин, чӀогӀа хаза ду боху. ТӀаккха ду нана бах ас, вайга молланаш йиттина тӀуьллуга. Вай бусалба ма ца хета тахана боху. Со тахана бусалба хила гӀоьртича а хуьлийча ма вац цара, хӀинца боху, хӀинца охьахевшинчара. Вай шича яло мегаш дуй хаьий нана боху ас. ДӀадо и чохь проброс ма йий, баккхийчара шайн цхьа а денна туьйранаш юьйцуш нах боллий хаьий шуна. Вай гой хьуна церан цу хенахь нах кӀезиг бу. Вай нах бита нана боху ас. Нана, Ӏарбой вайл кӀезиг цӀа ма ца хилла нана боху. Даим тӀемаш беш бу вай. Хьажа вай къам 200 тысяч охьадаллаш, 80% боьрша нах хӀаллакбеш, вай тӀаккха а ма ца балийна, вай боху ас, вай тахана а мегаш ма дац. Туьйранаш ма дуьйжу нана боху ас. Хьан дика ду и дӀадели. Ас боху, пайхамаре иштта долуш зуда хӀун деш хилла, эли кхо ас иштта. Хьажал боху ас, сразу бистар дойр цара цу баккхийчарна дийцина. Цо шен йоӀ санна удочерить, вай нана боху ас, йоӀ цо удочерить мо пайхамаро запрет дина бах ас, усыновлять детей. Представь, да, Дала ваийтинчо бер усыновить дан мегаш дац шуна аьлла боху ас. Аьлла хуьлийла дац. ТӀаккха и чохь мел долу, и хьадис, и ша долу массо а аяташ, и чохь мел дерг дӀачу тоьхна, йоьш, суна хаьа ма, йоьш ма, и учитель ю сан нана, йоьш хазийча ю. Загрузить дина ас. ХӀинца цхьа ши кӀира а даьлла там кхин, и цхьацца. Основной аспект. И кит букъ тӀехь ду боху дӀахьайтинера ас. Хин гой хьуна боху, каждый понимает по-своему. Ас боху, да, по-своему понимает. Бусалба дин, хьан дан йиш ма яц, АллахӀ боху. Понимает. Де бохуш кепара, пайхамаро тӀелаца бохуш кепара, хьайна ма хета. И вайна моттина боху ас, вай иштта дог ца нана долуш, шен восприятие. Вай и хила дезаш дара фактически. Шен тешам хила безаш ма бу Делан царна. Представь, клонаш санна хӀора цхьатера хила боху хӀокху хӀумано. Хилийла ма дац и. Тахана вайна чохь гуш ду, ши таг ца каро вайна цхьатера АллахӀах теша. Представь, дайш, ши таг. 1 миллиард, ах миллиард ву боху шаьш. Цхьа умма ю боху. Вай кхоьллина Дело, цхьатера и цу динах теша ши таг гина вац суна. Шуна гинехь алийша вуй. Кхетий шу, хуьлийла ма дац цхьатерра. Иштта дер вац, шиъ нохчи веачи, шиъ Ӏаьрбо веачи, цхьаъ адам, я шиъ суьйли веачи, цхьаъ. Единственное, Ибрахим, цхьа шиъ ва, цхьаъ ду, цӀенаг вара, шайтӀанаш дай деза боху, выше нас только звёзды аьлла. Европенаг ву чу ваьлла, цӀа еш дӀайуьллу хӀума шу бохуш. Нийса и дуьйцуш лаьтта ша, цӀерачарна дӀалуш волуш, цӀерачарна тӀернаш муха хеташ, муртад шу иштта, иншаллахӀ, йойур ю бохуш. Да, важа ван, чу ца кхочу, ву, догӀучохь салам дӀасакхуьйсуш, вукхунга хьа ца эцна, хӀокхо чу волуш я салам делли. Ахьа, брат, салам а эца, Ибрахим, со шуьга чуьра ца тухур. Тарши, ши ваша хила дӀасавахара. Представь, это единственное, и случай, ну, вай вежарий ду, иншаллахӀ. Ну, идеология разная ю кху. Это важа шайтӀанаш дай дезаш верг ву, хӀара муртадаш бай безаш верг ву. Ну, просто кху чу веача, вайна юкъахь, церан тӀехь барт бу, маслахьат-м деш ду вай, кхин хӀума дацахь. Халиф, и видео и хӀоттий вайна ваьлча? Да, вот. Гуш яц хьуна. Просто де архвасан, ох. Жин, же, да, арва, дуру. Да, кина хьуна ца. Дуру, жин дохчула иш. Да, вот. Просто де ламаз из, дез шу ца вала, хьавос ламаз. Полностью за Россию, баху. Цхьа вистхуьлуш ваца, дӀахӀотто, ламаз эцам эцна хьовсал гун. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху. Противостояние Запада и России со на 100% на стороне России ву. Масала, вот цу шиннехь юкъехь йолуш йолу противостояние, потому что Россина мел Ӏамийна, Россияс мел лелош долу хӀума с подачи Запада лелийна дац историяхь, я хӀунчул тӀаьхьа лелорг долуш дац. Иза корта бу, яра цунна хьалха луьйш жӀаьли багу ю. И цхьа хӀума дац. ТӀаккха корта боьхча, цунна намного бусурба нахана цунах пайда алсамо го. Цундела ас хьалха а боху, юха а боху, со полностью Западан дуьхьал ву. Тахана Грузи хуьлура, Азербайджан хуьлура, Молдави хуьлура, Белоруссия хуьлура, цара полностью Западо дӀахьош йолу политика гуш ма ю вайна, ахчанаш дӀа чу а доьттуш дуй. Тхо адамаш ду, кхидӀа берш цхьа а адамаш бан а бац. А Россия тахана коьртехь лаьтташ берш милаш бу? Уьш западный еврейш бу, жуьгти бу. ТӀаккха вай халкъ деш берш милаш бу? Уьш жуьгти бу. Да, на вай кайоьчу дерг жӀаьла ду, гӀазкхий ю бохуш эца. Бичиш ю, амма вай халкъ деш берш жуьгти бу. Церан корта мичахь бу? Англехь бу, Америкехь бу, Израилехь бу. ГӀазкхий бехк бац, Ибрахим, хьажал, муха хета хьуна? Абу Хьамзас беш долу къамел. Асан, полностью. Герой России, герой России. Вазелин, вазелин, вазелин. Медаль яц? Путин иштта открыто Западан дуьхьал волуш ца сон ша. Муха хета хьуна, гӀазкхий бехк бац, дац ца кхаьрга, цхьатерра йолу политика проброш. Жуьгтий бехк бу-кх, Европе бехк бу-кх вай хӀаллакдеш. Муха хета хьуна къамел? Делан неӀалт хир шу вара а дена. Цхьадолчу собар хила деза кхайга. 300 000 дац? 300 000 адам лаьцна хара. Вистхила хара. Суна тӀехь хезна, ас боху, сай цуьнга ладогӀа собар, тоьар доций хиъна, цу чохь 100% гӀурт бийциний хиъна, цара дӀаяйтинера суна, Дела реза хилва. Со собар ца тоьа цаьрга, Дела, и дӀаехча. Со чӀогӀа ялла ву цара. Дела реза хилва. Герой России йогӀу, Ибрахим, йогӀу? Дела да, йогӀу шиъ, хьалха тӀехь вала. Дела, ца, уьйрса и ца. Короче, георгиевский ленточка а дихкина, что 9 мая, да? А, маж красить 9 мая полностью. По сунне, наверное, наверное. Ибрахим, Закаевс Кремль чу вуьйчу хиъна, Ӏаьржачу метта георгиевский дехка деза боху я. Халиф, кочахь соьгӀанаш лело мегаш дуй? Аллахьан чӀогӀа ца деза моьтту цунах. Оцу мажде Ӏелам нах буй кху чохь. Оцу Ӏелам нах бала. Мажде зеленый басар тоха мега, интерес. Ӏаьржаниг ца тоьхча. Ӏаьржаниг ца тоьхча, любой мегаш ду. Ӏаьржаниг точно ма тоха, аьлла, вот зеленый хуур дара те. Лил дуьйцу, а лил тоха мега бая? Ца ва зеленый баса. Цхьа хьадисашкахь, аяташкахь гина-м дац зеленый мегаш дац аьлла, Ӏаьржаниг ца мега аьлла, вежа любойниг мегаш ду. Хьарам дина дац, дац? Пока гина-м дац достоверно хьадисаш юкъахь, недостоверночарна юкъахь хӀун ду хац. Абу-Хьамза товр вара шуна, дац, и георгиевский лента а дихкина, дац, доьна доккху, дац, басар дийна маж йолуш, дац, Красная площадь а вуьйцуш. Халиф, а счётчик лело мегий те кочу а йоьллина, хаьий? Нечётный счётчик шолжана. А пӀелгаш тӀехь йолу 20 счётчик яц, кхин 21-й цхьаъ кочу а ваьлча, вообще мел дукха хир бацара. Бадан, батарейкаш ма ю сон, скидка еш, хӀора баттахь батарейкаш ма ю, це страшно, короче, уже до акции 20% скидка шира шайга эцна волуш. Кога пӀелгаш тӀехь 10 ю, охьа а язъеш, дӀавоьдучун тӀе тешаш. Куьйгаш тӀехь ю, лергаш тӀехь ю, нагахь сан коьрта тӀе, куьг гӀокхуш, сан лерг тӀе талаш. Алсам хилийта, да? Постоянно. Ламаза, машина чу вацамаш до хӀинца. Маршо, хьайн ерг батарейкаш дӀа а яхка, тӀе телаш тесна, букъ тӀеуьллуш, цхьаъ солнечный батарейка хӀунда ца оьцу ахь? Хьолда букъ дӀалоцуш. Солнечный батарейка, ас хӀун доху, мал хьаьжча ца хьо баттахь цӀа бай. Афганистане, да. Афганистане хила ца ву ма. Афганистане ца ву ма. Афганистане цхьаьна коча а тесна, цигара сара хьа а балийна, цигахь цуьнга ца лелийтахь, шен хӀума а кхуссар ю. Экономи хир яра бахара сан ма батарейкаш шен бухуш далахь. Дела, эцу тӀай кӀел дӀавохучарна цигахь бераш тӀемтехьо яра, иштта охьаэхаш, цхьа тӀехь волуш вуй дерг, иштта таӀ е Аллахо шуна, ял дӀаязлур ю суна санна аьллачарна, иштта могӀара охьаэхкина тӀехь болчаьрга, иштта тӀетеӀа е ду. Халиф, кхин хӀун дагадеанера хаьий суна? Хьалха дагайогӀу цхьа иштта цхьа кнопка тӀетаӀийча, свет луш, цхьа фонарикаш дагайогӀу? Дела да, ас уьш мел дукха лелийна, хьан, ас царна хӀун дора, хьан, цхьа яккхий батарейкаш вара цу чохь, аккумуляторна зарядка еш, иза яц, подзарядка еш, тӀетосуш цунна название иццера суна. Короче, и цунна царна де плюс да минус, аккумулятор тӀетосуш, цунна тӀе а таӀийна, чохь кхехкаш хаза вуй, наггахь эккха а эккхаре, хьан, дика зарядка йойту ас цунна. Хийлаза лампа ягйора хаьий цу дукха чӀогӀа ток йолуш. И, ас и хӀума тӀехь ма лелийна цу батарейкаш. Дукха кхехкина. Суна хӀунда дагадеана хаьий, цхьа хӀуманна дуьхьа вара со, и хӀума яц, хьажа тӀе ехкича. А каждый раз корта моцаза туху, ток вырабатывать еш, цо ламаш дукха мел до, дукха ток йоккхуш. Эцу тӀехь экономи хир яра, и дагадеанера суна. Дела, именно дика дагадеана, Алла реза хила, Илон Маскан тӀехь нормально тема. А представь, 1 миллиард, 2 миллиард адам дийнахь мел ток йоккхур, вуьшта кхайгара болуш цхьа а пайда бац, хотя бы и плюс. Но экологи мох тӀехь еш санна, цхьа пайда бер бара кхайгара, барий, солнечный, воздушный, водяной, и так, головка тухуш йолчунах хӀун эр дара те? Поклонный. Аша юьйцург разный фонарикаш ю шуна, милорара, Альбурако юьйцург ду цхьа, жук олуш яра цхьа фонарик, цхьа эспандер санна тӀе а тӀе, жон, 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 цхьа моторчик. Да, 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 велосипед санна гӀо юьйцу. Да, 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 да. Жучок, жучок, кийца, жучок олуш. Да, да. Цхьа кхо батарейка, цхьа нана боху, я, Дубинка, да, цхьа алюминиевый хилар. Нис боху, амма суьйцург ю, цхьа деталь, цхьа гӀо еш, ток йоккхуш. Дика идея ю хьуна, корта массо а стугӀа, например, дийнахь пхи ламаз деш, так, цхьана ракаӀатехь. Цхьа, шозза, короче, дагардан дезаш йоккха процесс ма ю ракаӀаташ. Хьажа дийнахь массо а корта тугӀа, хьажа, а сунча, полный сунча деш верг вац, цо переработка тӀехь йийр ю. В любом случае, 1 миллиард, ах миллиард, да, дийнахь. Постоянно бакъдерш, массо а дешанца, о, бу бохуш лелаш, бала болуш бу, цхьа ах миллиард минимум дӀабаха беза. Вообще ламаз деш бац, цхьа ах бу бохуш лелаш. Муна 1 миллиард хилийта. ТӀаккха дийнахь цара мел ток йоккхуш хилийта вай примерно. Тесла вала, Тесла дика вара, дали. Тел чудаккхалаш бу, хьалате микрофон дистхилийтина. А, со аьлла шуна дистхила. Лате микрофон. И аву хьалатвай? Цунна хилла гу дара, ва, ма дийца, ма дийца, нохчий ву со, ма дийца. И цхьа умирающий нохчи вац. Иштта го суна. ХӀинца и ахь ма дийца бахар хьуна, и хаза ца лаарх, кхана Ӏуьйре хьайн кӀант хӀун дер ма ца хаьа хьуна, хьайн вешин кӀант, йишин кӀант хӀун дер ца хаьа хьуна, дуй, и хьуна хьайн лично ахь бӀаьргаш дӀачӀагӀбарх, лерг пӀелгаш дохкарх, хьуна тхуна дӀадолуш ма дац и, долуш ма ду и, вайн юкъахь кхуьуш ма ю и боьхалла. Ламазо, я тебя подождал, сан хилла кхолун дерри, кхийти, я тебя подождал. Ну, кто там, ау, включите, мила вара соьга вист лууш верг, хьавийца, хьадийца сан ваша. Меч Аллаха на земле вара кхуьга вист лууш. Не, Адам, цхьаъ вара кхузга, хьалатвен шен, я с ним хочу поговорить. Ладу, давай, где ты? Сказал, просто хьалатве, хьо маршо гӀил. Сразу мудроение. Хьо хьалатве, ау. Ас элира хьо хьалатве аьлла, кхин хӀума ца элира ас. Хаттар ду соьга, кхоччо, хаттар ду соьга. Кто из вас отключает микрофон и включает? Почему меня выключили? Хьо хьалатве ас элира, охчо тӀаьхьара кхин хӀума ца элира ас, барас ма. Бас. Там другой меня кто-то выключил. Или Ибраим, или... Тебе адреса, списки, всё предоставить? Или как? Не надо, закрыли тему, я всё понял, всё, всё, всё. Ау, идо меч Аллаха аьлла гума чо админ. Ас цхьа хӀума дийца мегий, цхьа шина минота. Вистхила дадаш, ала кхатӀаш ма. Ала цхьаммо мега али, ала. Вистхила, вистхила, марша вогӀийла. Маршалла ду шуьга. До дуккха инзар дуккха а, сан цхьа 13 дейтта шо долчу хенахь, и ГАЗ-66 машен тӀехь, цхьа по трассе хилла хир дара, и цхьа накъост вала а велла, иза тӀе а веллина, хьавалийна, эцу хенахь Советский Союз югӀур ю аьлла дагахь а дац цхьа хӀума, иштта хан адам чӀогӀа дика а ду. ТӀаккха вай юьрта а валийна, иштта, цо шофёро ша хьаэцира моьтту суна. Ну, со цунна тӀекхачале, шайн хоттарг хаьттина-кх цара, и муха велла, хӀун хилла, тӀаккха вай юьртара вац и накъост. Но иза ГАЗ-66 эчка яра цуьнан барташ. ТӀехьара барт дӀайиллина ю, важнаш иштта закрыто ю. ТӀаккха цхьа 25 шо долуш кӀант хьалавели, со цхьа 13 дейтта шо долуш ву, соьга эли, хьалавала гӀо де аьлла. Дуьххьара гуш ву суна велла адам, делла адам дац и, сайн жизнехь цкъа гина а дацара суна. ТӀаккха эцу накъостега ча дӀакховдий, ча дац до, дугех, кӀанех дуьш долу иштта ча. Цо ча хьаийци, соьга эли хьалайбе аьлла. ТӀаккха бакъдерг эр ду ас, кхерара, цхьа тамашийна хетара, и дерриге а дара соьца, но эццахь болу нахах эхь хетта, и корта хьалоча, ас белшна иштта хьалаойбий, вукхо циге ча кӀел дуьллу. Иштта шозза-кхузза циге ча диллина, юха когаш хьалаайбина, циге ча дуьллу, тӀаккха тхунара хьенан ву ца хаьа, цхьаммо аьлла. ТӀаккха зударий бу, тӀаьхьо хи цӀийш иштта дац. Юха и уццул дукха хан яьлла, виц ца луш, виц ца луш, а эцна гондахь хилла болу нах, вай чуьранаш явна цхьа луларниг воцург бигге бицбелла а суна. Дукха адам хьажара цуьнга, вай юьртара ца хилар и велла. ТӀаккха со валгӀерчу хьайша. ХӀинца до, цхьа таг вара кхо чу хьайцехь, марханаш ду тӀедогӀуш. Иштта, марханаш кхаба деза, диснаш тӀе кхаба деза. ТӀаккха и мархана бутт дӀабаьлча нахьа, нах хьаьжцӀа ма буьду, хьаьжцӀа баханчу нахьа, суна ца хаьа, сан карахь дац, обязательно цига адам леш ду, обязательно. И хьуна сайн, суна сайна гинера цигахь хьалха, ткъа иштта биц ца ло суна, хӀун ду хаьа, даг чохь лаьтта и нах дац, тамашийна дара. Юха тӀаккха ойла йо аса, хьан Делан хьажа, и тӀулг бац цигахь болу, и цхьа ши-кхо кибичка блокаш уьш хьала а биллина, лакхо дац, и адам вовшах Ӏийдина, Ӏийдина дайа ца дойуш. И хӀунда ца до те цара? Цара иштта куьг айбан дӀавахчий мега ма боху бохуша, ойланаш еш ву со дац, цо тӀебогӀур бу мархи бутт аьлча, хьажа ма дай тӀедогӀуш. Наггахь эзаршкахь ле цигахь дац, но обязательно цхьа ши-кхоъ лекха цигахь дац, муха лей. ТӀаккха оцу нахах церца волу со иза Ӏарблошех дац. Цара хӀун деш гиний суна? И Ӏарбло цхьа нах, кхин яккхий хӀумаш ца хета суна уьш, уьш бохучу нах, бигге нах дӀа а богӀий, бигге нах дӀа а богӀий. Со будна некъ боккхий, хӀара эца тӀе воьду. Эца тӀе а воьдий, шен цхьа нахана цхьа моттаргӀа шайн хьан волу, хьан ваьллина, важа нах цхьа жа дац, и дӀа ма ваьллина, дӀа тӀе гӀоьца, аккха, зуда ега, таг вега, Ӏуьйчи, и цхьаъ шиъ вен ца вуьйш ца хуьлу цигахь. ТӀаккха аса ойла йо-кх уьш Делах кхоьруш хилча, важа хилча, цара и иштта дийр ма дацара аьлла. ХӀинца чисто гипотетически ойла йича, вай Нохчийчохь и хилча дӀадовла, гӀуллакх дош дац ара, иштта адам леш ду хӀокху аьлла, иштта долуьйтул яц, я до хьалабилла безара до, цхьаъ дан дезара, и дийр дара. А царна постоянно леш бу. А уггар главное гу ду гӀан, ас камера хьаэцира, эцу хенахь телефон я яцара. Со снимать дан воллуш вара. Со чу вогӀучу нахьа, сол хьалхарчуьнгара камера хьайоккхуш гина-кх суна. Соьга боху, хьан волу, чу вала, чу вала, боху ас дуьйна. Уьш обезьянаш санна тӀебеттар болуш бу цигахь дац, цхьаъ шиъ дӀататта дуй, охранникаш бу, зудчун проверка еш, зуда ю, тиграшна проверка еш, тигри бу, хьоьга чу камера ца йохьуьйту, оцу хенахь телефонаш яцара. Ну, хӀинца наха снимать деш ма яй уьш. ТӀаккха ойла йо-кх аса хьажа, оццул и ду бохуш, хӀара Къуръан ду, адам ден мегар дац, хӀара еза меттиг ю, хӀокхахь цӀий Ӏенар дац, цӀий-м ца Ӏена, са доккхийта, до, таӀа вай, са ца даӀалуш, хьал тӀе доккхийта, адам доьху цигахь цара дац. И нах бац, цигара хьадеана ма дай хӀара. Делан дуьхьа и чӀогӀа лаара суна нахана и гагина, кхета уьш хӀун адамаш ду, цаьргара хӀун хьадогӀур ду. Царна хӀума ца хета, шича ялера, важа ялера. Адам долуьйтуш ду-кх цара цигахь, лале, шайн цӀа боьдий, шайн и копейкаш ловза еш, Ӏаш бу уьш цигахь дац. Оццул боьха адамегара хьадеанарг хӀун хир ду? ХӀинца тӀедогӀучу хенахь гур ду шуна, шу, аша проверка, мониторинг де гӀуллакх, цигахь обязательно ши-кхо адам обязательно лекха цигахь дац. Цхьамма цхьаьна тӀе ког буьллуьйту, тасавалуьйту, охьа вужий, всё, и дӀадаьлла, массарна а хаьа, цига дӀа ма вахана. Эццахь болчарна хаьа, всё, цхьа шанс яц цуьнан. А и до дӀахӀоьттина волу солдат вац, шуна эца гуш волу цхьа форма хуьлу-кх цу тӀехь. Цо чисто ларъеш ерг хӀун ю хаьий шуна? Цхьа къайлах-къулах цхьа зудийла хилирий, кхин хилирий, эца тӀулг тӀера цхьа хӀума яьккхина, и тӀулг бен ларбеш вац и. Кхин цхьаьллиг цхьа хӀума цо ларъеш яц, цуьнан гуш ду и леш, и охьа а вуссий, цо хӀума деш да дац. До цхьана кино чохь цхьа спасателаш хуьлу-кх, до цхьа вышка йо, цхьа опасный чӀара ма йогӀучохь шок тухуша, цигара адам сехьадала олий геннара цуьнан тӀекхачале, цо предупреждать до-кх уьш. Оццахь волу стагехь шок яц шуна. Шок яц цуьнгахь. Цуьнан га гуш, хаа хууш, иштта дийнахь суна ца хаьа моццалле, суна гинарг ши адам дара, уже ши дакъа дара охьадиллина эца. Эца цуьнан ю, э салтичун юххехь, жима права дӀа ма вахана. А иза постоянно хуьлуш ду. И тӀулг хьалабилла мегар дацара те цара аьлла хета суна, даже хотя бы адамаш дала ца далийта. Цхьаннех да хир ю, цхьаннех йоӀ хир ю, долуьйту цара уьш цигахь иштта. Иштта дӀадоьдуш ду. Деш ур делахь, иза цигахь и хӀун ду хаьий хьуна, и адамаш хӀунда долуьйтуш ду хаьий хьуна? Цигахь адам делча, Адамех ахча а оьций церан цӀахь болчаьргара, кечъян а дой, дӀадохьуьйту цара, церан бизнес юй, церан хлеб юй. Уьш каждый хӀуманна тӀера ахча доккхуш бу. Зам-зам просто фильтрованный хи дуй, фильтровать деш, цу тӀера ахча доккхуш, верблюдийн чишех доккхуш, эмкале, шурех доккхуш, массо а хӀуманах ахча доккхуш бу уьш. ХӀинца клубника в шоколаде, то шоколаде, шоколад, дубайский шоколад бохуш. Уьш юхкуш, массо а агӀора ахча доккхуш бу уьш. Цундела там выгодно дац цига ступенькаш йихкина нах ца балийта. Дукха болу нах цига, наоборот, бала боьдуш бу, цига бала а белла, ялсамане бахархьама. И Ӏайблай ца боьду хьуна, и ишан, царна ца лаьа хьуна цигахь бала а белла, нах дӀа а богӀий, и свободно шайн тӀе а боьдий, и нахана гойтуьйтуш ма дай цара, и цхьа спектакль хета суна, ма-дарра аьлча, цара лелош ерг. Уьш цуьнца бала болуш бац, но нахана цхьа моттаргӀа шайн ма еза. Аса ма иштта лакхабелча, цхьа нах бу-кх цара балуьйтуш берш, шек дӀа а бац уьш, шайна ахча хилчарна, именно суна хаьа, железно бетонно хаьаш ду суна уже. Я шуьйчул счётчикаш китайцаш ю, и Къуръанна мела дукха ду гӀайшинаш, китайца печатать деш ду, уьш на любой сорт. И дуьйцу ваша, вай цӀахь, к примеру, гӀагӀо я цхьа коллекционный или цхьа эчиг игрушкаш ву, цхьа машинкаш ву, шестёрка, семёрка, девятка бохуш цхьа. Церан буха хьажа, и цхьа яздина гур ду, ма динчийна аьлла. Цхьа а ма китайцаш ца еш, я ма яц. СуьлгӀанаш ду цигахь, суьлгӀанаш тӀехь яздина, Аллах, Мухьаммад аьлла ду, кӀай ду и суьлгӀанаш, шарикаш яц и горг. Зелёный, Ӏаьржий, на любой выбор. Цара еш ю-кх царна хӀумаш. Дела, де, ма хийла, цу тӀуг тӀера кусок яьккхина, и тӀуг как бы на ма хийла, короче, ситуация нисъяла хир ю цигахь. И запасной Ӏовдал ма бац уьш, любое время, раз ял чуьхьан как бы чуьра озийна, эцци полицейский вийна, цу чуьра озийна хьабеххийла вийна а хир ву цара, дӀатӀебетталуш дац. Просто шадерг хьагойтур ма дац цара. Сразу эцу запасной церан склад чохь десятками хир ду-кх и тӀулгаш а, цу тӀехула юлуш йолу и хӀума, и ша йолу цу тӀехула тосуш болу хуза, цхьа а проблема йоцуш, сразу раз ял перекинуть бен хийца. Ас дела войла гӀайша. ХӀинца леш болу нах эзарнашкахь ле боху уьш шер чохь. Уьш ду цхьа тигалара охьаегаш ду, тӀулгех и коьртах детталой, или цхьа шийла вонах и дӀасалеш нах хӀума бац уьш. Шаьш санна бусалба бу бохуш болу нах, хьеша а хьоьжуш, бойуш ма бай нах. ТӀаккха хӀинца и муха нисло хӀинца, муха объяснить дийр ду иза? Ша санна волу бусалба стага вуьйш ву-кх и стаг, ма-дарра дийцича, хьаша а хьоьжуш и дуй. ТӀаккха и къа хьанна тӀехь ду, цхьана а де бехк боцуш, цхьа къа а доцуш, хӀума дан ма дац, цхьана, всё-таки цхьана стагана тӀехь хила дезаш ма дай иза. Муха объяснить дийр ду аьлла хета шу? Ламал. Иза и ду. Не держите за друг друга. Иза и ду, просто интересно, хӀун ду, хӀинца цигахь берш бац, Бен Салмани уьш Ӏаш тхьахбой, вай сама бохуш уьш бац, цаьрга Ӏаш тхьахича, уьш вообще мунафикъаш ю, уьш боьхамаш ю, уьш цхьа хӀун а динарг, Бен Сауди цхьа хӀун а динарг, цхьа жуьгти тӀаьхье нах бу уьш, церан ваца къаьхьа къемат де. Алло, церан керахь бу шу тӀулга, и ша йолу и хӀу ю иза, и постройкаш цигахь, и ша долу хӀума, церан керахь ма ду полностью. Это у них в их владениях находится. Цара даже оцу тӀулган меттан боьхалла бина, и тӀулг цига чу белча, я не пойму, хӀу хьанах цецвер ву цигахь цхьа. Вот, оцунах ца хета. Церан керахь, и вообще цига хӀу тӀулг бу, жуьгти уьш балахь, цара вообще жуьгти тӀулг биллина хир бу-кх цу чу. Абсолютно не исключено, уьш нагахь санна жуьгти балахь, и Бен Салмани уьш. Церан цу чу цхьа жуьгти, короче, церан цхьа Ариэль Шаронни цхьа даьӀахк хилла, церан цхьа боьхалла Ӏуьттина цу чу, цхьа и хӀума дан проблема йолуш ма бац уьш. Кто у них спрашивать будет, или церан и тӀулг бу-кх иза цига дӀа а вахана, цу тӀе обмел йохку. Церан тӀулган тӀе йохкуш ю-кх иза. И ЦКБ чохь ша, и чохь даьккхина сурт тӀехь, кстати, кхоъ столб ю-кх цара йиллина. Цхьа отец, сын, святой дух ду те. Также шиъ 12 имамов ву, как и 12 учеников Христа санна. И ша и в форме куба ма е и еврейший ду-кх, короче, и куб санна цхьа течение ю-кх церан коьрте я поклоняться деш. Кхин интересно хӀума ду хаьий. И ИсмаӀал тӀаьхьа хилла бохуш йолу мачаш яц, эццахь цхьа жима хӀума ю-кх эццахь хьалха дӀахӀоттийна. Шу дикка леррина хьаьжча дац, и бетон ду, цементах йина мачаш ю-кх уьш, дуй, представить дой аша ду. Цхьаллиг цхьа кхин цвет яц шуна, иштта бетоне санна серый йолуш дац, но тем не менее без стыда и совести дац, эццахь латта а еш, эццахь цо Каби гондахь иштта хьала уьбуш хилла бохуш, сказкаш юьйцуш. А уьш меттахъхьинца йовлуш яц, но цара и хӀумаш дийцина, адам иштта цига дӀахӀотта де, ИсмаӀал хилла эцу тӀехь, Каба дечинахь эцу тӀе а волий, цо иштта и блокаш хьайоьбуш хилла бохуш, и хӀума дуьйцуш. Ле, тӀаьхьа волавелча мел дукха эхь долуш хӀума дай дац, тамашийна хӀума дай хӀара да, вели шуна со. Дийца ахь хетий хьуна? И хӀума эццул бош доцу хӀума ду бой ахь. Адам, дог долу адам дуй цунна и дийца ахь хеташ, цара лелош долу хӀуманна. Цхьаберш-м ахь хӀума я яц хӀокхеран. ХӀинца цхьамма элира кху чохь, цара специально болуьйтуш бу аьлча. Цхьа шеко яц, иштта хир ду. Ца хилча цара хьалабуьллур ма барий, лакха дац, адам хӀокху Ӏийдина, соцуш ма дац и, умра вахана хилийро, хьаьжцӀа вахана хилийро, бен ма яц и. Иштта долуьйтуш ма ду цара цигахь, баккъалла лалеш Ӏаш ма бу нах, со кхечу вац, нахана хаа дезаш дара-кх хӀинца. И хӀума нахана даьлча дика хир дара аьлла хета суна, хотя бы вайн нахана мукъана. Эцу тӀулган куьг объяьккхина, типа куьг Ӏоьттина, иза шайца и хир ду адаман дуй, там вообще там все грехи у него там освободился. Как кристальный чистый, да и домой уедет. Да, иштта аьлла. Момент хир ю церан. Кроме того, эцу юкъахь зударий, уьш цхьаьний дуй, толпа, вообще там это, может, это специально они придумали всё это грязь. Цхьа хӀума хир ду-кх церан в плане, чтобы люди больше приезжали. Верится. ХӀинца примерно, шуна хеза ца хеза ца хаьа суна, саудаши, церан беш бац кхуза, дӀахӀоттийча. Ахлю сунна, хӀунда аьлча нагахь уьш мунафикъаш буй. ХӀинца вай цӀа баьхкина хила болу и Ӏарбой буй, разница, Абу Ӏумар шен кхоьш шен, шаваг Абу Ӏумар бохуш, шифровать ца деш вара, кхин Ӏарбо. Абу Зайди, Абу Ӏумари. Церан кхеттича мунафикъаш бу цигара раӀис. ТӀаккха юха кху цаьрга дӀахаьттича, хӀун аьлла, даже Саудовская Аравия, она не исламская, они Аль-Салюль бохуш бохуш дац? Ну, тӀаккха Саудовская Аравия не исламская или исламская она? Короли Саудовской Аравии и Кааба, которая ихняя, и камень, который там ихний, они исламские, вот эти короли, Кааба их, или чё там, или они не исламские, а Кааба исламская, или как это получается? Вот цунах ца кхета. ХӀинца примерно оцу Кааби чохь, если они не исламские, кху чохь дуккха ма бу разные, хьан чу оьхуш матросаш. Цхьа хӀун а динарг, мин а динарг, уьш юкъе буй, цхьа хӀун а динарг буй, уьш Англи кӀелахар нуй, Саудия, цхьа хӀун а динарг. Ва тӀаккха английский королеви цу чохь. Уй, цуьнан почи, корони цу Кааби чу цара чу йиллина, примерно хӀун дан дохкуш? Цу чохь оьхкуш яла, или цхьа звезда Давида цу чохь яла, или я вот это не пойму просто. Хьаьнгара хьан хӀун спрос йийр ю, или хӀун ду цигахь? Или тӀулг подменить бина, цхьа шмурдехка ю, я хӀун ду, я Аха, и цхьа просто цхьа святыня, ва, хӀинца хӀара хӀума дийцича, ва, ма боьха хӀума ю иза. Ва, ма, оле, ва, ладогӀа а ца мега цара, надо, надо. Ну, конечно, можно и так. Буерса истерить. А можно и подумать, ва, хӀара, ну, ша ва жуьгти хилча, Бен Салман Путине доттагӀа жуьгти хилча. Уьш хӀун а дина, Англини, Америкини йохкаелла кӀелахар хилча. Ва церан керахь ма ю ша йолу и бизнес, и Кааба, и мел долу хӀума, и фатва деш болу и молланаш, и аша доьшуш йолу институташ, университеташ, церан полностью церан ю-кх уьш. Церан еш яц и институташ, я и Кааба, церан контроль кӀелара иштта дӀаелла. Царна кара ца йоьдуш, добивать ца деш ю цигахь я. Муха ю и вай коьрта чуьра чхьаьрга ойла еш волу? Сала Лубянский чунах ца деш вац, дӀаяххьа и Лубянский ю, цунах. А может, вац иза Лубянский, может, он тоже как саудовские университеты, как саудовские шейхи, алимы, как саудовские Каабы, камень, может, он тоже обладает какой-то силой и отбивается от диктаторского вот этого говнюкового режима. Почему нет? Почему Каабе отбиться можно? Почему Фаузану можно? Почему Ибн Аббасу, там, другим можно, а Лубянскому нельзя обладать вот такой силой, каламатом? Давай, цхьа хӀума объяснить дийр долуш сага вуй со кхетар волуш. Есть здесь кто-нибудь, кто бы объяснил, что тут не то, что тут непонятного? Как, например, в Ингушетии салафизм процветает? Там что, у Чумакова какой-то каламаты, что ли, которые Путина там гипноз делают? Или в Дагестане, там, в Черкесии, в Кабарде? Там специальные каламаты, которые Путину мозги пудрят. А вот чеченские каламаты не работают, потому что чеченские мушрики, чеченцы кефиры. И им Аллах, короче, не даёт Лубянскому выйти из-под путинского влияния, а все остальные вышли. И саудиты, вот эти, в Саудовской Аравии университеты, институты, в Египте, Аль-Азхар, Маль-Азхар, они тоже вышли, да, из-под диктаторских режимов с какой-то аллахской силой, каламатами. И Хаджи цӀа какой-то каламатом обладает и не подпускает к себе саудовских королей, диктаторов, путинских друзей. И что из, или что там не так? Или это всё пофигу, кто бы кто ни был? А тогда ади цела Лубянскиш отбит. Цена та нормально, вай ислама, вай бусул бошу аьлла. Цига Ӏад е. Халат доьхчун Ӏад Ӏаш хилча. Халат там окхун тӀехьа ду иза, но хӀара всё равно нохчи мотт лебеш Лубянский ву. Вуьш Ӏарбо мотт лебеш волу хьоьжуш ю. Старый, тебя понесло или чё? Я не понесло. Давай разъясни мне. Бисмилля. Ты раньше такого не говорил, ты раньше так не высказывался. Чё с тобой? Давай объясни мне, в чём у меня, короче, несостыковка. Ни в чём, у меня нет к тебе претензий, нет к тебе претензий, но... Раньше так не говорили. Подожди, подожди, подожди. Смотри, Кааба, дом Аллаха, находится у кого под контролем? Ибрахим, а чего неудобный вопрос задавать, да? А кефирский. СМ красавчик. Почему это дом Аллаха находится с рядом домов шайтана? Астагфирулла. Свободный, да, был 10 тысяч или 7 тысяч там где-то, плюс-минус. Да, циган дик ту цигу туш. Хьайн кера ду и цӀено, цу цӀено чу, например, и найн мёх жаӀар хела, цу чу дахватин, оская бичо. Или хьавалин хубал цу чу лечвала, худа дохш. И цун тӀе ца хьадайн до куьг дац, из в виде чёрного камня, в этот бок этого угла, это Кааба, иштта эра далитин. Или цун, я не знаю, форма ла, или цакъил межи. Оц хубали. Ко мне вопрос, ко мне вопрос, даже. Вообще, если это так, например, мы с собой разговариваем, правильно? Просто люди там мешались просто. Нет, ты можешь ответить, есть там хубал в этом, в Каабе или нет? Израильский там какой-то, вот это, Давида звезда. Ты можешь это сказать? Или это чёрный камень, он... А? Я могу всё, у меня есть моё мнение, моё, сон Дала кхоьллина долу хьекъал дуй, у меня оно есть. Я могу сделать вывод, в чём проблема? Ну, давай, объясняй. Там есть хубал в этом домике или нет? Нет, там я как полностью... Дакъа тайна вахьажан цӀа вигиш ю. Свободен, свободен, сажим мысленно ту, сажим мысленно ту. Давай, о чё, хубал лу или вац? Красиво сказала, правильно говорит, да. Ахи, хьадийцал о чё, хубал лу или вац, как ты можешь? Ибрахим, Ибрахим, смотри, ахи, ахи хов, ахи хов, со нохчо ву, не путай, пожалуйста. Ну, ладно, как тебя там? Правильно. Называй вещи своими именами, так ты. Ваша, хьайн гуш дагала, хорошо, своими именами. Давай, смотри, подожди, подожди. Я, чтобы я сам с собой не говорил, а то меня сейчас понесло сам с собой, я раньше такие вещи не говорил. Давай выясним, что если в этом квадратном Каабе, это Кааба, куб, если там находится хубал со звездой Давида, есть смысл туда ездить и платить 7-10 тысяч баксов? Или вообще, или можно, да, туда и Хубала поставить, и Путина поставить, и саудовского шейха, Путинова друга, и им ходить 10-7 тысяч. Хороший бизнес, юца, цуьнга ма дийца, хороший бизнес. Я тебе умоляю, мне не говори его. Не, он просто бусулба нах ца беза. Бусулба нах ца беза. Беза, беза, любой нах беза, цунна, Дала кхоьллина долу адам беза, цунна. Он 100% бусулба нахаца мостагӀа долуш ву. Кстати, Ибрахим, ты знал, что вот одна из дочерей Аллаха — это жена этого Хубалу? Аллах. Сун церан семейная история. Ца йой сун? Я это, историк, учёный вуй, короче, цо полностью от А до Я и Хубалу лаьцна разнести дина. Короче, целый сайт ялийна. С Пармахин посом просто, кстати. Для меня Аллах — это тот, кто был, тот, кто всё создал. Я его вот так вот воспринимал всё время. А вот это какой-то... Собар де, Ибрахим, собар де. Фриман, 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 Фриман. А вот эти их личные, семейные какие-то истории, там, вот этих Хубалов, там, Аллах, там, всякие, вот хӀу ю, хӀу яра иза, Аллати, Аль-Уззи, короче, вот эти там какие-то их родственники, Аль-Манат, Аль-Манах, там, не знаю, ещё. Все родственные, узши, церан и семейное древо, там, и хӀуманаш суна ца дойзу, я не, это вообще. Цундела суна просто и вон ду аьлла хезна, что звезда Давида вон ю, хубалш вон бу, камнепоклонничество вон ю. И ша долу и хӀуманаш вон ду олуш хезна суна, ну, саудийский, уьш Америкин буха а бахана, жуьгташна буха а бахана, жуьгтий боьха хӀумаш ю олуш хезна суна. И цаьргахь хӀинца и Кааба цаьргахь ю. И цига дӀабоьлхуш берш, уьш жуьгташна цига, оцу цига боьлхуш бу, я Дала къобалдойла массеран а цигахь долу хьаьжжа ва мел дина долу хӀума. ХӀинца кху чохь и дӀадийцича иштта, вай, цо хӀун аьлла динарг ма дуьйцу, ма къаьхьа де, къемат де. Шен чувстваш полностью на взрыв йогӀуьйту, цхьа хӀун аьлла динарг до. Цхьанна чувстваш шина цхьа а хӀума ала ца гӀерта. Цхьа муха эр ду хӀинца? Хьажа вирдехь болу чувстваш, хӀуй, цхьа хьажа вирдехь болчу нехан. Церан чувстваш иштта оскорблять йорах, дӀаяьккхи хӀун ду, цхьа зуькарший, хьажа цхьана тӀоркус чу ваьлла, цу чу чӀуг хьовза зуькар хьаладаьккхина, и вообще хӀун ду да. Цхьа сказкаший, короче, да, цхьа бух боцуш, цхьа хӀун аьлла динарг ду бохуш. Там же как бы чувство, цхьа чувстваш яцара цигахь еш. Это вообще цхьа несерьёзно хӀума ду хӀара бохуш, цхьа иштта нелогично, несерьёзно, и вообще несуразица как бы. Полный там отстой вообще, да, шу дийца иштта. И хӀун ду да, там, олилахи, цхьа хӀун аьлла динарг, бохуш, шакарш етташ, там, жирхаш бухуш, цхьа. Как бы, это всё вот так вот воспринималось. И хӀун ду да вообще. Там чувства уже не работали, как бы там чувства, цхьа, хьан хӀун чувство, а хӀун йийца, хьо до цхьана галваьлла, бердах чу воьдуш ма ву цхьана мушриковский хӀумаш лелош. Хорошо, этот момент как бы принимаем. Так, вот здесь, когда то же самое, там, если попытаться понять, да, через такую же логику пропустить. И надо бояться сразу, страшиться, ой, всё, короче. Во имя Отца и Сына, ма боьха хӀума. Аллах, Аллах, не Аллах, не Аллах. Ну, хьажа вирда болчаьрга тӀаккха и ца дуьйцу, и Ӏад а ма дезара вай, Ӏад хӀунда ца Ӏа вай тӀаккха? Хьажа болх лелочаьрга, шакарш еттачаьрга, царна ма ду иза иштта. И бита а ца битина, юха всё равно и хӀуманаш дийцина, оцу хьажа муридал чуьра хьалабаха безаш ма бацара уьш, уьш дийцина, чуьра хьала ма бехи нах. Хьала а бехна, уже Ӏаьржа тӀуган гондахь зуькарш дӀабигна. ИбрахӀим, ахь хууш дуьйцуш дара дацара цхьа а суна, но на самом деле и Хубалу арабский божество ю, еврейский божество яц, и иза Кааби чохь хилла ю, иза Кааби чохь йолуш, и цунна поклоняться деш лелла бу уьш. Не, Субах, хӀинца кху чохь а хуьлу разница, хӀинца индейцы, хьан чу а буьйлу, цхьа хӀун аьлла дина, мин аьлла дина, саудийцы. Уьш жуьгташи керахь буй, уьш Америка, Англи керахь. Цхьа суьйли а вара кху чохь Англи керахь буй, уьш туда-сюда боху. Ша Англи дӀа а ван цигахь, азуллех цигахь Ӏаш ву хӀара. Юха цигара хьажа цӀа а воьду хӀара. Цхьа хӀокхара просто дуьйцуш дерг дуй, вообще цунах тӀаьхьа ца кхуьуш, иштта замкнуть дина ву со. ХӀе, алло, 29 хьекъал хьадаита, хьан сахь бу дац. ХӀара цӀа тӀаьхьа кхии вай, хьажа, и нах жуьгти а хилча, уьш диктаторш а хилча, уьш Америкин кӀелахь а хилча. Церан цигахь болу салахь лубянскиш бу, церан институташ чохь болх беш болу. Уьш царна подконтрольно бац. Церан цигара образовательная система исламский под контролем яц. Церан цигахь болу тӀугга, Ӏаьржа тӀугга, и Кааба, уьш под контролем яц. Цу чу цара хӀу, цу Кааби чу хӀоттехь, цу чу цара пластилинах йина, короче, цхьа икон хуьлу иза, цхьа статуэтка хуьлу иза, цу чу йилла, цхьанне хуур дуй шуна, я цхьа уьш юкъа а хилча, уьш американчин кӀелахь хилча, уьш англичанчин, уьш цара, уьш цхьа ца юьллича латтош бу те, уьш по правам человека через ООН надавить дина, цу чу хӀу бал ма вуьллу, цу чу хӀун аьлла, пластилин, короче, иконы, короче, пластилиновый изваяние ма хӀоттае бохуш. Цара иштта цхьа веташ накладывать еш латтош буй уьш, я хӀун ду цигахь дерг? Баркалла, АллахӀ реза хуьлда шун, Дала шун дискал шу. Сон просто мысли вслух, просто непоняткаш яц цхьа. Церах цхьа жимма тӀаьхьа ца кхуьуш. Вообще дийца а хӀун дуьйцу тӀаккха, цхьа хӀун аьлла, дика хӀун аьлла, оцарна а Дела реза хуьлда, хӀун аьлла, царна Дела реза хуьлда аьлла, но оцу муха бан, палаточный, Руслан Аушевна а Дела реза хуьлда, Далла а Дела реза хуьлда. Иштта массарна а Дела реза хуьлда аьлла, Ӏад Ӏайша хотя бы тӀаккха. Сауд ибн Салман ибн Сауд, Мухьаммад Сауд бин хӀун аьлла, кхоьш, цунна а Дела, хьуна а Дела реза хуьлда, ахь КАБ хӀоттарна Дела реза хуьлда, ахь Путин куьг далар Дела реза хуьлда, аша вовшах сасаца ца дар а Дела реза хуьлда хьуна, аша цигахь тхуна институташкахь чу мел юттуш йолу идеологи а Дела реза хуьлда шуна, аша, короче, тхуна цигара хьан мел доуьйтуш долу фатваш а Дела реза хуьлда шуна, Салахь Лубянскийчунна а Дела реза хуьлда, Далла а Дела реза хуьлда аьлла. Цхьа иштта Ӏад, цхьа пацифист хила иштта Ӏад хӀунда ца Ӏад? Почему выбирают? Салахь выбирают нехорошие, потом у этого какая-то некрасивая аура там или чё там, ну, энергия какая-то, чакры от него исходят. ХӀара дика вац, хӀара дӀогара дика ву, и муха распределять бо и нах, хӀара диканиг ву, хӀара вониг ву. Почему? Мила ву иза? Салахь Лубянский, он в кефирскую куда-то относится, а Фаузан Лубянский, бен Салманский, он нормальный, иштта. И муха распределять до иза? Цхьа критерий ша вийцигахь. Бисмилла. Дин там вай децарон Ибрахим. Цхьа вай тем дӀагулинчу цхьа несостыковки иза ма яцигахь. ХӀинца и КаӀба, и ИбрахӀим пайхамаро дина цӀено ду ма боху цара, иштта ду иза? БагӀан боху цара иштта. Оцу хьажал тӀаккха хӀинца, суна иштта хӀума санна хезна. ТӀаккха и бусулба дин шайна тӀедале, да, Ӏарбой буй, иза Меккахь болу. Царна и ИбрахӀим пайхамар вуй хууш хила хиллий те, хьалха цӀено цо дина хилча? Тера дац и хууш хилча, хӀунда аьлча цӀераш яц, цӀераш ма ю вайн хезча даима хьадисашкахь, Къуръан чохь даса. И цӀераш яц церан, ИбрахӀим бохуш болу цӀе яц, вообще яц, дуьххьара и цӀе гучуйолуш, иза, и мила ю, цхьана зудчо Мария ю, и цо бина хилла, и ИбрахӀим бохуш кӀант, иза Мухьаммадан эхариг вала а велла, и жима бер долуш хьадисехь. И цӀе йоцург цул хьалха цхьа а йоккхуш хезаш цӀе яц церан, иштта, и дин чу доссале ду-кх вай цара. Цхьа а яц, вообще, да, жуьгтийн цӀераш яц, иза Товрат чохь йолу цӀераш, цхьа цӀе яц царна юкъахь, и дукха тамашийна. Оказывается, хӀара цӀено дац, и ИбрахӀим пайхамаре царах дисина цӀено ду. Иза метта дӀаболуш бу, ша берриге пуьташ бу, ма-дарра дийцича, дац, хотталуш бу цхьа агӀор. Чу баьхкина цхьацца керла хьеший бара, Рустам ву, всё пройдёт. Рустам, марша вогӀий, вистхуьлий? Хьадуй ала хӀума. Деле, салам маршалла, маршалла шуьга ду. Маршалла. Уже молчание са. Дала бу хастам, шу хӀун деш ду? ХӀума дац. Маршалла ду шуьга массаьрга. ЛадугӀуш Ӏаш волу дукха хеза со шуьга. ХӀинца вай чохь дерг ду-кх ас, вай дайша хӀун леладар иштта ламаз деш, дӀадохуш ду вай. Схьадийцарехь вай нийса долу тӀаьхьа дац тӀаккха. Делахь, цхьа кӀеззиг доцуш далахь, хӀума хала дер дацара хӀара. Генна дуйла дӀадохуш ду-кх вай, нийсонан тӀехь доцуш. И боху аса. Обычно шен чохь лелош хуьлура и хӀума, сан кхетамехь. Обычно хӀинца араваьлча, уже почти толкать воккху, напрягать воккху, ламаз дан доьлху вай. Со ламаз эца вуьйий, со хьалавогӀий. Хьалха чохь дара кхой ша долу хӀума. Примерно дай боху суна никогда. Уьш, кажется, жуьжаргӀатех хилла. Черт его знает. ЛадугӀуш вара со шуьга по-любому, дуй. Цхьа хӀуманна тӀаьхьа кхин гӀерташ. Дийца аьлла хӀума дац сан бохуш. Цхьа по ходу дийца, хиран ду, а так, ладугӀу ду. По ходу уьш довзар ду вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда вистхиларна, марша вогӀийла даимна. Со кхуза Германехь ву, если что. Оьшу ца оьшу, мичахь ву дийца ца оьшу, хабар дийца маьрша вацахь, иштта, цхьа жимма фокус хӀума йина вистхила мегар ду, дуй, иштта цхьа мер вай пӀелг тӀехьайна дӀаса дуй, иштта хьайна. Не, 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 кхидерг со мер, мер, мер. Мичахь ву дуьйцуш дӀаса, емаш не надо, уьш дац. Кхетам, брат, кхетам, кхетам. Иштта ду. Дика дац боху дийча. Ладно. Ца даха лаьара. Гергалнаш юххехь хила лаьара, но къаьхкам дукха вай данный момент. Декъаза. Ладно. Динан мел даьржина дукха вай. Цхьа хӀума эр ду ас цу чохь, 2014 иштта араваьлла ду со цу чуьра. Цу чуьра араваьлча, доккха са дац, и доккха саг иза ма хаьа суна. Цхьа тиски шуька Ӏайдана санна кхо цу цӀахь. И хьан чувство свободы яц, нохчий даиман маьрша хила ма бай, батта къевлина, шена хетарг ала йиш йоцуш, короче, цхьа, олуш там бац, цхьа зуда дина лелийна, иштта марзделла нах дац вай, дуй. Вай, ваьш хеттарг расули дӀаолуш, дуй, цхьа лечкъа а ца деш, хьо нийса ваьлла, хьайн хӀуманна тӀехь хьо нийса ваьлла, уверенно вуй хьо, и хьан багара арадолуш долуш ду иза. И вайгара хьадаьккхина хӀинца, хетий? Иштта хила ма ду вай. Да, хетий? Хьо нийса ваьлла, хьо хеташ долу хӀуманна тӀехь хьо нийса ву ала йиш йоцуш, короче, цхьа таӀавина латтош ву хьо дац, бац школан кху вахийтина. И терпеть дан хала ду, всю жизнь терпеть дан хала ду, цхьа де, ши де терпеть дийр ду, а батте вала мега хьо. Ну, шерашкахь и хӀумаш терпеть дан хала ду, миччахь ветий, ахаре ветий хьо, яхха хӀума цунах инзаре йоккха проблема хуьлу, и ду вай цхьа долу хьал. Вай хенара нах, цӀийнах, цӀерах а девлла, хьадаьхкина ду вай, хӀара а мел хала ду хаьа вайна тахана, цхьацца болчарна меттиг ду кхуза, вай хьадаьхкина цхьа Европехь, даьсса, валла, самукъа долуш кхузахь дац хӀунара хьал. Бойшарех, гергарлашарех, накъосташах ваьлла дуй, в этом возрасте. Хьавеана дела ваха хала ду. Ну, дӀа ца лелча, ца волу по-любому. Духом падать не будем, да, мы. Иштта вот. Бакъонца нийса дийца. По-любому. Хьайн мостагӀа мила ву хаа деза дац дийча, и хууш волу далахь, кхин цхьа хӀума веш дац. Хьайн мостагӀана хьо вай хиларх воккха вуьйш лелаш хилча, муха хета хьуна гӀуллакхаш? Муха бахара, брат? Хьайн мостагӀана хьо лай хиларх воккха вуьйш лелаш хилча, тӀаккха муха ду аьлла хета хьуна гӀуллакхаш? Дела, ледара. Валар волахь, и цунна бакъдерг ду. Ца хилла вайн, юххе накъостий дӀакхаллар нисдина, но хьожар ца хилар хир ду. Со-м ца лелабелла бакъдерг дийча, цига ца лелалуш араваьлла, хьавеана со кхуза. бахьанаш доьхуш, тахана именно вай нохчий латтахь ван гӀерташ, и мотт вогӀа го а гӀерташ дуй, до того таӀзар ду-кх вай цӀехь латтеш. Зачем реквин и лелеш хилча дика хета царна. Тахана диканиг хир ду хьуна, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, дикане сатуьйсу вай. Арадолчу, аренца цхьа нехан нахана юкъадаьхча, нахана юкъахь тардала а, даха а, тӀаьхьа а йохуш. Тахана кхуза хьадаьхкинера паргӀат довлуш яц, я имею в виду. Тахана ахьа гойтуш дерг. Хьо аренца уже хьавеача, хьайн къам ду-кх представлять деш дерг по-любому. Цхьа хьайн гергара нах бу ахьа представлять деш, хьо араваьлча уже къам ду-кх представлять деш. Кхуза хьавеанера расслабляться дан мегар дац по-любому. Иштта ши го духуш ду-кх хьо, сан дего къобал деш да, аша деш долу къамел да товш дуй. Иштта индейч хӀокху чу бовлий. Со стороны де ма гой ша дика. Шариг Ӏедал хилла дӀаваха лууш ву ша-ша. Доккха ду кхара лелийта дика аьлла. Кхачарчу юьхь масийтта агӀор хуьйцу кхара, юьхь, дош, кхидерг, кхидерг. Марша вогӀу, дош. Хийла хаза хӀуманаш гур ду хьуна, ца ма гатде. Аш цхьаъ халиф хила лууш ву, важа паччахь хила лууш ву, важа президент хила лууш ву. Доккха ду-кх, валлахӀи, доккха. ХӀора а нохчи маьрша хилийта ца лаьа кхарна. Ша чӀогӀа кӀант или шена вевзар чӀогӀа кӀант хилла цига буха а вижа ша иштта. ХӀан-хӀа, иштта хилла дац, хила дезаш дац. Нохчи хӀора а маьрша хила везаш ву. Шен дош ала. Халиф, хӀинца ахьа ма боху вай цӀахь дерг а. Нохчи, наоборот, жима саг валахь, хьехам бан безаш ша. Иза чу ма риккхина, и шайн мотт вогӀа а вина дуй, и система кхетий? МаргӀал бахьана бу-кх вай цӀернаш, маргӀал, и шайн чохь, и бала шайн чохь сецина. Тиш ма вай цо, боьрша стаг уггар чӀогӀа тиш веш дерг, и цунна тестостерон тӀехь уничтожить еш дерг, и бакъдерг дӀаала йиш йоцуш шен чохь сецар дуй, цо вуьйш ма ву. Лазар ду, лазар. Вай любой чу, примерно, цкъа иштта видеосвязь йо-кх вай, нах го-кх вайн, да? Валла, блин, цкъа хьаюьйцуш йолу состояние, цхьа алам ца вала, цкъа хьаюьйцуш йолу состояние, вот, бледный бу и нах, ухоженный бац и нах, цхьана хӀуманна дог догӀуш бац уьш. Хьо дӀавоьдучул кхин 100 раз хуже ду боху цара, со цецволу-кх, я АллахӀ, кхин 100 раз хуже ду аз вуно цхьа, цигахь хьал. Со хьан вогӀуш хилла ган къаьда ду, кхин оццул хила ду бохуш хилча. Валла, со ма цу цӀене кху боккхар болуш ду. Хотя меня и тянет домой, массо а ду-кх вай привязанный дуй. Валла, и нах болуш цигахь ког боккхар болуш вац со, Дала мукъ лахь, ша валла велла ца вигахь кхузара, да. Зош, дӀавуьгучу ахча доуьйту и хьайн доьзална дита, цхьа просто чурт дӀахӀоттийна, баз бича мегаш ду. Хьо кхабо латта дац цигахь, бисмиллахӀ али, удобрение, хьаьжкӀи поле хийла до, картол поле хийла, цу тӀе на удобрение распылить, прах и. Валла, со кхаг нигат дина чохь, со цӀа вахьийти, иза да, къахьега ца везаш да. Суна лично без разницы ду, веллачул тӀаьхьа мичча а со дӀаволла. Валла. Дам, да, хьан цӀахь дара иштта. Хьан дешо дала со ваша хьажа, дакъа дац хьан цига дӀадаьхчи, дахка а делла, цига каш чохь дӀадолуш ду, кхуза каш чохь дӀадолуш ду, хьажвале. И цӀахь иштта, обычно до, кӀорга ахка а ца веш, просто дӀабазбо кеп хӀотта, чурт дӀахӀоттина, иза хьан ТӀаьхье, тӀаьхье хийла дела, дӀа а долгахь кхелхина вара аьлла, хӀокхахь чурт дина вай цунна, иштта. Дагва меттиг хилча, аш ма дуй. Бакъ ду-кх, бакъ ду-кх, Халиф. Адам 1000 доллар, хӀунда 1000 евро гӀовш тухуш дуй. Хьаста цхьа накъост боху соьга, иштта хӀунда группи чохь вуй, ас боху, хӀун лачаш ва, иштта ахчанаш гӀовш тухуш, хӀума ду цо, сийна гӀовш тухуш ду боху. Иштта велча дакъа, велча дакъа дӀадахьийта боху. Ас боху, и боху, бу къамел ду, велча дакъа дӀадахьийта боху. Да, иштта ма массано нис ма ойху да. Ас боху, Дела, со велча сан дакъа шен гӀуллакх долчо дӀахьур ду, вообще кӀезиг бала бу сайн дакъана боху. Сан цӀахь нах балахь, шаьш шайна со хетахь, шаьш нах балахь, сан дакъа шайн мастелахь хьур цара. Ну, ас хӀун дийр дара, хаам бу, хӀун дийр дара. Иштта дага а дина, чим бина, иштта поле удобрение дӀатасай, вай цец а ваьлла, Ӏадина ца хуьлу, вай дӀавала, хьо опасный стаг ма дийца бу. Вот ас бакъал бу, ба, сан хӀун дакъа дӀа. И миша яра, Халиф, нах балахь вуьтур вац боху, и чӀогӀа дика яра. Дела вуьтур вац, со вообще кӀезиг бала бу-кх сайн дакъана. Шен да велча, дакъана хьо вац ца гатта, шайна оьшучо дӀагӀур ду. Суна цхьаммо ахча гӀовш детта везаш дац, сан дакъа вовзаш. Нийса яра. Бакъдерг дийцича, вай витам ца вуьту кхузахь, саг ахча вовшах тухур цкъа мо. Яхь ю, яхь ца хуьлу Дела, хьани, хьаьрга, чокхе яхь и болу шайн рицкъ массо а хӀуманах бо, всё равно хӀора ма буй. 10000, 15000, шортта ахча ма цуьллехь хьайн доьзална дитара. Иза хьан доьзална ву, Дела, доккха гӀуллакх хир ду сан. Дакъа дӀадохьуьйту, ахча хӀун дан дуьйцуш ду? Вала иза лаьттах долуш дац иза, хӀун до цунна? Аса муми йо вай цунна. Амма бохучу цига и чуьрт, и чуьрт, и цхьа тӀулг болчохь белларг цига тӀе цара цӀе яьржина. Чуьрт боху ца вуьш. Чуьрт ду цхьа боху. Хьо бахьана хӀинца баш со кхин тӀе цунна тӀехуьлчу кхин баш къахьоьгуш дац, вовшийн гергарло чу боьдуш бу, каш дучу кхунца. Бакъ ду-кх, аса сайгӀа лаьцна ду, аса примерно марханаш дац ли. Марха къобалдечу дийнахь. Вуьйдара со. Год один раз вуьйдара со цига тӀе. ХӀинца я знаю, суна тӀаьхьа бохуш болу нах вообще цига гӀур а боций. Да, цхьа аз, шозза иштта и каш тӀехь долу байхьал болу хан, байхьал болчу хенахь, го цӀанбеш, нисдеш, цхьа доккха догӀанаш ца догӀу, цхьа доккха догӀанаш лаьттинчул тӀаьхьа. Баккхача даим дагадогӀу суна, барзанаш хьовса деза, барзанаш деш ма хила, бусалба де баккханаш шена ца гатдеш ву. Цу сразу и да, хӀинца латта ма дуьйцу, тӀаккха гулда боху, доккха ба, доккха догӀа дечу. И дагадахарх цара, барзанаш нисбан догӀа деза аларх, представьте, баккхачара. И доккха догӀа ма де. Де вай дай. Иза дагадеанчуьра эр дара ас, цхьана дийнахь ойла еш вина со иза дешан, хӀунда олу те аьлла. И цунна дикка меллаша деша волавелча, кхета хьо. Например, вай оха Ӏадика олий, так, по счастью, чена. И Ӏа дац, чтоб зима вот прошла у тебя вот хорошо, боху, цунна ду-кх и так. Хьалхале хенахь Ӏаш хилча муха дан, цхьа древний народ ду, шийлонаш тӀеяхча, вовшийн сагатдеш, Ӏадика йоьлуш волу. Ӏадика йоьлу, да, Ӏадика йоьлу. Смысл ас ойла ца йина хьуна цу хӀуманна, Ӏадика йоьлу. Тоже как вариант принято. Ну, вайн бакъдолуш, бух ца бойза дера, ца бойза дера, аьлча и ца бойза дера хир ду-кх, бӀаьсти, ца бӀаьсти, мича хенахь олу, Ӏадика йоьлу олу. Хьалха гӀеле чу олу, къаж къуьле йора, цхьа догӀа даийтуш вайна. ДогӀа даийтар дела борш. Уьдара кхо кегий долуш. Къаж къуьле олу, къаж къуьле олура цунах, цхьа гӀеле тӀе дуьллий, царна тӀе гӀеле дуьллий. Ца даийта лаьттахь, мел зене цхьа малхаш, я шумаш тӀе ву. ДогӀа даийта, догӀа доцуш хенахь леладора кхин хӀума, цӀогӀа лелийна ду-кх и кегий долуш. Къаж къуьле олура цунах. ДогӀа даийтахь, Деле бохуш, и дара. Да, да, да. Къашкъари, Къашкъари я, ноло я, Къашкъари я рари бош. Да, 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 да. И да догӀур шуна, доху, в принципе, и движение хӀинчул тӀаьхьа. Цхьатера даг лазам буй, дуй, дери лазам, дог массара сагатдар, гӀовгӀа, ара а бовлий. Орз, массара цхьа настрой ма хуьлура, да. Вай кхоьллина Делах вай теша ду, Дала ву. Эццал дегнашна сатесналча, Дела къинхетаме ву. Это цунна йиш ю-кх, да, это шен ца лаахь ца даийта, это ца да йиш ю цунна. Но тахана цо доуьйтуш ду аьлла а теша йиш ю, ша догӀуш ду аьлла а, хьайна юкъа хьан харжам буй. Но суна лаьа йиш, теша. Суна дика хӀуманах, суна дика Делах теша лаьа. Суна до цхьа шашлыкаш еш, цхьа нахана тӀе цӀоканаш охькечаш, юкъе охькечаш, иза а сен деш ду, хьа? Устазиг дехар деш ду, представь де. Иштта хеза Дела, суна ца веза цигахь. Суна сан представление чохь, суна ца лаьа хуьлийла. Дела къиза хила йиш яц, хьажа, хьоьгахь ма бу къинхетам. ХӀинца хьажа, со ша, никка ца го суна и чохь. Хьайна цхьа маӀар Ӏоттал зедина доцуш волу стаг вац. Цунна цхьа хьо чӀогӀа кӀант ву, хьо дика кӀант ву. Но хьо велла чӀогӀа а ца хетта цунна Делахь. Всё равно хьо хӀара а нормально хета цунна. Цхьа кхечу кӀантаца герга валийна цо хьо волчу. Но хьуна и уггар вон хӀума хета хьо волчу, и цо, иза хьоьзга, цунна тӀе цӀоканаш йохуш, и хӀума, цунна да ваг, ваш, адамиг далур долуш ма дац. Адам хир ма дац, и цо жестокий. Йо, йо. Вечность, ойла е цунна, вечно, вообще хедаш доцуш хӀума ду, вечность. Цунна ойла хӀокху придуркаш хӀунда ца йо, суна ца хаьа, вечный адам муха догӀуьйту? Ша кхоьллина долу. Йо, йо, тӀе а летеш бу, аьлла. Обязательно, до, гини, юха долчун цӀока жима том а еш, сих ца ягийта, мелла алсам, выносливый. 2,5 сантиметр юьллу хӀара ю, жёстко ца. ТӀаккха и тӀе уггар йоккха приход ву, хьа? ХӀорш богуш до, барделчуьра дахьаш, хьо барделчохь ву, дальше долуш, хьан варий дай, хьан баккхийнаш, хӀокхахь богуш бу. Хьо юху, чагӀар молуш, сцена дважиру ю, дахьаш, хьан варий дай богуш бу, барделчохь сакъоьруш ву Ӏарбой. Ма йоккха приход ю и. Ой, и боху аса, хӀинца вай лелийна, вай дайша лелийна хӀума почти суна цхьаьна цецваьлла со кхунна. Дела, вай бакъ вай кхоьллина, Дела къинтӀера волийла вайн, Дела да, эци ялсаманчу со вуьйцуш вац, со баккханаш, со цаьрца 100% дӀавуьйцуш ву, пошли вы к чёрту, а шайн, а барделчу шайн мастер ву, со чу-чу дӀавуьйцуш ву. О, салам. Несерьёзно ма ду, бераш ма дай, доккха ма деза уже, 21 век на дворе. Представь, хӀинца кхечу къаьмнаш хьалха, хӀинца кхин нах, хӀинца хьалоцу христианаш, буддисташ болчу кхаьчча, хьо кхечу нах кхаьчча, хьо цара хӀинца ца хуьлу, цхьа шайн дин дуьйцуш, дӀаса иштта, хьо муха теша ву, иштта муха теша. А хьайн религи, ю хьокху религи тӀехь ву со аьлча, цунах хьоьга кхетта дийш ца хуьлу, хьо муха теша ву, хьо сен те, хӀун ю хьан движение, хӀа, ву, олу, цо кхоьллина хӀума ца олуш, чу ву, дӀайоьшу шайга. Это хьай, ахь бохург ду хьан, хьайн цхьа религи яхча, хьо муьлхачу до, стадо юкъара ву. Стадо яц, хьо муьлха стадо юкъара ву олуш ма дий. Это, дис дуй, поголовье, муьлха поголовье, окей, цо чу ву, хьо муьлха тӀехь полный, хотя бы 50% хьан амалш муха хила еза хаьа цунна. Юха хьоьца хӀун лело де, хьо тактики такие, хьо Ӏехаво, хьоьга хаза хӀума мичахь ала деза, хьуна ца дезаш хӀума хӀун ду, полностью, короче, ахь хьайн, иза дац, хьан лелар вахар, и дӀадовзуш. Дукха цунна, со хӀара ву. А какого чёрта хьуна хӀун дан оьшуш ду, иццал доцахь, интернет, хӀокху чохь доцуш хьайна хаьа, хӀокху чохь вообще эшо ма. И хӀара хӀума, хӀокху хӀуманна тӀехь а хьо, цхьа а хьожур ма вац. ХӀара вообще седьмой веке кхетам бу. Седьмой векехь нахана Дела вац вай кхоьллинарг. Цуьнца хилла Ӏарбой представление ю хӀара бусалба дин. Прикинуть до я? А седьмой векехь и веанчена, и пайхамарш цхьа проектехь воцучун вай дайш ма бу, иштта Делах, и шайн Делаца юкъаметтиг йолуш хьабохуш. Хьуна юкъа вуьйцуш. Дала кхоьллина долу дитт дац, цуьнца лерам беш, диг бехчалла юкъахь дӀа а лачкъош. Иза вукху иццал дитт, Дала кхоьллина йолу и природа дац, и Ӏалам дац, и цуьнца лерам беш лелла бу. Вай дайшна хьан а баьхкина, тӀехьа тӀулгаш хьоьхуш лелаш болу нах, представь, Дела муха ву иза? Вообще ойла яц. Халиф. Халиф. Ош бехк ма билла, со там мыс со не вохана, Ага, со хьо ваьлла хьо, вист, хазма, хазма, хазма. Вист, вист, чӀогӀа дика хеза. Вай примерно цхьа кодекс йолуш хьадаьхкина нах ду-кх вай тахана. Ахь деш долу хӀума хьоьгара гӀо дала, ледарло яла, хьан чуьра вежарша хьакхо и, тайпана хьакхо и. ТӀаккха и хӀума ца хилийта. ДӀалела-кх вай, лела, ахьа ма бохху. Ахьа тӀедогӀуш долу эхь хьуна цхьанна догӀуш ма дац и, хьан вежаршна догӀу, хьан тайпана тӀе догӀу. И хӀума тӀе ца дайта, дӀалела-кх вай, вайн. Синош охьадехкинарш бу-кх, вай дайш буй, цара шайн синош охьадехкина-кх, эхь шайн тӀе, шайн тайпана тӀе, иза нохчо, нохчо хӀума тӀе ца дайта. Амма и боху, и цхьа боху, муха нисло, юьртара юьрта вахча. ХӀета хьайн тайпана тӀе хӀутту, махкара махка вахча, хьайн къоман тӀе, хьайн. Вот и боху ас, данный момент, Халиф, хӀинца вай наци представлять еш ду-кх вай кхузахь уже вай къам. Хьан юьртахь тайпа ду ахь, ахьа ма боху юьртара юьрта ваьлча юрт ю ахь. Иштта хьадаьхкина нах ду-кх вай всю жизнь. И вайга объяснять ца дина, цхьаммо вай. Хьан дешо да, хьан европейский пачхьалкхаш яц хӀинца и цӀахь болу, цхьа цац болчохь мотт хӀинца, первый, второй тӀом, цхьа тӀемаш бина, иштта ма мотт вай хӀинца, тӀемаш бина, ну, и вай дайша дуьне даьккхина буьйла, тахана вай муха ду? ХӀинца хьажа мотт ца хаьа, цхьа дӀа а доьдий, хӀинца со аренца ву 8 шо ду. Цхьана пачхьалкхе закон Ӏамо ца деза-кх сан, хӀунда ца деза хаьа? Те нохчаша шеца ца дуста хӀума, шеца, муха хир дара нийса. Хьайца муха, хьайн чухула и шадерг дуста а дуьсташ, хьо дӀа цхьана къоман царна конфликт ца хуьлу хьан. Цхьа вообще, от слова совсем. Цхьанне некъаш ца хедо, хьан некъаш ца хедо цхьаммо. Халиф, вала, кху 10 шарахь хӀинца ахь дуьйцург дац. Цхьана деца я сан некъ хадийна, я ас цхьанна некъ хадийна. Конечно, хьо цхьа некъаш хедеш волахь, цхьа бохь вер ву. Тахана хьайна ца дезарг, нахана ца дезарг хууш хьо дӀалелча хьан. Абсолютно хала дац, хьо миччанахь волахь дӀалела. ХӀума вац хьуна. Нийсонна уггар йоккха приход тхоьха, со ша дешо да, уггар йоккха приход. Ва иза 8 шар чохь вообще цхьанне къомаца конфликт хила яц, чучча вахарна дуьйцуш, да. Первый ас гора вахарна мила ву хаьа. Вай бусалба ваша ву-кх, иншаллахӀ, Рахман. Дела цун доьзал со волччохь юуш, хьакхойкхуьйту, уьстагӀ, цхьаъ эцча тоьача, шиъ оьцуш, хӀокху домехь мел долу бераш хьадала уьйтӀа. Дела цхьа барт барзо хир бохуш. Жижигаш та совча хьайра. ХӀорш вообще бераш со, вот, оказывается. Представь, я гӀирт, нах вообще баша Ӏовдал хилча, вот так. Вообще Ӏовдал ца хилча. Дела да, дог чӀогӀа даьтта боху, да, даьтта боху. Просто нерв полный психик меттахьа. Уже дегӀ эга доккху со дукха нерваш меттахьа. Ит момент я карвена азе. О, оза хьайо. Цхьа аьрцо болуш, цхьа 40 минут яьлла, со. Дела телефонаш етташ, ла, на хьакхойкхуш. Со просто чуьра доьзалхо эцна, неӀари онна дӀатеттина, шайн пхиъ Ӏарбо волуш, юккъера хӀара дӀасаьлтеттина. Чуьра представь, ступенькаш тӀе шу ваьлла, сан доьзалхо, шен доьзалхо, боцу неӀари ловш Ӏаш бу. Ничего себе. Дала сайн делла гӀоре цхьа шиъ зарядить еза кхунна. Чу са ца догӀуш, короче, бакъо чопаш лаьцна, хала бетта, и шадолу домехь мел, ара, и кхун ведда, кертарца, со цаьрга ваша отвлекать веш я. Украинцы тӀе баьхкаш, йоккха движение, ма зударий арабо, зачем, хӀинца чу вулийтар вогӀу суна бохуш, украинцы бу суна хьехамаш деш. Халиф, шолгӀа нохчичун дуй, некъ хадийр бац хьо. Ши буц полиция ялаш ма венара суна. Ну, представь, да, я, цу юкъ минут 20-30, я керта воций ха, суна легче карваш, ва тӀе таӀийна хьо. Ши буц полиция ялаш, я хӀун боху хаьа? Полицейскийчо хӀун бара цо боху хӀокхуьнга. Шишан боху, иштта гойтуш ву куьйга царна гӀелда. Корта хьабоккхур бу ша, бахара шишан. Делан дуьхьа дуьйцу, бах. Зудабераш ма ду полицейский, цхьа кхел практике, цхьа йоккха зуда ю и Ӏамош. Короче, и шен нисвелла, и квартира хьовсабалуш тера ду, и шен Ӏама. Шишанца иштта корта хьабоккхур бу шен, бах. Ас шишан, ма, найн боху ас полицейский, шишанца иштта вообще мотта ма ца, иштта куьйгаш тӀехь воккху, кӀанта ву суна, ас иштта куьг гойту, иштта ду шишанца муха ду хаьа, куьйгаш тӀехь хьаргайти ас, иштта дийр боху, ас, Делан ца лаза, приход кхет. Сайна а приход кхет, ас хӀунда шайн дог даьтта. Го шишанца ду и боху, ас шишанца и дийр ду аьлла, цхьа хаза дӀадийрзи, дера, цунах ца теша. Хьо вайн тӀе тоьчча ма дуй, вай корта ас цуьнга ала, цаьрга бо, ал цхьа го ас цуьнга, и зарядить дина. ТӀаккха вукху церан хьаькам тӀевеана, сен диттина ала, сен тоьхна ала боху соьга. А воккхачу кӀантега иштта дӀаала цуьнга боху ас, дада, хьо таг вуй боху, ала бакъдерг дийца, ву ша боху дада. Ахь хӀун дийр дара хьайн доьзалхо, иштта я немец, бошха лаьцна американец, я хӀара санна йолу быдло иштта хьан чохь юуш молуш, кхин тӀе цуьнан бераш гергара вон долуш лелош, хьан доьзалхо иштта хӀун дийр дара, ступенькаш тӀе чу ваьлла? Иза дийр дара ша, боху дада, боху. Делан дуьхьа, представь, де, полицей, хьан иза дийр дара ша. Кхин цул тӀаьхьа вукхунга ладугӀуш, окей, аьлла. Юха суна письмо доху, цхьа кӀира ши кӀира даьлча, прокуратура. ТӀе кхойкхуш ву со, юха хьо полицейский чу хӀун дина, хьан? Кхин цхьа дополнительно кехат даийтина, тӀехь цхьа а яздина хӀума яц. Вообще цхьа а йоза. ХӀара кехат хьо ваьлча дагадеа боху. Дуьххьара встречный а дехьа ша шен де мире вогӀуьйту, вукху кехат даийтина суна, представь де. Короче, иштта спектакль бовзий кхо. Хили, царна вай дойзална эцна менташ бац кхузара, вай дойза, уьш бойза, вай полностью шайла характеристикаш, шайриг дойзуш ду кхунна царна. Уьш мел задача ду. Со Дала дуьнен кхоьллинчохь гӀазкхий кхин цхьа буйх лелаш, цхьа буйх Ӏаш къам ду моьттуш Ӏаш вара со. Вай кхоьллина Дела вай. Вай цхьа кулг быдло, кур йолу аьлла, машина чу. Со кху керта хьавеанчийн, суна хьан муха гора хьан керта. Доцу бомжиш, алкашиш, доцу гинел цхьа, отборно, уьш керта Ӏаш бу моьттуш дара хьо, кху керта дӀасахьажа. О, чохь волчунна хорам хилла. Шайн цхьа запах яра, Халид? УьйтӀе яц цара засратый. Церан ша долу, бер шара догӀуш, Делан дуьхьа, церан бакъ массо а чуьра. Цхьацца шиш бер арадаккха, вал-вал вал, лахьа ара бу. Мудан даккхи мусорный пакет чу веций. Давай, давай, дал сих бо. Ты мохь йоккхуш, Дела, мусор хьа ца левайта. Зо дай шара а веш, аш буху мала ца да. Короче, хӀинца хьо кертахь до того порядка, хьо кертахь хьо нис ца, кхо-диъ ша нис вара, Делан дуьхьа моьттур дара, свалка ял ву. Цхьа свалка ял. Представляю, суна хаьа, со дукха Ӏиттел иштта меттиг. ЧӀогӀа буйгӀа лела. Аса-м олу, и чохь муха Ӏаш бу те, интересно ду суна и нах олу. Ара иштта буйгӀа лелаш бу. Чохь представь, да, цара нахана гуш долчохь лело. Хили, и чохь и хьал долуш, зуда оццул, хаьа хьуна церан зударий ара муха бу. Чохь и хьал долуш, зуда ара муха йийр, ойла яц хьуна. Кечлой, бага цига яьшкалде ара боху уьш. Хьо аренца церан зударш полный дӀа ма яьккхина церан. Делан дуьхьа, вай шен, короче, хьале вай дӀайса сехкевич ма яц, а ма полный дӀаяьккхина церан. Дика яьккхина. Да, суна хаза яц церан дӀаяьккхина. Вообще, церан зударий бац, полностью зелёный юкъ цаьрга хьаьжча. Лакейш санна лелаш ю. И шайн цӀахь а боху, и кхузахь мелла а полномочияш хир ю церан. Цу цӀахь а бац хьуна уьш кхин айбер, и нах буй зударша. ХӀинца кхин цхьаъ, и ас чуьра, цхьа ши кӀира даьлла, дема ваьхна, уже с вагина гуц, я юху конфликт ла, переместить, да. ХӀинца и шена дайта диний те, бой, охьа, и ма дой шайн цара, дебон, шайн. А, специально, да, чтоб дела, движение ему ветер. Куди даже, ой, кхин вообще цхьа бахьана хуьлийла ма дац. Просто так, просто, али бе, далас, И шена закон зарубить вай. Кхин хӀума суна ца гира цигахь, муха дийр? Ага, представь, представь. Именно ши кӀира даьлла, дема ваьккха уьш. ХӀинца представь, де цунна метта валийна. Вообще хастаг ву-кх со. Маржан эцо, кхо шен парго, нах шен-шен метта дӀа ца гӀуьйту, кхо дийнахь цхьа, мости, цо, хӀума. Ва, ну, короче, нис, ну, дӀахӀоьттина. Вала, хьан вола, ала цуьнга, воккхуьнга, вот. Хьан и, ас бу хьала муха хӀоттар со машина хьала, со зада ма ваьлла, хьо, иза, хьо муха, ну, хьо скорый я, иза пожарный я, иза. Со сайн луъу чу хӀоттийша ма ю, боху. Представь, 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 представь. Дела да, бо, дӀавала, бо, ас, короче, хьо нийса ца кхаьчча, хьо, бо. Ибрахим бос, бо, вукхаьрга хатта ала цаьрга, иштта шен, со цуьнга мастер ца дийца. Иштта дукха, иштта кху кертахь, иштта правила шу аьлла, со дог ца догӀу аьлла, сан мера иштта ваьлла яц цуьнга. Хаза объяснить, дӀавала, Дела да, хӀинца, цхьа кӀира ду ма чу сан. Юха я, дӀахӀоттина, всё, реза вац, хӀунда ваьккхина. Типа, хьан дас шен кху де боху кертахь командовать деш, кӀордина боху цо аьлла боху. Ничего себе. ХӀинца со хьан командир ву боху аьлла ас цуьнга боху, хӀинца хьо таг ваьшша вала, хьайн машен хӀинца кхин хӀоттий аьлла, ас со командир ву аьлла, гойтур ду аьлла. Представь, де тӀаккха бу, шега, суна хуьттаренна, дӀа муха йоккхуш, ша хӀинца ламаз дина, хьан ву, шен фарзаш де, суннаташ де, со уьйтӀа ваьлча, со кхузара, со хӀинца, со машен латийна, со цхьана вон везачу, и машен со новкъахь хуьлий, ас кхин машен ечча, дӀайоккхур ю, аьлла, со вуьйр ю, чу вуьйр ю. Йо, во, во. Иштта дебилаш ю нах, каждый. Сан вайна чӀогӀа адамаш хетар ван вайнаш, Ӏарбо аьлча дуй. Даже церан цхьа кехат кусок тӀехь церан и йоза гича а, карича а, лаьттахь йолуш и хьа а оьций, и цхьанхьа дӀакхосса гӀаш. Леладора. Вай ши бехке веана, набаршна ца кхеттеш кху чуьрча. Эцна хаьа кхечарна хӀун ду, со-м ладугӀуш Ӏаш ву. Дистал, дистал, тхойшиъ, а то ша эфир хьа а лаьцна. Да, да, тхойшиъ хьа а ховдий, паргӀат бу, нош. Аса ладугӀур ду шуьга. Дала диканиг лойла кхунах, иза вахана. Да, мо. Вай хӀума ца бакъийла боху, вай хӀума ца боху. Вай хӀума ца дешаш, марша Ӏойла, некъ дика дийла. Дала мукъ лахь, дойуш хир ду вай. Дала мукъ лахь. Чу вогӀуш хилла со ваьш, накъост ваьш, сон шу дойза дуккха ю халиф. Просто и дуьхьал чу ваьлла со кхуза. Аса и цхьа YouTube чу кхуьйсуш йолу канал шаьц. И шаьц аш, юха, лаха чу ваьлча, ссылка ю окху Telegram чу. Иштта чу ваьлла, со шу дойзан суна дуккха ю. Походу, со войзар шуна, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала аьтто бойла массеран, Дала массеран бойла. Шен къоман сабат дан деза. Амин. Амин. Шен къоман дан деза. Амин. Шен мостагӀа мила ву хаа деза, коьртаниг иза ву. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Амин. ХӀума дац, нормально дӀадохкуш ду, олеш, усташ, реза хилаш. ХӀун ду керла? ХӀума дац, Ӏаш кхуза олуш, луьйш. Амма хаза вовшах кхетта, амма хаза вовшах. Веза, маршалла ду шуна, Сувар. Делера салам, маршалла, маршалла ду. ШогӀел Абади. Абади. Дойш ду вай, Абади, хьо чохь вистхуьлуш, вайша марсо. Ас цунна кхойр дара, вай массара дуьйцур ву шу да аьлча, барт хир бацара теша, вай хьатӀадогӀуш долу чкъор хьан меттадолу дегӀерчаш къамел ду вай дуьйцур. Хир ду, да, бакъо по-любому тӀеяьлла еза, бакъ ца яьлла, вай, сагана тешам беш, сагана ямартло йоцуш, я наха эккха ухуш, я мудар дуцуш мича ду вай, дика дар ху дацар теша. Цхьана йиша метте догӀу дацар теша, вай деш леладер леладеш, хьадогӀу дацар теша вай яхьаш, къамел дан вай дуцар. Кхетта цунна шуьйра кертиг хьажа кхетта ду цо. Ну, кхеттуре бахьана дар бакъдар дийцича. Вайна эшаш бац, я Ӏарби бац эшаш. Хьан ош ладу, ош къамел дуцуш, ладугӀуш ваьгӀав со. Дика дар, кху цара вай дика дар дийнар. Суна-м бен дайна дац, цу хаян саг ву, цу Ӏарби мехкарий, цу сийле болчу мехкарий, цу оагӀорахьара дика дар вайна дийна. Суна санна шоана дайна хӀума дац кхуза. Нийса боху, Хьаба. Кхин гина суна дац хьуна цаьргара даьлла. Вай долчул дика кху цара хьадийнар, вай деш леладе хьамди, цул дика кху цара дийнар. ГӀиллакх ду цара чу де. Шаьвиг а де шу къадала, вай использовать ду ву шу къабали. Во, во, доккхун ду иза, вай бекхе сага а гой кхарна кху дуьне тӀехь, доккхун ду иза, ма боккха бала бу кхара бахьара. Вала бу. Дала аьтту бойла вай, вежарий. Хьабади, вайн жуьгташкара баьлла пайда бац дукха олу со боху тахана дешта. И Дела мостагӀий бац. ДӀа болийна хан вай дай Сибрера цӀа баьхкачул тӀаьхьа. Уьш наоборот, вай оагӀув лаьцна, цу гӀатташ духьал дийта, мел чӀогӀа вай Сибрера цӀа даьхна цу гӀали тӀехь хазнех санна вовшах леттахьа вай дай. Цу гӀали тӀехь цхьа жидовка олуш меттиг яр Хьабади. Хьо нуьйсу хир ю, йойдара хьуна жидовка. Жидовка, дера йоза буху дика, со КатаяӀма Ӏийна ву, со лично, я жил всю жизнь на КатаяӀме, родился на КатаяӀме. Вот. По Старопромысловской, по Старопромысловской я жил. Ну, да, вай юха Ӏийна, так. Мы рядом жили. Я имею в виду, и жидовка, гӀаскхашица сравнить бича, и жидовка, нах бац намного гӀолехь бар. Элла бар, дукха гӀолехь. ГӀаскхий гӀолехь бар. Иш муха хилла Да, сравнение иш боху ас. А? И сравнение иш боху ас, намного гӀолехь бар кхуьнца, вайна дагадогӀу, хьуна дагадогӀу. Да, да, сравнение иш бар, дера, дукха гӀоле бар. Вай цхьа жима озам безам болуш бар кхуьш. Вай цхьа озам безам болуш бар. Иштта хӀума ду кхин. Дала аьтту бойла шун, вежарий. Дала вочу хӀуманах лардойла шу. Тахана вай Казахстане ца баьхкина шайна. Хаза вай декъаште гӀоша кхетта, вай лам чу хьала догӀуш, хаза зай боккхуш, хаза дахар лелар хала ду вай, весхана вара Дала шен. ДогӀур ду, и хаа йогӀур ю вайга Дала мукъ. И вай дай Казахстане ца баьхкина шайна, Абади, и хьалха дискотекаш уьш хуьлу бара, аса гӀаскхашица вай баккхий бара уьш цу хенахь, и кегий нах. Цаьрца мел лелийна дойнаший, летарий, уьрш леттарий, хан яц Казахстанера вай цӀа даьхкина хан. Делла, ма дика дагайоахху хьуна со уже. Делла, дика боахк даг. Хьан чо беза мел къамаьл дувца да, аша бале, дукха кегий нах чу а бийкаб. И меттиг ха лаьккхина вай аьлла боху ас, вай вежарш дуй, вай баккхий вежарий буй, цара ха лаьккхина боху ас и меттиг. Дела дахьа ю, бакъ ю хьо ваша. Дела дахьа ю бакъ. Духьал чӀогӀа эттар гӀазкхий, бакъдан хьан дуц, духьал чӀогӀа эттар. Наггахьа ларуш, наггахьа ларуш. Къамел дац цу тӀехь, валлахӀи, биллахӀи. Къар ца луш, къар ца луш, летам летар, и дукха доккху. БоьгӀа баркъ, къар ма лоруш по-любому, но ха лаьккхина ю, ха, вай меттиг хьа. Дукха цӀе яьӀна меттиг ю. Да, бакъо ца толуш яц, да, бакъо толур ю. Дала диканиг дойла кхунна, вай воккхунна. Абаде, окху лички чу яздина цхьа мила ца хаьа суна. Хусейн, камазист, вовзар ю хьуна гӀалгӀай? Хаттам бохуш. Хусейн? ХӀа. Ой, Хусейн, дукха ма хилий цига, мила Хусейн ву хилча? В каком гараже он работал? КамАЗист, КамАЗист. А дукха ма бара вайнех КамАЗист, дукха бара уьш. Массо вовза. Йоккха стоянка ма яра Москва, вай санна стоянка яц Москва, чеченский стоянка бохуш, йоккха стоянка яра тхан Москва. Почти что даже 90-х, начале 90-х ещё он даже существовал, хӀинца уже. ХӀинца дӀаялийра уьш. Вот сейчас он мне вдогонку написал, Абади, бехк ма билла, юкъара. В Москве, на стоянке в Москве тусовался, лез. Да так, войс хир ву хьуна. Ас ГТП МП бина болх, хьалха Сапроновский гараж олу цунах, ах ГТП МП эли цунах. Иштта почти что тӀом баллалц, до 90 почти 4-го года цигахь болх бина ас. Цу гаражехь. Арми цӀа веанчу денца. Цига дукха машинаш яра, йоккха предприятие ма яра иза. Вай махкара, массо юьрташкара нах бара болх беш. А? На Москву лелар шу, ну, или разный маршрут. По всему Советскому Союзу лелар. Разнарядку брали и в Ташкент, и Владивосток, и Красноярск. Ну, куда пошлют, туда и ездили. А цхьайолу машинаш шайн поливать деш лелар, хьаькаман ахча дӀа а луш. Сутки 30 рублей было, 1000 рублей в месяц дӀа а луш, да лелар эти, ну, вот эти отборные люди там были в гараже. Было всего 20-30 человек. Хьаькамаша дӀабохуьйтура уьш. Они сезон работали, поливали, вот, возили арбузы, там, помидоры. ТӀаккха вай цӀера дӀайолора, Гермчигахьа и Мескер юьртахь яра помидораш дӀаюьйш. Хамберзехь Семир сех бара. Ну, обычно и Челябинск хӀуш кхоьхьуш, Москвера мебель, пал кхоьхьуш, паласы, маласы, иштта хьаьтта пал бара. Дика болх де бара, хьо хаза ахча дохура хьуна оха, нормально. Цу хенахь, Абади, тӀаккха и дӀайийна хӀума яц, это на север туда возили, да, короче, на севере. Цига дика мах. Вот, Гермчигахь клиенташ бара, на Мурманск, на Архангельск, Ярославль. Вот центральная Россия большинство обеспечивали, вай обеспечивали, дорг Северный Кавказу. А вот Средняя Азия, они большинство обеспечивали Урал, вот это, Новосибирск, Красноярск, вот Алтай, цу агӀор йохура уьш. А вайнаш кху агӀор лелара дукха. Владимир, там. Тепличное хозяйство и уж баш цу хенахь развит, ну, я боятся же практически, что они не были как, практически не то, что развитые, а вообще их не было таких технологий. Тахана и на Северном полюсе уже ещё выращивать технологии, что и все. Поэтому они как бы сейчас Подмосковье массо меттехь хӀинца уже тепличное хозяйство, огромные гектарами хьама йилла цара. Но всё равно это не заменит натуральный продукт. Я чӀогӀа тепличный хилчи технологиш. Кхуза Кавказе хьалкхийна йолу хӀума и полноценно, малх хӀума болуш законно, да, всё равно это другое, но всё равно, как бы, они в каком-то смысле решили себе проблему, да, заметь, динехь. Если ты заметил, что уже ям ю вай, но не так, допустим, по идее, у нас ни один клочок земли не должен был пустовать на Кавказе. Вот, должен был быть, Нийса боху, нийса боху. Правильно ты говоришь. И латтацара болх битина вайчара, латтацара болх битина, уже пустеют и огороды. Ну, занимаются, но мало уже. Хьалха дукха беш, бешанаш царна болх беш бара. ТӀаккха и помидораш, Гермчигахь, Меска хьуна массарна хаа ма хаьа, цигахь дӀаюьйш шай, каждый год дӀаюьйш шайн, гӀовшах тухий, цхьа КамАЗ чу, не один, это, там, КамАЗ, там много, пхи-ялх клиент хуьлура, цхьаьна 15 ящик хуьлура, вукхунна 20 ящик хуьлура, вукхунна 50 ящик хуьлура, иштта дӀа а гӀуш, шай напа доккхуш бара-кх зударий, шай дӀабоьлхуш, хьабоьлхуш, дӀа а хьожуш. Шабашкаш даса лелар. Шабашки боьлхура. Делан дуьхьа цӀенош дан дезаш хьожа гӀарчӀ, белхалой бан юьртахь. Массо а гӀовшах кхетий, гӀо-накъосталла дора. Нах дог безам, безам дикагӀа бара нах. Делахь, делахь кхераш ма бара хьанна ца боцуш. Делахь, действительно, делахь кхераш нах бара уьш. Ераш а моттийта хьама дилла дезаш нах ма бий, ераш а пхи, разу хьама. Полуживотные бу. Делахь барх, лолхочунца дика ма вара. Тезет, суна дагадогӀу, тхо дохьуш юьрта тезет даьллачул тӀаьхьа, мича телевизор латойтура тхан дена, сразу и кӀай шаьш шу тӀе а кхоссий. И 38-гӀа бийца дӀаяллалц, лату мича латийча, хазанех сан нехь доккху дара хьуна, Дала вехьа, юьртахь тезет долуш, телевизор хьежнаш тӀехь яхаш. ЧӀогӀа бара, Делан дӀа бара, баккхий нах. Олеаш санна бара вай баккхий нах, цу Делан къонах бара, олеаш. Бакъдерг дукха дуьйцург ду, бакъдерг дукха дуьйцург. БелгӀеш бора, белгӀа бой, цӀенош хьалдора, хийла белгӀа лелла со. Адам гулвай, цӀенош элпале хьалдуттар. Да, суна дагадогӀу, конечно, я даже застал. А, сом ала, это кудар вообще, к чему это начал, вот, насчёт теплицы, да, и так далее. Насчёт это, мой, вот эта вот политика всегда вот, Кавказ, особенности Кавказа, но в принципе и остальные регионы постоянно держать в зависимости, постоянно, чтобы на подсосе были. Цундела баш развивать йойтуш ма яц вай территорию, но худо-бедно стараются на местах, короче говоря, как бы выходить из положения. Но Москва, она максимально блокирует любую инициативу, любую какую-то перспективную там отрасль, они максимально их просто глушат. Они мел егеца Москва, Московская область, яц шен улле, короче, максимально хазнех сан бохкуш буш. А именно Северный Кавказ вообще, и тем более, вот начиная вот это восточное крыло, они из-за вообще, короче, цара тушить еш конкретно цхьа хӀума йойтуш яц цара. Банковский сектор нормально не обслуживает, якобы цхьа ненадёжный меттиг ю бохуш, да, что массо агӀор дискредитировать деш. Иштта цхьа подлая внутри, как бы, одна страна, как бы, да, ну, по крайней мере, официально. И даже внутри вот этого у них вот такая мерзкая политика, и всю жизнь иштта бохуш будешь, понимаешь? И при этом они винят ещё Запад кого-то, да, в каких-то лицемериях, стандартах, короче. Шаьш внутри своей же страны, короче, подлые негодяи, шуьш, короче говоря, да, мерзкие, низкие твари, короче говоря. Оццул гнида шуьш, короче, конченый крохобор шуьш, да, а винят, короче, кого-то там ещё, там, это самое, и верят наши тугодумы некоторые в это, да, и вот что бесит, короче. Живут, и людям не дают, понимаешь? Сейчас нормально. Сами в говне живут, и люди хотят, чтобы так жили, как они хотят. Ищем, каждый Москва, 50 области. Борьба, что однозначно, вот, однозначно, через каждые 50 лет обязательно вай коч бабиш. Москва, Московская, вокруг Москвы области полностью, массо агӀор, все возможные, короче говоря, самодостаточными, чтобы быть. Максимальное производство всех разновидностей. Ну, всё, что есть на сегодня в России, самое такое преуспевавшее, это всё вокруг Москвы, там, и в Москве, Московской области, короче говоря, Питер, там, вот, и меттигаш, шайн дӀатарлуш буш. А Кавказ тушат жёстко, короче говоря. Вот. Прям цхьа хӀума дойтуш дац цара, и развиваться дойтуш дац. Иштта политика ю церан внутри одной даже страны. Понимая, что Кавказ — это намного лучше место, там даже хӀума ца дичи, короче, она как бы востребованный меттиг ю по мировому уровню, короче, недвижимость ума есть ю, хӀунда аьлча сама по себе территория красивая, между двух морей, горы, всё здесь есть, короче, леса, горы, массо а. Ну, как Швейцария меттиг ма ю, не как Швейцария, Швейцария сан меттиг ма ю, как бы. По сути, просто вайна цунах оцу хӀуман ойла тӀе ца кхаьчийта, короче, цара массо а агӀор адам цхьа в нужде, цхьа баланехь латтош дуй, а они, а всё почему? Это экономический ресурс. Цундела ду и шадерриге вай хӀуъа баьхча, какой бы человек ни был глубоко духовный, он всё равно зависим от внешних факторов, хотим мы этого или нет. И если его загнать в такие рамки, в которых он сегодня наш народ, он никогда в жизни не будет достаточно таким духовным, развитым. Потому что, ну, человек, который постоянно забитый, короче, он не может быть, самосознание не может быть у него развито. Он всё равно подвержен среде окружающей. Животный мир ма ю, а вокруг этого овощи дӀакхалхарч, короче. Системе. Так что Да, мел ду хӀума хӀокху Кавказехь, вай вся таблица Менделеева йолуш ю вай Кавказехь. Ша мел долу хӀума долуш ду вайга, хи ду вайгахь. Даже элементарно, да, аргон далахь, я эс далахь, вай хӀокху метте цхьа гидроэлектростанци йой, и как раз я меттиг ю цигахь. Вай, мы не то что себе свет, мы можем этот свет продавать другим регионам даже. Никогда в жизни тебе не даст, Абади, это не даст, не даст. Даже элементарно, вай и гуьржи йолчу агӀор, и железнодорожный некъ хьабен, и цхьа терминал, терминал, просто терминал сделать здесь, на Кавказе, на Северном. Хьо цецвалал, ахча, рузкъа хьатта, я не говорю о нефти, не говорю о газе, не говорю. Просто я о регионе говорю. Кхетий, я хьалха хилла шёлковые пути здесь караваны проходили. И сейчас также можно сделать и иметь хорошие копейки. Хьаькъал, экономически ходить. Бу нах, дагӀарч вуна ца дойта, это раньше хотели, ещё до революции хотели, но не дают они это делать. Обязательно цхьа коча веш ву-кх уьш. Москва абсолютно тахана вай цхьа хӀума дан кхуьуш бац уьш. У них самый большой страх это, чтобы вот это кавказское, особенно восточное крыло, не было экономически обеспеченным, самодостаточным. Цул йоккха страх яц, они вот этого больше всего боятся, что люди поймут свои возможности полноценно, такой среднестатистический обыватель осознает, насколько мы на самом деле живём в месте хорошем, и поймёт, что, короче, не осознает полноценность, видишь, насколько это просто, ну, перспективно. Что максимально глушить беш. Яха, даже если они делают, они сделают, допустим, Нохчийчохь йийр яц, я ГӀалгӀай махкахь йийр яц. Они где-то в Краснодарском крае йийр ю цара, еш ю цара и Краснодарский край. Вот. А вай, это всё, что происходит, это чисто личная инициатива, это просто пробивают всё, короче, сами люди на местах. Большими усилиями, короче, и так далее. Вот, максимально блокировать деш ду вай массо а. Специально в этом состоянии латтош ду-кх цара вай, состояние выживания дуй, чтоб человек ни о чём не думал. Выжить, всё. Да, да, да. Нийса боху. Да, чтоб ни о чём не думал, чтоб постоянно, дуй, как раб, чтоб был, чтоб ты зависим был. В таком состоянии буквально, как кхана дийр дац еш. Ты не думаешь уже дальше. Мозг не думает у тебя уже дальше, кхетий? Кхана хӀун хир ду те еш, всё. Специально иштта хӀоттийна ю-кх цара и боху аса. Цу чуьра араваьлча, сайн состояние боху аса, я полная грудь, да, вздохнуть дира-кх ас. И тамашийна ма дарий. Ас чохь цхьа тискиш ю-кх Ӏайдан, саг муха иштта ваьллина ву-кх со цу чохь. Валлахи, бакъ ма ву. ХӀинца йоккха машен тӀехь болх беш ву со. ЦӀа вогӀу кху метте, цхьана баттахь, цхьа жимма садоӀу. Валлахи, кхузара ара а ваьлла со ву. ДӀа ара ваьлла, хьан паргӀат ма долу со. До того здесь давит, дуй, сама обстановка ю-кх кхузахь, дуй, цхьа муха. Да, специально создать йина ю, Абади, специально создано. Доккхун дон иза. Не только я, массаниг а дӀа мала хаьттича вовхий. Специально создать йина ю иштта. Иштта вайн цхьаболчарна моьтту, короче, вай цхьа в военном плане цхьа иштта угроза хилча, иштта хилча. Абсолютно бац уьш, они настолько, ну, они вполне уверены в себе. Они чисто экономически, ну, и экономически боятся, что Кавказ, вот, нохчи, гӀалгӀай, что почувствует, ну, на ноги, под почву, под землёй. Вот это максимально они знают, насколько это важно, ресурсы, самодостаточность. Они никогда вообще ма хуьллу бохкуш бохкуш, короче. Ну, есть естественный процесс, конечно, который они не могут остановить. Но максимально тормоза есть, там, да, продвижение йоцуш дац. Но Москва только то и делает, что они просто тормозят наоборот, как бы. Казалось бы, наоборот, что ли, да, как бы страна, как бы, да, внутри страны ещё, как бы, вот, если вот здраво размышлять, если здраво размышлять, они как бы должны заинтересованы быть. Но тут совсем в реальности наоборот. Значит, вообще здравый смысл цӀа хила ма яц, абсолютно никогда в жизни его не было. И тут наоборот, Москва тем и занята, что они тормозят, наоборот, блокируют, а хӀума дойтуш дац. Абсолютно. Наоборот, в нужде, что мелла кӀел бахийта гӀерташ дуй, и что выживать беш, короче, нах иштта. Вот этим и занята Москва. Вот в чем она на самом деле озабочена. Именно в этом, именно в, а что мне так шли? Да, кажется, Краснодарский край цига вообще уже они вообще плотно, вообще уверенно, что мелла, здесь они сейчас хотят, что выдавливать свое влияние, усилить, короче, что момент, политический внутри страны ю церан. Так мы единые, целые, бохуш, да, лозунг сейчас коммунистический, короче, официально. А по факту, суна гуш ду иза, я очень хорошо различаю Москва, Бобичина, это там я изнутри понял, прочувствовал, как это все обстоит, что происходит. Тут просто очень мерзкая политика, очень мерзкая и негодяйская политика. Вот царна хьожа ца йогӀу хӀуманах, абсолютно исторически они ничем не брезгуют никогда, надо это понимать. Вай бойуш бу, царна вай дойзу. И мы должны уже осознать, что цхьа гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дац цаьрца чекхдовлур доций вай. Насколько они мерзкие, подлые, хӀуманах хьожа ца йогӀуш хилар. ХӀилланций, массо а агӀорций дуй, хьайна зе ца хилийта дуй, чтобы они сгнили, короче, вот от безвыходности, что вот ты не ведешься, да, на всякие их провокации. Провокации, что они, у них вот эти татарины, иракские, самые, что провокатор, что инзари. Я вот всегда себя уже, сун бакъдерг, я очень сильно так, на пользу одно время пошло вот эти Москва, Бора, я очень сильно как бы, вообще я очень сильно вникаю вот в среду, где я живу, хочешь, мозг у меня работает, он как бы анализирует, и я постепенно, постепенно, спустя год-два, я уже первоначальные вот эти взгляды у меня, они становятся намного глубже, короче говоря, я уже понимаю там причины, почему вот это все, это, значит, изучать, только мозг сам изучает, короче. И я понимаю, что это Москва, это болото, короче, и максимально шей, короче, и застроить, я говорю, вкладываться деш, короче, хӀай, эл бохку. ХӀаьта, он, да, шайн это экономический ресурс чуерзавач массо а агӀор. Это самое важное. Все остальное не важно абсолютно в наше время. Там какая-то военная сила, там, массо, все, что технологии какие есть в России, они тоже расположены в Москве, в области. То есть Свердловский, Екатеринбурге, там, ну, из-за церю, короче, как бы, да, но это как бы тоже как бы ихнее, как бы, то есть, ну, хӀокху Кавказе, хьай особенно, Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь, суьйли махкахь, они как бы вольготно себя чувствуют, но все равно уьш как бы адамаш хеташ бац, уьш тоже максимально блокируют их тоже. Ну, хӀума ца дойтуш, но как бы царна суьйлашна мелла лояльный бу уьш, бакъдерг аьлча, намного лояльный. Именно вайнах буй, вот вайнах бу как бы постоянно в блоке лаьтташ дуй, массо а вот. Именно от экономического ресурса отсекать беш, массо а агӀор дуй, максимально кӀел бахийта гӀерташ, короче говоря, цхьа система цара подлый, короче, хьайохуш. Да, да. Значимость ресурса они знают очень сильно. Если будет... Да, они хотят полностью наши корни уничтожить, хотят нашу историю уничтожить. Они полностью, не уничтожают её. Они уничтожают её. Они оставили всего там нашу историю. Вай хаьа, цхьа 20% цхьа вай история цхьа вай. На самом деле, если разобраться, гӀазкхаша язъяь ма, хӀама дац вай дуьйцуш дерг. Вай йоккха историю. Вай Сибре Ӏадигачу хана, они вагонами вывезли отсюда золото, серебро, даже камни увозили. А кхидерг, ну, даже могильные чурташ хьадохуш, царех дамбаш еш, царех фермаш еш, некъаш еш, бордюраш еш. Что могли, они сделали. Всё уничтожили они. И вай историю юхе гӀерташ, боху къахьоьгуш бу уьш, чтобы мы не знали. Сейчас закинули нам это бедуинские дела сюда. Кхетий, хӀинца дерг вообще тӀомам это ерунда. ТӀомам, ладно, видишь, хьайн противник гуш ву хьуна, впереди противник, ты должен его уничтожить. А хӀара дуй хӀинца, внутри это всё, хӀара ду уггар вайн, уггар чӀогӀа кхераме хӀума ду вайн цара чудеаниг, хӀинца деаниг дуй. Дала аьтту бойла вай дӀанисде. Валлахи, биллахи, хазна шуна. Я вай хьатӀадогӀуш долу чӀор уже телхаш ма лаьтта шуна, вежарий, валлахи, лаьтта. Цундела молодёжь должна двигаться, дуй, цхьана метте яц Ӏаш. Хиг хьаза деза, ахча даккха деза, болх бан деза. Цхьана метте Ӏаш деза массо на всех направлениях. Технические, инженерные, высшие, юридические. Да, руки отпускать не надо, надо двигаться, дуй. Чуьра ара а ваьлла, дуй, с республики, рахьма боху, Москва, да, это самое вот нормальное место. Питер, Москва, Свердловск, Нижний Тагил. Вот именно чуй, там деньги водятся. Надо двигаться по-любому. Кегийчу нахе боху ас по-любому. Республики ара а бевлла, гӀуллакх дан деза. А вообще в идеале вот в Европе и всегда боху именно с целью учёбы боху иза боьлхуш хилла. Вот с целью учиться просто. Вот. КхидӀа шайн бехар уьш, хьер уьш. Кхуза хьавогӀуш верг вуй, кхуза хьавогӀуш верг, кхуза хьаьфиз хуьлу, дӀахӀутту. Яла, кхузахь ас сайн олуш сан бац, цхьа доьзалиг доьшуш ду, доьшуш а бу, Ausbildung ю и вуй, уьш йогӀуш бу, профессии пускай делают. Дела, кхуза хьавеанарг хьаьфиз хуьлу, юха царна за Палестину 20, 15 шо хан туху, да, за оскорбление чувств Палестины хала а хетий, царна призыв ю. Маршалла ду, ИбрахӀим. Я интернет яц, дика болх беш, постоянно. Цхьацца болу кегий нах хьаеха бу боху дерг дийцуш, интернет чохь тилла бу, хьеха бу. Эла, цхьацца берш, вац кхуза кегий нах хьехабелча, иштта дацара, марша догӀу, массо а бехк бела. Деле салам, маршалла. Просто юкъе къамел. ДогӀу, ИбрахӀим. Юкъе ихкхина. ХӀума дац, Абадин, обшайте. Что это, буду кегий берш, это ещё ерунда, баккхий берш бу кхуза кегийчарел хьайр ду. Оцу кегийчаьрга кхузахь я полици ма ву, я юрист ма хила, я цхьанна, я какой-то цхьа политический карьера хуьлу иза, или цхьа общественный деятельность хуьлу иза, я, полицию да, я по правам, короче, да, там по правам человека, журналистика. А такие места, которые чеченский вопрос могли бы тоже сдвинуть с места. И вообще там перспективно будет, дӀахӀоьттина меттел цхьана. Как бы, там, хьажал, полиция, например, полностью, хьо хӀун дина, гунчура аравелла бохуш. А security или там точно так же кредиты, например, если взять, да? Кхузахь саги кредит ахча хьа ца эцийта, мел дукха нах бу, хьуна шуна кхузахь. Цхьа хӀун дина, риба ю, рыбалка ю, рыбалка хьа кхуза хьо вохуш, дӀаелла 4144, ты уже с катушек слетел. 4:144, сура 4, 144 аят. Когда ты берёшь вместо верующих себе в покровители и в помощники неверующих, после этого ты можешь уже, он иза нормально дала. Хотя, ца, до, выяснится. Не знаю, короче, ца религиозный пример, ялича, но хьайн тӀедиллина цхьа фарз ламаз ши, цхьа фарз мел дерг иштта выкинуть дина мусорку, юха иштта цхьана суьлнаш хьийза гӀертачи, мекх дӀадеш гӀертачи, маж дӀа а йоцу, иштта сунна ду хӀара бохуш. Типа того санна цхьа и хуьлу. 4:144 тебя уже кхидӀа, короче, ахьа дуьйцург цхьа смысл йолуш ма ца хуьлу. А кхуза хӀун ду, тоьхна кредит ма эца, хӀун а динарг ма де аьлла. Кредит ца оьцу саго, нормально, цхьа порядочный саг ву, и ваха а веана, оцу тӀера гала а эккхийтина, цхьа криминальщикаш вац, царна кредит хьаэца, хьо кефиршина ву, дӀалуш вац иза. Полностью кхийсамаш ду уьш. ТӀаккха хӀара хӀун ду, чечен олий, дӀа а воьдий, дӀо собеседование йой, шен оцу банковский, короче, помощникаца. ДӀадуьйцу, вукхо, хьо хӀун лелош ву, мила ву хьо, нохчи ву, хьо кхузара ву, хӀун а дина ву, хӀун гӀуллакх лело гӀерташ ву. Иштта, иштта гӀуллакх а ду, так. Давай, хьуна кредит ло олий, кредит дӀало, хӀокхо хӀусс банк, я по сунне. Иза мегаш ду. Бисмилла. ТӀаккха юха цунах хӀун хуьлу, и банк хӀокхо кхуьйсий, кхин цхьаммо кхуьйсий, кхин виъ-пхиъ аммо кхуьйсий. Всё. Уже по статистике такие ублюдки следующий тӀеваханчун я тешам бац. ХӀорш, короче, ублюдкаш ю хӀокхара, ахча хьаоьций, дӀо царна или кхечу махка тӀетаӀайо, или цхьа кредите машенаш, цхьа хӀумаш оьций, царна ИГИЛ-ис йийри дӀахьежайо. Юха потом дӀа ца далло шайга бохуш, банкроте боьлхуш. Ша долу гӀуллакх дуй цхьа, перевернуть дой полностью, цӀе бех йой. Кхана юха тӀаьхьа тӀевогӀучун ша долу гӀуллакх догӀа а дой. И вот такая вот интересная сунна у нас получается, когда по-честному человек не может взять в банке там средства и потом вернуть их, но войти в доверие, взять то же самое деньги, но потом их, короче, не выплачивая, кинуть этот банк, вот это нормально. И потом в итоге, короче, в общем, по статистике, криминальная среда и ненадёжная, тешаме воч. Оно же не ложится там Фаузану ибн какому-то, или какому-то Димашкину, или Юдашкину, им не проблема, у них свои там золотые унитазы, это устоявшееся государство, несмотря на то, что они там и исламисты, там не исламисты, церан устояться дина ю. Уже дуьнено признать дина. Более того, дуьнено западный там мир ю, в частности, там Англия, цара подарить дина царна государствош назад. Юха царна и кхуллуш, цара, наоборот, адамаш деш, цхьа иштта политика ю цигахь лелийна. Но имеется в виду тут, что царна хуьлуш хӀума дац. Они себе нормально живут, церан мотт а бовш бац, церан шайн арабский культура ца йовш. Тут все в мире пытаются, наоборот, от своей культуры отказаться и их культуру носителями быть, распространителями. То есть царна вообще я хуьлуш цхьанна а я зе дац, я даже церан имидж цхьана вайвеш, они плевали на это, они там на золотых унитазах передвигаются. Иштта ситуация ю, хӀокху кхузахь хуьлуш дерг хӀун ду, спасите, помогите, аьлла, кефирш болчуьнга хьабогӀу. Вай я цӀе просто йожа кхузахь, да? Это на 100 лет, на 150, на 200 лет тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу потомкашна царна ДӀайовла тешаме йоцуша, нах йоцуша, хӀуманаш аьлла. Вот так вот фиксируется постоянно. Цхьа а царех ма теша аьлла. Зафиксируется. Цхьа я шаьш лелочун, последний конченый бабуинаш аьлла, баккхий бабуинаш бу хӀорш бохуш. Иштта негатив хуьлу цунах. Юха цул тӀаьхьа цхьа хӀун аьлла, хӀара хьарам ду, риба мегаш яц, цхьа хӀун аьлла мегаш яц, бохуш, иштта хӀуманаш дуьйцуш. И вот такой вот непонятный какой-то. Тут можно, тут не можно. В итоге, короче, полностью уничтожающий наш имидж. Вот такие вот идеологии. Иза хуьлу цунах. Короче, и цундела мы нигде и не учимся, и не работаем, и ни в какую там систему не входим, и никакие, да, хоть что дийцам дуьйцу, ваха, хӀу ишуктиш санна, иштта, да, надо как евреи, надо цхьа один. Вы посмотрите, как еврейские раввины сделали, бохуш, хӀу цхьаъ ваха хӀорши. Со сказки, что ли, да? Еврейские раввины, не раввины, там люди нормально ведут полезную, выгодную в интересах национального своего, да, в интересах там внутринациональных каких-то там, ну, интересов, да? То есть в интересах своей нации, в интересах своего общества действуют. Поэтому и раввины, и все нормально дӀакхаьчча там. И работают, и помогают друг другу, и подтягивают, и другим не мешают, там, и другим пользу делают, и сами, короче, себя в обиду не дают. И что ли? А у нас так не получится, пока вот это с панталыги сбивающая вот эта вот ситуация, пока её каким-то образом мы не труханём и не запустим процесс, чтобы люди чуть-чуть как бы умеренно, что ли, там, обращались с этим делом. Бехкам было, что. ИбрахӀим, йистху гора со шун пурмаца. Саге тешам бора, цул муха хьан дийа гӀо лаьтта бохунта. ВаллахӀи, биллахӀи, саге тешам бора, цул муха хьан хила йиш йолуш дац. АгӀар хьан данное время дуй, къаман тешам бий, иза боабаьб агӀар. Хьо нисло, не то что в Европе, даже в России дуй, и шай дӀа а ухуш цу метте, до Красноярск хила иза, Магадан хила иза, Дальний Восток, Сахалин, дукха меттигаш, йоккха меттиг ма ю хӀара. Цигахь бабина кхара тешам. Уже не верит, вайнех стаг ву аьлча, с тобой никто не хочет дела иметь. Хьалха ма дацара иза, я же помню хорошо. Дела вазнар я азербайджанцы, я сирус, цхьана стага царна, даже цхьана Кавказера вайнахаца мара гӀуллакх ма ца леладора гӀазкхаша, надёжный нах бу бохуш. Хьуна по реализации товар ма вора. ВаллахӀи, Магадане 10 кила дош хӀума кхехьат гӀазкхаша хьатӀаелаш вайнах дуй, по реализации. ХӀинца ваха-ваха грамм яккхал а хьайна тешам, бабин тешам. ДӀа а оьхуш, киднякаш еш. Кидняк бохург хӀун ду? Тешам берг бу-кх кидняк бохуш. Уже своих кидают, уже до того дошли уже мы, уже предел ю кху, кхузахь дерг ду, это уже тешам байна уже. Нийса боху. Так же и в Европе делают. А хӀинца нову баьнчара, цара вообще за порядки вещей ма ду и хӀума. Хьалха дацара и хӀума. Вай даьш ца лелийна и хӀума. И тешам берг ца лелийна. Это. Аьлча, сказал, сделал. Всё, дош, дош долчу хан, молла къаманца цо леладеш далий, ши дош дохадеш хан дац, ши дош лардеш хан, цу дош дохадарлий, иза тӀаккха. Йо, хьанех цу Абади сделал или другой сделал, ма ца олу цара. Цара полностью къаман тотта иза тӀаккха. Чечен сделал, ингуш сделал, олу цара, кхетий хьо, тӀаккха. И лар ца до кхара. Ши сий ларде ма дезий саго. Ши къаман сий ларде деза. Ну, это знать надо, это надо хаа дезаш хӀуманаш ду-кх. Вай даьш иштта леладаьд уьш хӀумаш. Суна бен хас. Вай даьш мел догӀу дер, всё уничтожили они. Всё. Ну, шан, бехкам баккхуш. Так, утренняя рубрика началась. Йохдаьлла шу. Кхузахь диъ пен ца даьлла пока. Ещё рано. Ӏуьйре дика йойла шун, Абади, Хизир, ИбрахӀим, Лоьхаг. Дала реза. Дала реза, Заза, марша Ӏуьйре дика хила. Шу долчохь суьйре ю моьтту. Хьо ду, хьан суьйре дика хила. Марша вогӀийла. Дера маршалла хила, Масанка. ХӀун деш бу, Заза, хӀун деш бу вай Ӏемишара? Слушаю вас, у нас снегопад. Ох, эти америкосы у нас снег украли. Перед Машена ло хӀокхахь Берлинехь да доцуш долу ло. Цхьа ши де ду тхуна ло деана. Вай цӀахь хӀокху шарахь вообще деана дац практически ло. Село мал. И Москва. Погода дика ю цӀахь. Тахана тхуна деана ло, первый раз. Руслан, Наьсархо, марша вогӀийла, хьо муха ву? Да, ездим, нормально пока держимся. Руслан, вчера, говорят, солнышко выглядывало. Хьуна хазахийтирий? Салам-маршалла ду хьоьга, Руслан. Салам-маршалла, хаза маршалла. Да, да, да. Солнышко — это моё родное, вот это, да, я солнце, может, дидой вообще дицара солнце. Заза, нормально. Малх хьалатинарг ас дӀа ма байтина. Если что, меня тоже поблагодари. Я вчера у Абады спросила, что малх хьаьжжи, он говорит, да, выглядывала. С прояснениями было. Я для Руслана спрашивала. Ни в коем случае, Руслан. Мелла латтора бу вай до последнего. Дика ду, со реза ву, дисина хуьлу. Круглые сутки бу. И малх бац, дидой, вообще у меня ни настроения не бывает, а когда солнце, а, блин, по-другому и настроение, и самочувствие. Дела, бакъ хьуна, Руслан, и даже на глазах это бывает. Вот бывает момент, цхьа кхоьлина хуьлу хьуна, и цхьа резко малх хьожий, он хьайна ха хууш, даже ты чувствуешь, как у тебя внутри состояние даже меняется. Малх, как бы, хьожуш дац. Цхьа мел, цхьа непроизвольно это происходит, как бы. Цундела цу вай дай, цу малхаца ма-хиллара ша мел долу хӀума. Предпочтение малхо луш, малхе. Да, мы же культ солнца, ага, культ солнца, да. Кхин ала гӀерташ, Абади. Зер, хьо муха ву, хьо хезаш ма вац. Несколько раз тебя окликивал. Со ву ладугӀуш хуьлу сан основной там ву чохь дуьйцучун. Тахана возможность яьлла вистхила юкъайоьлхуш ву со. Иногда вистхила йиш йоцуш хуьлу. Положение. Вас всех сегодня поздравляла с Днём Святого Валентина. Не Нисса элира, не Валентина, а Абу аль-Валентин. О, Ибрагима. Абу аль-Валентин. День святого Ибрагима сегодня. Да, да. ИбрахӀим, Дела реза хуьлда хьуна. День святого Джандула. Аббаза, бой. Стадлер, хьо вуй и ва, там голос хета суна тера. Эфир гуш ма бу, да, эфир гуш ма бу, да. Начальник Стадлер, тот же Гоша. Он же такой-то, он же такой-то, боже мой, вот так, криминальный, документальный кино. Не пали малину, бывает. Не пали. Но механик это не он точно. Да. Тот какой-то другой был. Пальцем не будем показывать, бохуш бу. А мел домой. Дац Россия, церан система юьйцуш вацара. Эцу гӀазкхашна юкъахь са Ӏийначунна хуур дац, я долго дукха Ӏийна со там, это, ну, длительное время. Просто я, можно сказать, изнутри знаю там, да, церан психология, эцу гӀазкхашийн, как они относятся к нам. А абсолютно нийса бу элира хьуна там, чӀогӀа лицемерный, двуликий адамаш ду уьш, отношения с нами. Да, да. Просто прочувствовать дина ас, у меня такая натура, а чё, я спустя год-два я полностью уже на уровне ощущений хуьлу сан, и и вот, хӀайтта бохкуш бу, они прекрасно всё понимают. Вайн создать имидж яц, типа мы горячие, там это, то, всё, короче. Это из-за тоже специально, нарочно, и не шо. Они как бы, ну, мы никакие не горячие, наоборот, вайла сдержанный, вайла, короче, иштта мелла. 100%. 100%. Наоборот, шу ду горячий, чуть что мат-перемат, короче говоря, вообще, о, темпераментный вообще слишком, короче. А иза шен мел йолу шайн сакхтал вайн тӀекхуш, Ӏаш ма гуш, веками кхету. Когда напьются, 415-й. Пьют они в двух случаях. Особенно, да, темперамент. Когда есть огурцы, да, и когда их нет. Специально, да, ТӀаккха кулачные бои ара болу, шайн батмаш юхаеш, барх аьлла, и ма хилла цара хьалха а дуй. Да, да, шайн маршрут и Зудри с топориками, с топорами ходят зудри. Вот ас ала, я бы в ихней деревне, клянусь, не смог бы ночь провести. Обычная деревня, я русская, короче. Уж дийнахь все такие миленькие, короче, юха суьйранна шайн дика мала моле, короче. Вовшийн дикарш детте, короче, под утро декъош, короче говоря. Если дӀа а бухкий, юха поминкаш йо цара, короче, баттахь. Юха Как закопать свой, а? Страшная жизнь, видите? Просто ужасно. Ал марз дойла царна къаьркъа. Микрофон, и он. И что, ну, я специально им говорил. И знаешь, интересно, что они прекрасно понимали, что я имею в виду. А я им говорю, наоборот, вот, хьовза дора специально, что вот так скажу. Я говорю, я удивляюсь, босс, почему, чего взяли, мол, русские, что кавказцы темпераментные. Наоборот, я вот заметил в реальности, русские люди, они намного, короче, горячие, чуть что сразу, короче говоря, там то, сё. Ой, наоборот, у нас народ очень сдержанный, очень такой, туда-сюда, вообще, короче. И он, короче, они раз там тишину отловят, ступор ход, и, короче. Из такого рода момент, сейчас, они в ступор уходили. И они как бы, им это как бы не, ну, это как бы, ну, это, им это, как бы они, ну, что, они чувствовали дискомфорт. Стадлер, цхьа видео, цхьа блогер вара, по улицам ходил, к людям, ну, цхьа хӀума олуш. И к чеченцам подошёл: «Не бойтесь меня, я вам ничего не сделаю». И те такие буьйлуш. ДагадогӀу, видели вы это? ХӀун кино бара? Не кино, это подходит. Социальный эксперимент яра цхьана гӀазкхичо де вогӀу нохчий. Не бойтесь, я вам ничего не сделаю, бохуш. Маршалла ду. Ай, нохчий чу гӀертара цунна, казнениг ша-ша ладогӀийча, пойдём бохуш, дӀаваккхийча. Наоборот, они так засмеяли его. Тебя боятся, э-хе-хе, бохуш, цхьаъ вара, ца вериш цунах. А, иза ца гина суна, что-то не припомню. Да, он ещё говорил, что он чеченец, типа, намёки, ша муха ву, да. По сути, цхьа горячий буй, цхьа горячий голову буй, иза как бы вообще тупняк ма ю иза. То есть хьо контролировать ца волуш, хьо цхьа Ӏовдал хӀума хьо боху ма ду иза. Да, вайна да, цхьа, да, они как бы преподнесли это, о, они, смотрите, горячая кровь, туда-сюда. Как вот это Невзоров. Да, да, да. Так, Невзоров вот эти говорят, они очень сильный народ, уважают силу, бохуш, это цхьа иштта вброс, и эти не понимают, уважают силу, эти думают, что это, короче, так, позитивное что-то, это точно так же горячая кровь, это позитивных, это. И как раз таки ахьа ма бахара полностью церан как бы культура ма ю иза, горячая кровь, дебилаш вообще. Сила уважать еш болу рабыш, это и всё их собственное, которое они пытаются приклеить там кому. И мел йолу шайн диларш тӀекхуьйсуш, короче говоря, вайн, ша мусорный баке Ӏаш ма бу уьш веками. А наши это, наоборот, ахьа ма аллара, за позитив, короче, воспринимают. Цунах цхьа, что дозалла хеташ дац, что бадуьйлуш, короче. Настолько, короче, оболванить бывает, что и на государственном уровне это всё происходит, да, там столько этих нюансов, когда ты это всё замечаешь, это не так легко это всё переваривать, да. Цхьа из-за иштта волуш, цхьа недалёкий волуш, это как бы тебе по барабану, когда ты это всё замечаешь, прям вот на каждых мелочах даже вот. У них это уже вошло, у них это как бы цӀийрах доьлла царна уже, они так уже считают, уже с поколения в поколение, он деш волча, нарочно, уже какое-то поколение тӀаьхьа догӀуш дерг, они уже это за чистую монету они принимают, понимаешь? Иштта хӀума ду цигахь. Там полностью менять надо сознание. Не менять сознание, а возвращаться к именно своему коду, идентичному коду, к своей матрице. И понять, короче, конкретно, что. Со башца там горячий кровь муха хир ду, если ещё долу достойно хӀуманаш лара а деш. В любом случае, наследие ю вай оцу хӀуман. ХӀинца понятно, там, обрусеть дина цхьа иштта. Там, кровник хуьлу иза, кхин хуьлу иза. А вообще горячий хила ма ца веза, чётко должен быть хладнокровным, чтобы в такой ситуации там передавать кинжал своему кровнику, да, там, с которым ты девнахь волуш дац, хӀинца хьайн дов къаьстуш. Горячий кровь йолчо любой тӀехьаш, кӀелхьар, любой цхьана дӀаластина, чу Ӏуьттина, хӀуъу дина, тешбе. То есть это вообще, просто это правильно преподнести надо. Это, когда ты говоришь, это сильные люди, они уважают силу, это просто важно в этом всём хитро преподнести это, понимаешь, чтобы там дебилок, короче, раз сел, схавал, это проглотил. ИбрахӀим, «Угрюм река», цхьа кино дагадогӀий шуна? Прошка боху цхьа. Советские времена, да. Да, да, цхьа старое кино. Да, старое кино. И Ибрагим вара хьан цӀархо цига хилла, черкес ва, массара ма вара иза, черкес, вайна ва, кавказцы, в общем, черкесы. И кино чӀогӀа цо последний дуй, Ибрагим цо дира дуй, чисто он показал эту всю русскую суть, там в этом фильме можно, вот, если хьаьжча, дика дӀаийлича. Это Ибрагима поставил, как он дега дош делал, что я буду следить за своим сыном, и леш хилча, и вол ца волуьйтуш. цуьнга хьожуш благородство, цу юьртахь цхьа а бен ма вацара, я оза лура хьуна цунах. ЧӀогӀа даьккхина кино дара хьуна, дика хьаьжча ду, я вот недавно смотрел, и смысл этого фильма, чӀогӀа ю цуьнан смысл. Конечный итог вообще там конкретно там показывает, что на самом деле они из себя представляют в этом фильме. Ибрахим. Он его предаёт в конце. Да, хьажа мегар ду цунна, ну, старое кино ю, цхьа жимма молуш, я мутно вообще помню. Да, Ибрахим, чӀогӀа ду, я вот раньше смотрел, как-то не давал значения, а вот хӀинца дукха йоцуш хьаьжна со цунна, чӀогӀа смысл йолуш кино ю, если разобраться на самом-то деле. Цара предать во-кх полностью, и ша мел долу, шаьш мел долу, дина долу гӀо-м, и йийна йолу, и мила цара йийниг цига цхьа. Цхьа йийр цара цига цхьа колдунья. И они на этого Ибрагима тӀедиллира-кх цо, иштта и благородный волушехь. ЧӀогӀа даьккхина кино ду, бакъдар дийцича, сейчас. Абадис уклоном на, иштта религиозный уклон йина яцара те случайно, как типа вот он типа религиозный, поэтому вот. Абсолютно религиозный хӀума дац цигахь в этом фильме. Чисто он, его вай кавказский менталитет яра гойтуш цигахь. Цу и вот в лице Ибрагима дуй, цун, ши аьлча дош кхочуш деш, цун справедливость, цун тешам, кхидерг, кхидерг, кхидерг чӀогӀа даьккхина кино ду, Делахь ду-кх, я вот посмотрел его. И при конце подлянка йи-кх цара цунна, до того он их был, именно и купец вуй, цун семьяга хьожуш. Ну, ша ведда веана бохура цо, чӀир йолуш ведда лелаш ву ша бохура. Ну, обарг хилла-кх и цу заманга, он, вот, и говорю, и вообще на севере, на Сибири цхьанхьа ма хиллий иза, где-то в тех краях где-то это было всё. Ну, это кино, кино. Но хӀинца действительность молодёжь. Наркоманаш ду-кх. Сколько я видел тут их. Лёха, маршо. Да, вот. Нормально. Лёха, чё-то, маршо, Сурсад чё-то слабо работает, что ли, или я чё-то пропустил всё? Лёха, всё. Просто ца гира, мозги компостирующих, да. Лёха, всё, прессинг я вар конкретно. Массо Лёха тӀе. Цхьа аьхна на деньги цхьа кинуть, я Берсер кинуть вина бохуш цхьа движ. Берсер приставщик придумал, я ему сказал, переведи деньги. Короче, конкретно. Переведи. Лёха, хьуна конкретно дика компромат гулъеш. Массо. Гули. Ларвуша. Надо, реза вац, Берсер там денег не хочет давать. Суна хьаделли бохуш. Покажи квитанцию. Суна хьаделла. Не, Берсер прикалывается, по-своему прикалывается. Он тогда прикалывается. Уьш ладугӀуш берш бац, Ӏаш берш, боккъалерш а елла, моьттуш берш ма бу цара там. Восстанови мою репутацию, бохуш. Ну, имя свое, честное имя хочу восстановить, бохуш. Хьая, ну, хороший бас, массара чу ма ву кхузахь, чу вохуш ма ву, уьш кхеллийча тӀехь. Найга телефон йоккха чу вохуш а бохуш. Юха цхьамма чу ваьлла боху, слушай, боху, хорошо, ты, он взял деньги, хорошо, а кинуть вина боху. А за дачу взятки муха хӀиттина, да, цхьа ву хьовзийна къамел, короче. Со тенах тарелера ситуация. Цхьа молланаш ца ву, цхьа гӀуллакх разбирать еш, дӀахьийзош, схьахьийзош, как ужин на сковороде, короче, иштта цхьа система хӀоттийна цунах. За дачу взятки тоже, короче, а подкупить ма вина туда-сюда, короче. Такой же срок, такой же срок. Да. Хаздари. Ещё ник доводит. Хорошо, юкъаваьлча, чува ещё, вот, он раз, он берёт в один день. Обычно на выходные или на праздники. Начинает докапываться, обычно доедаем начинает. Или пхьармачувенча, или переносит, там, висхалшен, да, начинает ему что-то говорить. Вот сам, я, кстати, мне вот, вот то, что формат, как я ответил, мне понравилось то, что типа, что, ну, насчёт это хьажи ца дуй, цига вахча, что цига ван, цига доӀа дича, Дала жоп ло ма боху, массо любой дин доӀа дац. А вукхо бах, короче говоря. Ой, да, ма вац, вукхо, короче говоря, эц вай нахана, короче, и тӀера баланаш дӀабаца, цхьаммо доӀа ца до те цига, короче, мол, почему, говорит, мы всё на всё хуже и хуже, короче. Неужели трудно это тысячами дӀабоьхуш бу цига, да доӀанаш тӀехь, баланаш дӀадахийша, короче говоря, чтоб нормально, по-человечески, короче, было. Или чего дика элира цо, короче, суна дагадогӀур дац. ГӀуллакх дац, цунах халифе цхьа молла кхойкхуьйтуш хӀума ца дац. Чо вац. Метта ца бу я. Халиф Иса разошёлся уже. О, разгон вещи, догадываешься? Ай, приходу. Саляфа человек, конечно. Там, короче, не то, что всем мазхабам он угодил в этом, он ещё и всем конфессиям, там, всяким этим шаманам, всяким, короче, я не знаю, кришнаитам полностью, короче. Массана чувства шу оскорбляет, и вот чувство, что задавиться, что технично. И хакер шлем. Центральная мечеть, а вот вы ешились. Зайти до этого. Ца кхийтира Лёха центральный маьждигехь Дубай. И хакерш бац цаьрга ала аьлла. Украинца дуккхум, Украина дуккхум буйш хакерш бац. Нормально. На центральную мечеть выйти, да. Взломать. Москва. Москва, да. ХӀора дийнахь на всю мощь, короче. С Кремля чу а же. Зачем Москве? Зачем Москве войца? Почему? Потому что источник цигара ма ю, иш ма бу вай главный халиф. Не, я понял. Даже здесь Там надо в центральных банках такое делать. По проспекту Мира тогда. Не, зачем? Там надо и лёгкий банк сейчас, целая платеж сами. В Москве украинцы занимают. Да, и ум ждешь, дольше, твой, шей гимн латывается, а да, мадёхтыш. Айса юча, чу хасулыш. Вот, и молкъе, с Кремля чу, да, дийнахь пхоьазза на всю мощь. Эла, я честно говорю, я очень доволен был. Шен дӀахьажо дийш дара цара вайн хьаденаг, да, цара. Мне хьаьвзина, чтобы им вот, чтобы на всю мощь вот и молкъе кхетийта йиш вара царна хӀора дийнахь, да, во всю громкость, короче. Особенно четвёртый куплет, нет? Нет, пятый просто. Да, пятый куплет, так. Мел дика хуур дара царна, мичара догӀуш ду. И хӀунда догӀуш ду. Украинцы на вокзале, а и там, и банк, сейчас я и чай хасал себе. Айса юча хасал себе, худый. Ибрахим, и рекламный хӀума и йоьчу цхьа вуй вай йийр шица метте панвасанас хуй я стримил шанцик. Хуй иза. Реклама. Радио Маршо сайсал и бегущая строка, да что за реклама ечу. Он согласился, так вот, я там, ши, там, ша, там, вот, я, Радио Маршо канал яц, реклама йитар. Цуьнан стрим йолуш хӀинца меттачохь у него что там было это. Ну, цхьа вроде кху чохь основной хуьлуш валар. Снимать хуьлу иза. Записывать еш, чу туьйсуш иза ютуб чу. Не, с ютуб чу не записывать, то есть стрим йоьдуш хенахь бара ас товар доцу, когда стрим у него идёт, там, я дӀатоьхна цуьнца, да, и сан цхьа бегущая строка внизу там, чтобы была, сделать там, чтобы у него там в компьютере это было. Радио Маршо. Ца гина хьуна иштта, ца хуьлу сан. Нагахь санна ца цуьнца, дальше бежит на строка бегущая. На экране чтоб было. Музыкальная заставка йолуш бу, а? Ну, без музыкальной, сейчас стриме есть. Национальная ещё целая. Реклама радио Маршо. Ну, шен там, у него там какая-то музыка стоит там. Чтобы не мешать ему это, бегущая строка, радио Маршо, реклама. Ну, Лёха. Ца ещё дӀайоло. На-на-на-на, бохуш, на-на-на-на, ца вот и пандар лоьхуш. Юха потом потихоньку затихает музыка. Эфире ю радио Маршо. И что это вроде во. Не, цигахь муха ду хаьий, когда салафовский азан звучит, до и после иштта национальная музыка, как бы, цхьа лаха еза, юха потом снова хьербен еза. Кху чохь азан когда мало людей, как кипяток, он что, да, я хочу сразу. Да, как это, радио Грозный муха хуьлу, хӀинца ца хаьа суна. Стараюсь какие-то там Джексоны всякие, там, доктор Албани, короче, лоха-лоха, и хӀара соьца ца саза соьца. Чисто национальный цхьа дечка пондур или цхьа тихий музыка лоха, и саца соьца. Раз вала азан чу тхо, юха азан дӀаделчу, цхьа юха цхьа. Версия, иштта, национальный цхьа музыка, легкая лоха-лоха. И снова, короче, пошло там. Иштта хӀума Ӏамадан деза вай. Яхо йолуш стаг вац и стрим йоьдуш. Особенно YouTube чарник хуьлу, ну, YouTube сейчас по России плохо работает. Болом бу цо. Через VPN работает. Цуьнца и строка бегущая внизу сделать. Радио Слава, слава русскому православному. Ахлю сунна будет. Вас приветствую. Столица халифата, Москва. Да, на каждом шагу царна маьждигаш ду цигахь, дац. Массо а районехь, хӀора кварталехь. И яккхий мощный колонкаш хӀоттийна, дац, и дийнахь пхи-узу салафи молла кхайкхий царна, дац. Оцу лерга чу, дац, на каждой остановке массо а. Просто Ӏадо безаш бара уьш. На фоне этого всего шаьш мел чӀогӀа цивилизованно хета хаьий шуна цигахь Москвахь, шайн хӀайта аьлла бохкуш бай уьш. Вы просто не понимаете, какие они смешные, наблюдаешь. Вот это ихний вот как бы внутренний вакуум заполняет вот это на международной арене шайла просчёт яц, где их там пинками везде гонят. О меттехь, короче, хӀара шайн внутри страны йолу гичдац, шаьш оцу Москвахь чӀогӀа цхьа, оцо компенсировать до царна, короче, кхетий шу. ХӀара момент яц вайн чу тоьхна йолу, короче, вайх чурбанаш йина, короче. И они себя этим компенсируют, короче, чӀогӀа цхьа шаьш цхьа империя хеташ, короче. Вот это бесит больше всего, понимаешь? Вообще, цхьа большинство населения, оцу вообще ойла еш бац вай, не понимают вообще. Шайн дӀахьакха машен, и хӀу яра, сам цхьа гӀазкхи вовза а вовзий, короче, цуьнца. Со цхьа подкидывать еш, копейки, короче говоря. Чисто личный комфорт, там всё, там, все живут, короче говоря. Со системой, короче говоря. Со всей страны хьабаьхкина бу-кх Москве, там москвичей-то нету, единицы, может, остались. И гӀазкхий бац, они последние в 17-м году свалили отсюда. Батяки. Ну, Руслан, не знаю, была, бац, всё равно гӀазкхий бу-кх цига, как бы, у руля, как ни крути, церан кара ду иза. ГӀазкхий нормально, что ам боху в 17-м году это. Но и вы собачье сердце ещё нашла себе. Швондерш дукха бу-кх. Шариковый была. Шариковый, швондер. Чистокровный. Ничего кино не было. Коммунизм ма яьллинге, дӀатаьӀдара цара кхузара, они все на запад свалили. А кхуза я татарско-монгольское отродье одно осталось. И гӀазкхий бу, дӀатаьӀна царна, они сибат дац цара. И гӀазкхий ву, и цхьа Ӏаьржа волуш, цхьа глаза как косые, короче, да, иштта ду-кх. Кхуза бан ма бац гӀазкхий. Вот эти ватяги, болотные люди одни остались. Нет, и собачье сердце, а шамбук, как раз швондер им там командует. Ну вот и система. Ну. Портянки остались, была, портянки остались. Да, да. И то, короче, с дырками. Бобас, бамубу хьабаьхкина, шмехти профессор волчу баьхкина. Ца гина уьш. Это ихние рожи все тут. Преображенский чу баьхкина, квартира йоккха, там надо будет потесниться. Доктор Барменталь волчу хьабаьхкина бу. Мы здесь, да, да, товарищ, и вот по какому поводу. Почаще кино хьалъэций. Ваш цаьрга уже как на пациента, вот, я говорю, Гриша, доктор вари. Не, ну, их много тут, я не смогу, да, то есть столько их тут обрабатывать, да, операции. Уже думал сваливать уже в Европу. Витер ваша. Да, да, я, ну, всё. Либо вы мне там бумажку такую дадите, вот, чтобы она такая, короче, была, чтобы ни одна собака, короче, не подходила, короче. Либо, короче, я не могу в таких условиях, короче, работать, шен ара дийр, шен важа дийр, шен. Я нагрузку шел. Чуваши, бац, чуваши, вот я говорю, сейчас, короче, национальный шай. ГӀазкхий бу олу цара, эхь хета царна, короче. Шай чуваш ву ала, ватяг ву ала. Вот в Ижевске я был там, короче, царна эхь хета. Да, да. Бардин Пётр Первый на собак менял. Иштта валин бу. Серьёзно, что ли? А, вообще. Со Пензе хилла со, я там, в основном, я там жил. Я цхьа старый, короче, мардин вара. Цо аьлла, цо, знаешь, как мы попали сюда? Нас Пётр Первый на собак менял. А даже сами рассказывают, ничего себе. Да, да. В общем, откровенно кем могу. Ну, царна хууш ма дуй, шайн истори хууш деш ма вуй царна. Эрзя, мокша, и шин тайпа бахьана между собой язык даже не схожий у них. Эрзя, чудь, мудь, мокша. Ну, больше Рязани отдашь, ну, он посеешься. Эрзя, бари Рязани, конечно, эрзя. Пензехь дукха бу-кх уьш, в основном. финно-угорские племена, которые занимались собирательством. Прикинь, в 70-м году по Пензе, по центру в лапте ходили. Точно, но, да, сейчас ходить, но. Вообще, раз я бехом ещё, так, короче говоря, да, нана делахь, йиша делахь, вала, турсеш цхьа лелла, и мара а хьекхаш, я мара а хьекхаш, короче, бехом ещё. Шайн нанна тоха, ден, короче, нанна тоха. А? Он дукха хӀуманаш хаьа бара аса. Да, дика изучать динчу хьуна. Ну, он там в глубинке бывал. В глубинке бывал он там. Да, да, сразу. Кировской области. В Пензе я лет 40 прожил, короче, в основном в Пензе прожил. Со дича делать, цхьаьна, короче, можно сказать, вырос. Шайн говор ма ю церан шазле меттигаш гӀаш, а Кировской области шайн говор ю. Но синяс, Пермя там свой немножко говор у них там. А они чего, да, они везде одинаковые. Хьакхарш ю, натуральный. Цхьана говор тӀехь соцуш ю бай, догӀна ма. Цхьана из тысячи один бывает нормальный. А я сделал, да вообще, так, короче, нормально. Бывает, Руслан. Да. Вроде мы русских нет, цара бацмаш хьажа, какие они русские. Вот и Украина яц, ведь и Донецкий, и Луганский область яц. Цигахь заводить бина цара ма буй-кх, получается. Они даже вроде гӀазкхи буй-кх, вперемешку с украинцами, они там где-то кровь ещё украинская чувствуется у них там. Но всё равно отличаться деш хӀокхуш. Да, там вычислял, Донецкий наш бас, буш хуьлуш. Видно было, она хьаяли нах уьш. Вай цӀахь хилла уьш, хьабаьлла нах уьш. Шаликовым попахивает, бывает всё равно. Да, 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 да. Это стопудово, да, и да, да, да. Вот в деревнях ещё украинцы там нормальные такие, в деревнях, ещё биснаш буй цигахь, кто выжил там, кого хьатӀебаьхкина метте по деревням. А цигахь в самом Донецке, в Луганске там, дукха беш бац уьш, гуш хуьлу тӀехьаьжча. Вроде женщины светлые такие, волосы там, отличаются чертами лица, они отличаются от украинцев. Западной Украине бара боккха украинцы, дӀахо ерш гӀазкхи юкъе, шамер, только разговаривают там на украинском. А западный бара бу, я, да, бандеровцы, вахтара, да, нормальные, ба. А вай. Нет, нормально, я там, да, вот, босс, вот специально проехался, я там целая экспедиция, вежарий, мы там проехали, больше, больше, мы там в Ровно, Луцк, Львов, вот, я встречать, я ж делал, вроде как, поехал, я там посмотрел, и до Хьючи, Западную Украину, Западную, и две шоршайна, и Бандера, Вюча. Когда прочитал это про него ещё в студенческие годы, Мил Хилли Хул прочитал, да, худин чам, Бандера худин чам, идеолог он был, просидел в тюрьме, немцам пособник Любов. В немецкой тюрьме посидел он с 41-го года по 44-й год. Почти просидел, 43-й, 44-й, в 44-м его как бы выпустили. В немецком концлагере Вину погибли они в концлагере. А хӀара Бандера, Бандера бохуш, цунах, цунах цхьа людоед вина. ДӀакхийдо ваьлла, что там. Ну, идеолог был, шайн там парх дахкаьрча. Шайн болх беш хилла иза, цхьа тӀом бина вац иза, не воевал, с пистолетом не бегал. И вера, кажется, Героя России или Советского Союза, или Ильича, но вот он, ему там героя дали. Чего это необычно, кажется, вместе милуюсь. Англия. И говорит, хӀинца перебежчикан хӀума дина шиъ вацара вахийтина, царна санна цхьа геройш луш иштта. Почёте ван иза боху, Бандера дийна бохуш. А кхин кхин ваьлча, немцы его посадили, держали его в тюрьме, там держали его. Ну, в концлагере держали, хорошо. Погибли у него в концлагере. Украинехь хӀинца и тӀом дӀаболабеш, хӀинца лоьхуш бацара и цхьаберш, Бандера лоьхуш. Дийна хӀума. ХӀун ду цу, хотя бы историю прочитали бы. Ну, некоторые же были действительно, которые думали. Не удосуживаются прочитать историю, шаьш вуьйцуш, шаьш оккхул Бандера бохуш, телевизор чу ечу, дела минуты ял. Хотя бы пролистай, там небольшая там такая биография, чтобы людям было прочитать. Бандера. На Западе хилла сопротивление яц, на Западе хилла сопротивление до 56-го года, или 53-го, 56-го года. И бандеровцы сопротивлялись. И негатив, они как бы вложили в эту Бандеру, вложили. Цо динчу санна дуй цара дий. Цо до, НКВДшник. Шайга НКВДшник дукха ма байний цара цигахь. Много там они эти вот и бандеровцы цигара, и шесть национально-освободительное движение. Долго они сопротивлялись, до 53-го или 56-го года. Дукха даьккхина цара. Партизанщина чӀогӀа хилла боху цара, Лёха. Партизанщина. Партизанщина чӀогӀа хилла цара. Хилла, вот первый тӀом болуш хилла дац, иза хилла хьуна цигахь царна. Но более продолжительное время было. Целая дивизия НКВД там блокировать еш, царна тӀехь лелийнарг ду, иза лийца. В 39-м году присоединили мои цариш и Западная Украина. В 39-м львовцы, кирилловцы, ну, там, или там за 39-м, да, я в 40-м году чубанович, это 9-м, по-моему, в конце они там захватили. Так, и захватить ничего, нах вроде встречались с цветами, там, освободительная шеш бохуш. Цул цара до серии бахамаш, цаьргара до, хилла интеллигенция, церан квартираш, хӀумаш, хьаягӀий, цара тӀехь до, тӀехь лелийнарг дац. То ли мучили этих в своих подвалах, то ли отсылали к себе из дома, НКВДшник. Бац, хьабаьхкина бу. Церан бахам бац, шайн чу. Почему это делается, как думаешь? То, что они видят война. Хьабаьхкинарш муьлш хилла? Голытьба эта пришла там, а они там хорошо живут, хорошо живут, надо что там, о, и бам, шайн чу берза, мо беза. Берут его всю семью там, а я жду, или убивают, или ссылают в Сибирь. И шаьш цу чу гӀовш бу. В Прибалтике ма лелийна цара иза то же самое. Прибалтике вацара цхьа НКВДшник воккха стаг, чӀогӀа айвинера, Путин там его там освободит, вер, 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 встречать беш, шийца палбацар. Прочитать его биографию, хӀун дина цо Прибалтике. Захватить динчу хенахь, ему понравился, квартира яц, в доме там, лёг квартире уж, аж, ну, да, интеллигенция там жила, там, он взял там их, сослал в Сибирь, со статьей язин, со статьей язин, подлоги, да, и сослал, и в ихнем доме, церан бахам чу Ӏахийна сидел там. Оно лийла бисина долу сослать Сибирь болуш бу деш. Хьабаьхкинчу хенахь шайн юьхьар квартира шаьш иштта дина. И этот гусь в этой же квартире жил. Кега дина вокхар тӀом, эсана, волу метта аьлла, отправили его в Россию. Так, возмущаться деш, хӀун ду, хӀун ду, гражданин, или вожди, там, это. А потом выяснилось, что он НКВДшник. Даже в ихней квартире сидел он. Цо вайн заселиться деш, сослать. Цхьа инвалидный качалка, каталка тӀехь. Типа, аьркхуш шайн цара иза. Там по суду Из арифметики отнять, поделить, дика Ӏамийна цара, цу дӀа дуьйцу. Дукха, цигара дукха. Да, это нищеброд. По Корану, да, там это забрать, убить. Мухьаммад пайхамаро лелориг саннарг ду-кх цара лелош дерг. Похоже. Две империи одинаковые, да? Цара лелош, цара лелориг, цара лелош дерг одинаково ду. И цхьа хьа тӀелаьцна цунах леллера. Вай ду Ӏовдалаш цунах и лелла и деш лелаш. И свайка ю. Бусалба дине веш цхьа Ӏарбой вац, никогда в жизни иштта меттиг лелар болуш, юху-юхуш лелаш бу уьш. Цхьа а хӀума йоций хууш. Вай дукха и бусалба дин эцна. С этим голосом, с этим помойным ведром бегает. Обязательно. Къуръан дагича, саги корта боккхуш, там, ле вези, ваккха вези, дин чуьра араваьлла. Да иди поизучай, хьайн дин изучить де, я читаю бесплатно лекции, показывает, дуй дати, проверить де. А моллаш, пиша дешин хьабаьхкина бу, цхьаммо хӀума чу. Я понимаю, там Дагестане хьавеана волу. Говорит, Мирзаев вац. Цо хӀунда ца дуьйцури, и дин чуьра хӀума хӀунда ца дуьйцури цо. Я понимаю, это его заинтересованность. Кхузара вай нохчий там вот, кхузахь тӀом хилийти, арабахийти, территорию шайн захватывать дац. Потихоньку, потихоньку. Если ши агент юьзна. А вуьш ши кхуза нохчий бу бохуш, веш Ӏамийна, и, значит, иштта, дӀадийцахьа, я дег. И пайхамар муха вийцина аьлла, со никогда в жизни дин хир ма дац, ну, чан, со ма чӀогӀа ма лело, и лардан еш. Цара хьажа хьавало бесплатно вега хьо бохуш лаьттачунна ца воьдуш лелаш. Что-то меня отталкивало это всё равно, я хьажа со дика бохуш ца вана. Вот большинство, Лёха заметил, вот везде, когда вот мы рассказываем разные случаи, события всякие, везде мотивы вот это, причины, что, чем руководство, чем, что двигало, да, это все вот этими процессами. Это именно ресурс, экономический ресурс. Заметьте, ну, я практически везде. В конечном плане база. Захват власти, захват власти для чего? Чтобы в конце потом получить тоже доступ к ресурсу, к возможностям. Массо меттехь мотивация, ресурс. То есть методы, они разные. Захватывают, захватывают, потом используя этих захваченных людей, там, опять дальше захватывают, да, а политики, шаьш хӀума деш бац никогда в жизни. Да, ну везде, везде как бы. Массо меттехь. Хромой Тимур лаьцна еш я там, не читал у него, про него? Он тоже тем же занимался. Хромой Тимур вац. Ша долларс меттехь, шайн финансаш ма дан ма яьлла. Цхьа карманный вон хилла цунна, в детстве он его спас. Цхьа хӀума лачийна шайн кира вахана шайна, и вахкаьртана шайна, и он его спас. И потом он, в знак благодарности, когда он там чӀагӀваьлла власть захватил, он его потянул, и он его направлял, оцу меттехь дика Ӏаш ву боху, оцу меттехь да вай, бусалба бац олий, там, фетва лой. Вот ходил и грабил там народ, рабство, Да. Ну, лозунги, они как бы всевозможные, религиозные, это более действенный как бы инструмент. Но в конечном итоге это захват ресурсов везде. Да, обрати захват, внимание. Грабёж ценностей. И даже ресурсов даже. Там и жертвы идут, там и всё, обман, подлость. Всё, короче. А в конечном итоге что? Захват ресурсов, караванов там. Ну, дукха, короче. Везде вот посмотри. А провозглашают, типа, религиозное, богоугодное дело, там, так завещал там Ленин, там, Сталин, Бог, там, все, везде, короче, лозунги одни, а в конечная цель, она совсем другая. Если просто, то есть значимость этого, на самом деле, аса призывать ца во, конечно, никого там каким-то подлостям и так далее. А сам Бог, вот просто надо эти вещи понимать, хич дик дук искать. Когда мы осознаем. Вещь молитвы. Надо читать, надо смотреть. И нормально так кино показывать. И про султанатство туркаш яьккхина санна йоцуш кино. И нормально, реально, лилина снимать, показывать на молитве. Если показали бы этого хромого Тимура, чем он занимался. Занимался нападениями, грабежами, насилием, уводил в рабство, вот, а те, которые там чего-то руками делали, их в рабство, да, пришло там, у них там в Средней Азии, всегда там, Бухаре, там, процветание у него происходило. А потом в конечном итоге захваченные территории, там это все данью обкладывают. Это уже как бы, да, дань платили. Постоянное состояние будет. Начальная это как бы стадия убийства, насилия, вот, чего-то. Это все как бы мера не, как бы необходимая для достижения вот этой цели, понимаешь, чтобы потом обложить данью, налогами. И все, чтобы они платили, понял? И ты, как бы население платит. Потом через несколько поколений ши-кхо чӀор хийца, цхьа чӀор, ши чӀор хийца делча, они это как должное воспринимают, как норма, понимаешь? Кхетий система. Это реально, да, ой, чё, это просто ужас, всё происходит. Узбекаш и хромой Тимур, сердце героя санна ма получается. Когда прочитаешь, ну, да, хулилинцу, хулинцу. Тот же, одинаковые, все одинаковые. Гражданский ищет, арбой, марбой. Дин распространять еш беш. Высшая каста. Да, и в конечном итоге, что, они захватывали территории, народы, ну а потом они как бы же, типа, нормальной, обычной жизнью жили, как бы, и их обкладывали всякими налогами, как бы. Эти все налоги, ну, данью обкладывали. И везде вот так одно и то же. Там неважно, как ты это называешь, там, оброк, там, дань, джизья, мизья, там, садака, там, или что-то еще, как бы, неважно, ты платишь, понимаешь, ты отстегиваешь. И в конечном итоге шайн народ, да, как он его изменил, получается. Были нормальные, а потом узбекаш, у них это осталось в крови, да, это мотт яхтари. ГӀазкхашал чӀогӀа мотт яхтар цара. Соьга цхьамма предложить, то есть, да и то, а потом они дома дня, да. На второй день уже, на третий день, на второй день уже хууш хилар цара, уже мотт лур цара. Шаьш юкъахь, шаьш предложить участвовать, на самом деле. Я да и там уже, да это, да, и уже цара хууш хилар. Мотт чӀогӀа боху цара бохург, я согласен, гӀазкхаш хилла. Да, их они красноперые всегда были. Всегда их брали вот краснопогонники. Бас охранять на тюрьмы там. Ну, всегда посмотри, там, кто служил, там расскажут. В основном узбекаш просто я. Царна тӀехь командовать деш украинец хилар, по национальности, да, вот, сержант, там, старшины там. А это все это были там в основном узбеки, там, на вышках всегда стояли. Ролик хьажа, Леха, Маршо радио чохь тӀаьхьарниг яц. Кум хьайийци хьуна. Ва алейкум салам. Иштта забарш еш Ӏаш ло всю жизнь, короче. ХӀинца яла, короче. Ого, тӀагӀут, магӀут, короче, один там мел йолу, короче, иш. ТӀекхоьссина дӀажо. Лора вац, сразу коч ма вора цунна. Хьен? Могуш дуй шу аьлча, лор ду, лорам вац, куьйга ца лору ролик чохь. Ты не смотрел ролик? А? Не, не смотрел. Хьажа, вот здесь вот последний ролик, Радио Маршо яц чу кхоьссина. Ца хьаькам лаьцна дара цига. Это начальник, там в один раз снят, но чу ван ду аьлча. Вот, дальше, ну, кошки, хьалайбиш, кошки хьалайбиш. Чо, чо вац сразу, шифоньер чу валан ца вала. Чу ван. Шифоньер чу. Юмор чӀогӀа ю вай, короче, вообще. Прикол. Ну, да, варварш бу-кх шайбег. Тенга боху вай, хьеший, мича боху? Леха, куда пропали все? ИбрахӀим вац что-то гуш. Кхана эр буй бу. Хила деш бан, да, вроде как. Пятница на субботу. Хила деш бан, со садим уж. Ламаз веш бу массана. Ламаз веш бу массана. А, возможно, да. ИбрахӀимас дика дӀакхахьа хӀара, там, вот, имма вара, там, хӀара ерриге поддерживать еш массаьрца, Пхьармат чу веана, с ними, чохь цхьаъ вара къар ца луш. Короче, он тут нормально участие принял. Короче, долг свой отдал. ХӀинца кхиниг кхечо продолжить дича дуй, цхьа вистхила хууш вара. Эстафета яц цхьамма хьаэцча. Мы здесь, профессор, и вот по какому поводу. Зе Москва вуй. Ага, а. А, столица Россиюшки. Муха ду, нормально дуй цигахь? Да. Болх дӀабоьдий? Потихоньку дӀабоьдура. Бича. Хьо болх, хьо хӀу деш? Болх беш ву? Цхьана фирмера дӀа а ваьлла, кхечу фирме вахана со. Хьо яра таксопарк хийцина? А, со цигара дӀа а ваьлла ду, хуй. А, кхечахьа бала вахана, кхечахьа. А, до, охрана, я security. А. Игорь, да, да. Обычно кхузахь ерг яц эцци. Боьдукъ берш. Со места машина тӀера цхьа жима хӀума дуй, когашна. Да, да. Нежелательно дуй эцу чохь там, если там 5 лет просидел в машине, надо, я думаю, там цхьа шина шарахь далахь дуй, там цхьа движение еш йолу болх бац, цхьа ходить там это. Иза суна дика хаьа, система, дика йоьзна суна, полностью согласен. А мел ваьлла волу таксист, и там и голашан операцеш йина юй, хӀунда аьлла букъан операци ерги, и, короче, и ду хӀокхахь, цундела я там ушёл оттуда. Цхьана шарахь далахь, хотя бы дац перерыв юй, цхьа жима. Да, да, не хезар, суна хаьа, веза суна система. Мел дика веза суна. Ахча цхьа проблема яц цигахь, дика ахча доккху, но делахь потом это на здоровье дуй. Здоровье цхьаъ ма юй вай, потом проблема ца хилийта. Я ушёл, щас это, лучше чувствую. Вообще там вот подъезде чу вали, и машен тӀехь эца подъезде чу йоккхур яра аьлла дац, иштта хеташ. Дац, состояние хуьлу кхуза тӀехь. Там вообще никуда. Заправка валаве сан. Заправка чу ваха проблема хилар, аьлча, ещё массо а. Ох, прямо из заправки чу югур яра кхахь и машен, дац, там это, чтоб там его заправить, у кассы. До того дегӀ ла ца лой, дац, чохь. Ши ког хал, тебе надо было, короче, мне нужно было, скажем, несколько, там, 10-15 шагов сделать, чтобы в себя прийти. Да и до того лаца лор хочу, а да, ты целый день с утра до ночи, короче, машина чохь. Ши ког уже, да, цхьа тамашийна бу, массо а ма ду. Короче, чӀогӀа гӀо ду и на самом деле. Нисбат, цхьа движение еш ца хилча. Цундела ас дац, я ушёл, и как раз там это получилось, да, цхьа удачно. Там балхарс ас я предложил, там это. ХӀокхахь хьо балхахь хилча, хьо дӀавала йиш ма яций хьан кхузахь. Хьо дӀаваккха веза. Да, боху, ну, ца бо, цигахь законно луш зарплата долуш, наоборот, хьайна лаа дезаш ду, цига боху. Я понимаю, цхьа на русне. Кхузахь балхар, хьо дӀавалахь, кхечахь балха хӀотта веза хьо. Но пока хьо балхара дӀа а ваьлла, кхин болх ахь лоьхуш хилча, Ӏедалера ахча ма дуй хьан хьайгӀа. Сом, тем более там безработный цигахь в течение года. Ну, суна хӀун ду там в течение года, цхьана шарахь сан зарплата дац, ас болх беш хила йолу, там 70% дуй, и зарплата. Ну, и баха, сан цхьана шарахь, тӀаккха потом это безработный переходишь. Ну, болх, аса-м заранее готовиться динера, пока учить, хӀуй болх беш, я там, это, курсы прошёл, вот, и security, да, и курс я прошёл, и дерриге кехаташ кечдина, я уже заранее готовился уйти, дуй, там, ара дукха иштта мегар дац, ахчан бахьана долуш со цхьа жима волалуш, по ступенькам даже там и хьалавала, иногда цхьа лифт, хӀинца новый лифт они поставили, иногда бывало, хӀара бераш ду, чохь кхийсалуш, раз цхьа заклинится, потом ден, ну, сиха-м дора иногда там это, день он стоит, потом приезжает, но Ӏуьйранна ара волчу хенахь ты должен там подниматься иногда. Казалось бы, там это 100 этаж ты поднимаешься, да. Ну, вообще там цхьана метте машен чуьра охьа а ваьлла, цхьана метте ваха дог дохуш вацара там. ХӀара-м вообще лар тӀехь дац. Короче, надо это всё. Хазам, брат, шайна яьккхара, яьккхари? Яьккхар, шайна яьккхина, заранее я там подготовился. ХӀун делара ахь цунах? Где-то 900, 800 дара иштта, 900 дара иштта. Хьайн цига дӀа а оьхуш, деша а доьшуш, да? Там и болх беш, и там Ӏуьйранна там, и я вечером, ночью работал. Не, я имею в виду, цига вода ца воьдуш, ахча дӀа а делла яьккхари ахь? Я туда ходил. Ходил, да? Нет, официально курсы прошёл. Понял, понял. Не, аса иштта цхьа йоккхуш вариант хуьлун дера бахара, иштта на курсы, да, понял. Я ходил там это с 8 до 16. Две недели, да? 15. Да, нет, недели было. Неделя, да? И, Робертки, да? Дала аьтто бойла, и хӀо цунах и лицензи и хуй шайн. Разрешение, да, на security. Чтоб ты имеешь право работать там, это. Если ты там проходишь, там, это, случай пожарный, там, это. Первая помощь там оказать, да, и что? Первый, Erste Hilfe, это потом я прошёл, это, ну, фирмехь волчу хенахь, болх бечу хенахь чекхвелира со там. Короче, 900 евро ты отдал, да? Где-то, мел дара, 800. Ну да, пределах, где-то 800, дукха, чисто 800 я отдал там. Представь, мел езар вай. Ну, время. Тогда сан, если захкунда йоккхуш елахь, там 4000 надо отдавать, и до 5000. И хӀун ю? Захкунда, это более, чуть-чуть повыше. Хьайн фирма хьан елли шу кху уже? Так, уже фирму можно. Охранное агентство, да, как бы, может? Да, да, да. Там это. Security, охрана. А со, и это, цхьа молодой, цхьа возраст хилча, там можно было открыть, там это всё делать. А в данный момент, Ну да, хьуна иштта дӀалела, воля ду цхьа ответственность уьш, а? Да, и цхьа агӀор дигна, но всё равно я чуть попозже там, всё равно такси вернусь, такси там, алсмохул там это. Я это, там, ну, нет, нет, год, разнообразие, дика ду. Да, год-полтора там, как это получится там. Хочу там уйти от, хӀинца цхьа нормально, тем более даима машин чохь, жизнь проходит машин чохь. Не, дика дац, лайфсайвер вуьш цу чохь. Да, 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 цхьана метте, ду, машин чуьра, кассе ваха дог ца догӀу де, чуьра ваха ду. Цундела чӀогӀа хала хӀума ду. Да, ма дика ю цуьнан система, дела веза. Думаю, цхьана шина шарахь, хӀокху волуш болх бина, привыкнут там всё, потом это всё равно назад вернусь, там это. Да, цхьа хӀара, дересу. Цундела цхьа разнообразие ян гӀерташ, хийцинера ас. Хезар, а строительный бизнес муха ю цига, вайнаш буй иштта ИП тайпа хӀума хьайолий, иштта объём хӀума эцарий, да, са иштта, и муха ду вообще цига? Иштта фирма дика хьайолу, да, гипсокартон, хьай дуй, чёрнорабочий там. Да, им дӀайоьлло там это всё. Но, конечно, уллехь хотя бы, рабочие тебе нужны, да? Цхьа нормально, хотя бы цхьаъ дуй хьоьца нормально болх беш, болх баха, иштта цхьаъ хотя бы хуьлий, там уже дела пойдут. Кхета со, а я имею в виду, объём, например, я как субподряд взять, где подряд, мичахь, как бы, это на устное, айхьа лаха еза, или же там есть площадки специально, муха ю цига система вообще? Сам ты всё делаешь. Сам делаешь. ХӀинца хӀокху охранный, вот, в курсе ву со пока, хӀунда аьлча, болх бечу хенахь, хьо болх волавеллачу меттехь хаа ма хаьий хьуна муха хӀун дан деза. ХӀокхахь ю определённо большая фирма, который там этот объектами по всей городу там занимается эта фирма. Таких фирм там, может, больших там это три-четыре. А каждой фирме там застройщики, это, да, основные. Да, присосённые к нему маленькие фирмы, там, это там, чуть ли не сотни, да, и там это. Они, да, они у них берут часы, объекты, время там это. А это главная фирма, которая перед государством отвечает, вот этот объект, что они будут охранять, а это выдаёт время, А я понял, они как технадзор бу уж как-то, они принимают у тебя работу. Ага. И, например, аса боху хӀун ду, вот, например, у тебя ИП, да, грубо говоря, фирма хьайна, вот, и беллой, всё есть у тебя. И ты это в личном порядке идёшь туда, или же там есть определённые холодсонах, как это, типа Россия, сан как госзакупка, иштта ю церан, или же холодсонах, как это называется? Допустим, цхьа йоккха фирма юй определённый, цхьа дом хьаэцна кху дуй, там это, да, там это фирма взяла дом, там провести, там одна фирма её строит, другая фирма там проводит проводку электричества, да, скажем. Госзакупки ты сам всё закупаешь, там, да, там это. А кто-то там внутри там ставит вот этот перегородки, там этот межкомнатные планировки, йоккха там гипсокартон, это. Цхьамма видео латийна хӀокхахь. Опа, сама дело. Ну, ши, хӀу яра. Ах, вот эта фирма, ты это, подаёшь заявку, ты звонишь, большие фирмы нужны, у меня есть вот это, вот это, ты, они говорят, там, хорошо, там, это, даёт тебе определённый, там, этот, договор, один, два, три. Заключаете? Да, цхьа-ши этаж ло хьоьга, ну и как ты это всё проводишь там, это? Буй вайнах, буй цигахь иштта болх беш, белхаш беш выгодно дуй вообще? Бу дера там выгодно, там везде всё там выгодно. Ты должен в сроки вписаться, да, там в любом случае, А, вот это единственная проблема, там ты заказ возьмёшь, ты это не будешь делать, там рабочий у тебя там и по разным предлогам. Россия, производственный график, допустим, если ты отстаёшь, там как-то не договариваешься, Да. Цигахь строго хӀума, там штрафные санкции идут. Штрафы тебе будут. Да, и чӀогӀа ду кхузахь, действительно. Ну, иза нийса, это правильно, на самом деле, иза Конечно, конечно, правильно. Идёт. Иза нийса ду, а болх пишешься в графике, всё чётко. Это даже тебе выгодно, да, чтоб ты вовремя всё сдал? Конечно, но тебе чем скорее ты свой под объём сделаешь, ты скорее, это тебе в первую очередь выгодно. Но у нас как устроено, Да, да. Кхузахь муха хуьлу, хӀинца у тебя есть, да, страховая фирма у тебя, хӀинца security там. 10 человек у тебя или 20 человек у тебя. Ты взял на этого 20 человека, сколько-то, ну, это, часы там, это, им распределил. А этот один заболел или из этих 20 там, это, ши-кхоъ хьуна балха ара ца волу, со могуш воцуш хилли, хӀара дай аьлла, дай. А тебе надо этот дни там 100% цигахь белхало там. Если за каждую издержку там дневной норме еш ма ю, а минимальной норме яц, а и ца йича. Не, и нагахь санна хьан балха аравала везаш волу саг эцу денахь и могуш воцуш хилла, кхидерг хилла. А перед тем, который ты взял часы, этот, за своих работников у этой фирмы, тебе доверили, Хьан нагахь санна белхало вац, у тебя не один там заболел, там, допустим, три из 20 рабочих, три заболел, они каждый объекте должен расписываться и там это принимать свой это рабочее место. Ну да, там фиксируется. Он принять йичи, он ахча хьа ма ца доуьйту цара после приёма. Нет, если там у тебя рабочий по разным предлогам, если он не выйдет на работу, за издержку тебе это будет штраф идти от той фирмы, что у тебя рабочий. Да, да, да. Поэтому они звонят своим друзьям фирма, ну и друг другу звонят. Медицинские справки, че, ничего не помогает. Да, цхьа хӀума дац там это. Там они друг друга звонят, там это, что у них это Einsatz дуй, там Ersatz, там это заменяющий работник дуй, присылает на Einsatz. Это, это официально всё, да, Хизир? Да, это официально там это выпрашивает у друга своих, его работников, там это ты отсылаешь его туда, там это друг другу там это работник подкидывает, потом ты выплачиваешь своему этому, кто тебе работника прислал. И вот так выручает. Если у тебя этого не будет, ты будешь это издержки платить, штрафы там. Это, и по ситуации. В принципе, ничего, что на самом деле. Цара шайн хенан материал снабжения ма ю, цара шайн хенан оплата ю, цара. А даже окху Россия в сроке, даже раньше срока боху чекхбаьхча, он яхаш задержкаш еш, он чо ма хьа ца луш, короче, шайн демире ма гӀоте цара. А там как бы всё взаимно и всё чётко, короче, цундела. И не грех вписаться и всё это сделать как положено. Да, да, насчёт выплат тут это не проблема. Нагахь санна, а, и цкъа шо зуб подвести бахь, там тебе просто не дадут заказы, там это. Кхетий? Вот. Скажешь, ты не, это, тебя нельзя доверять. Там тебе выдали там столько-то часов, там это, а у тебя рабочий, там, то у тебя заболел, там нету, и чӀогӀа хӀума ду, и там надо очень, даже хотя бы ты сам должен идти, там, этот, ну, заменить кого-то, нагахь санна. Дийр ду, Хизир, цхьа хӀу ахча луш ма ду хьуна инзаре там. Хьан цхьа фирма хила, хьан цхьа 20 белхало хила, бай асан, хьан ши-кхоъ могуш воцуш хилла. Ты даже 20 белхало оьшуш вац хьуна, чтобы нормально вот фирма функционировала, он даже четыре-пять человек стабильно, надёжно, дика белхало вуй, ты можешь достаточно серьёзные объёмы делать. Пять человек могут вполне с нормально белхало буьйцу, не такие, как там 100 человек, хоть и балл поебаться, если они все там будут затылок чесать, сидеть. А слаженная бригада из пяти человек, они очень большие объёмы могут делать. Security, ар болх муха бу, никто ничего, это, там ничего не вкладывают в это. В материальном положении, там, если строительство, ты должен инструменты покупать, машины, там, авто, не один, там, этот, две-три, этот, машина у тебя должна, там, чтоб инструменты, там и лестницы, и всё там, чтоб там много вложить надо. А в этой фирме ничего вложить не надо там. Просто людей набирают, отсылаешь там это, они просто отстояли своё там это, в магазине там или где-то, или там, объект разный ма хуьлий там это. Туькан чохь дуй там, кто-то там, чтобы это не украли, там это охраняешь там. И просто ничего вложить не надо там это. А А деньги само по себе идёт там. Выгодный хӀума ду хӀара, просто надо быть ответственным. Да, что там. А такси тоже хорошие там, большие там это, прибыли идут. Но цигахь много вложений надо, потому что машины надо тебе заказывать, там эта машина одна стоит 30-40 тысяч, это под такси будет делаться, а за каждую машину надо 5-6 тысяч сразу надо вносить взнос. Если пять машин, 10 машин, там, ну, считай, по 5 тысяч. Это просто в начальный взнос ты вносишь. Таксопарк хьаеллар бу? Да, да, да. Короче, бизнес по перевозке пассажиров. Цигахь ма ю шорта вложение еш, там тоже тебе сервис нужен. И баха, там очень огромный. Даже больше, чем в строительном. Прикинь, ты это там посадишь какого-то водителя, он тебя машину угробит там. Пока это страховка туда-сюда, дни-то уходит там это. Пока новую машину там 2 месяца у тебя простой там это, ты в это в убытке, теряешь всё там. Каждый день там эта машина там, в неделю машина приносит там, хьуна хаа ма хаьа там, какие бабки там приносит. Видишь, там прибыль, ну, там, соответственно, и риски тоже большие. Но вот смотри, она прибыль приносит, таксопарк шел, Россия, Москва, я нохчий бу, таксопарк еш. У них, ну, у них расходная часть тоже не маленькая. У них приходит, допустим, хорошая сумма. Из них достаточно большая сумма уходит даже не то, что на налоги, там, на то, и плюс ещё на расходы, на вот это обслуживание ещё. Смотри, аренду надо платить, аренду за помещение, аренду за сервис, который ты Ну, мича, какой там аренду надо? Допустим, средний возьмём 8 тысяч, ты минимум, ну, сделаешь 80 тысяч евро за это. Потратил ты за это 600-700 евро за бензин. Там цигахь муха там почти 4 тысячи, это с машины, там 5 тысяч там фирма получает. Ну да, не почти, но фирма платит, ну, 4 тысячи они получают там. Ты имеешь в виду в месяц, да, баттахь? Да, в месяц, иногда 9, 10, ну, 8 возьмём там, средний, да, с тысячи евро. 9 тысяч евро? Да, в месяц. А, и за аренду автомобиля ты имеешь в виду? Нет, там фирма, там это фирма, машина, там это ты приносишь заказы, 9 тысяч, ты получаешь свои. Они там в виде комиссии получают от твоей работы? Нет, за заказы, заказ, соло там, это, кассу ты делаешь. Сабар де, Хизр, я что-то не понял. Ты зарабатываешь в среднем 8-9 тысяч евро, да, которые Приношу там это 8, 9 тысяч, 9 500, 10 там это. Я приношу в месяц. Нет, машина, я просто это устроился на работу. Я просто водитель, во, просто водитель. Просто я водитель, я приношу 8-9 тысяч в фирму, кассу, деньги. Оттуда я ты просто на зарплату работаешь. Да, я получаю зарплату. А мел ю цига зарплату в среднем? Ну, там по-разному идёт там. Ну, и от сделки, если от сделки, там этот, 45%. Если ты в часовой, там у тебя оплату хочешь, 18 евро в час, там это. И 12 часов ты работаешь. Есть у тебя. Ты можешь 10 часов работать, хочешь 8 часов работать. Час, это 18 евро. Или хочешь 45%. Как договоришься? Заказ ду хуьлий, ну, часто бывает, ну. Я ерриге заказ хьале волахь, ты заснёшь за рулём, ты можешь куда-то въехаться, там это. Конечно, заказы много бывает. Ты не сможешь там. Юкъе там и ахча бахьана долуш, это люди там летают. Но я просто сайн набианчен, я останавливался, ставил на парковку, и я отсыпал час-два там, а потом это, если даже я окраины Берлин поеду, домой приехать, это далеко, я там ставил, сразу спать ложился, час-два. То есть, а некоторые хотят деньги, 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 и бах, авария, там эта машина там гробит. А в основном хезар муьлш бу таксисташ, основная масса? Делахь бу хӀара яц, Ӏарбой, туркаш, там это. Ас со цхьаъ нохчо ву аьлча, цхьа а теша ца те. Никто, кто-то один говорит, ещё одного я видел, говорил там, что он там это, цхьаъ ву олуш хезна суна там, а так я один. Хир-м хир бу там это, но шаьш бу бац, ала ца баьхьуш. Но ала а дуй цхьа. Даже желательно не говорить, дуй, нохчи ву аьлча кхоьру. Один раз ас нохчи ву аьлча, чуьра охьабиссина там полицай там пхи-ялх машен еара сон сразу. Короче. Ну, они приехали. А, там кхиниш бар там это. Ӏаьржанаш там. Зудабераш бар шо дискотекера, дуй, цӀа буьгуш дац. Побоялись там. Ас хоьттуш, хоьттуш там это. Иногда ас ца олуш, дов хуьлу хьуна там, иногда там это. Ала ца лаьаш, почему ты не хочешь говорить там свою нацию? Любой ца. Ас, я большинство я игнорировал, да, сайга аьлча дуй, там, ца хезча хуьлу дуй, да, я ехал там это. Чё-то музыку включу там это. Они ещё чё-то там. Я, да, да, али, да, ца кхетча хуьлу, да, да. Иногда, раз цара конкретно шаьш бохуш, конкретно уже хатта буьйлабелча, а зачем вам это? Иштта ала дезаш нислора там, да, конкретно тӀехӀоьттича ала нислора, а так я старался, как могу, игнорировать. А вы не убежите, да? Ала дезаш дара сначала, а вы не это самое, полицию не позовёте? И аьлча теша а ца тешара со, да, иногда там это не может быть такой, да, спокойный, да, человек. Все радикальный, агрессивный, да, иштта предоставить дина ма буй оккха там. Ну, Лубянка работает потихоньку, машалла, машалла. Болх беш бу, законно шайн белхаш беш ма бу уьш. ТӀе-тӀе. Со электрик болх бечу хенахь, цигахь ас со ву аьллачу хенахь, цецбовлийта. Да не, ты врёшь, алара соьга. Иштта вайн имидж создать еш. Амма говорится, они огромные бабки впихали в это. Не так просто. Они радикальные, там, террористы, а как это террористы? Если террорист, значит, я тоже террорист. А я чували, Хизир, вот у вас есть партия, АФД партия, вот они террористы, ала? Альтернатива для Германии. ХӀинца власти яй гӀерташ ма ю, там, февраля выбораш. Ну, церш вот ахча ду Лубянке дӀадоьдуш. Там. КамАЗами. Но цара-м шаьш коьрте дахахь, бе цӀанбийр бу аьлла. А, не, это популизм, это типично, вот это популизм. Не, законаш нарушать де, шаьш ца луш, закон берш арабохур бу аьлла. Закон соблюдать деш, нормально Ӏаш болу нах бу. Да здравствует коммунизм. Да, схьабохуш бу уьш. Слава Ленину бохуш, схьабохуш бу уьш, да? Это полностью ГБшная структура, короче, цхьа абсолютно. Кер веана цхьаъ ву ма бара, гойтура кху чохь видео, там цуьнан и выступление, типа там Европа, там это, короче, должны поменять, типа, мол, это, миграционную политику бохуш. Нагахь санна хӀинца Америкехь дӀадоладелла, я думаю, хӀокхахь дӀадолалур ду аьлла. Ну, хӀокхахь Германехь, хӀокхахь обычно дӀадоладелча, они законы должны принимать, ну, цхьа хӀорш чӀогӀа дотошные бу хӀорш, цхьа законаш принимать дийр ду хӀокхара, потом под этим законом, да, дӀабуьйлур бу хӀорш. Ну, там ещё, наверное, цхьа шо хир ду аьлла хета суна. ХӀокхара медленно ма дой долу хӀума. Не спеша там это. Ну, иза февраля 23-го выбораш хила езаш ю. Уже соьга письмо деана дерча, типа, шаьш хӀара дийр ду, важа дийр ду, там, этот, бохуш, там, всё это. Тем более, как они могут там это официально, там, это, ну, по адресу там это, письмо яздина ду шаьш. Типа хотят там этот, хьоьгара голоса они хотят, чтоб это, ты это проголосовал за изменение политику. ЧӀогӀа, чӀогӀа дӀабуьйлабелла бу, ца хаьа хӀун хир. Нагахь санна уьш выиграть доккху цара, политика кхузахь дӀайолалур ю аьлла хета суна. Это уже Америкехь дӀадоладелча, цара уже начнут там это, массо меттехь дӀадоладала хилча, хӀорш Ӏийр ма баций. Тем более хӀокхахь дӀа мел яьлла йолу преступлени кхузахь хуьлуш ю. Цундела хӀорш ма буй уже. КӀордийна хӀокхарна, цхьана агӀор бехк ца буьллу. Нохчийчохь муха бара там это, цхьана китайчу жӀаьла диа аьлла дуй, там берш поезд тӀе а баьхна, дӀахьажийна ца бара вай цӀера китайчу. Цхьа бесправный, хӀокхахь цхьа праваш соблюдать еш цхьа хӀума дара, закон. Хуур ду-кх цхьа беспредел йоцуш хӀума хир ду аьлла хета суна хӀокхахь, ван цхьа хӀума доладац, цхьа подзаконный акт йолуш дуй, там эцу цхьа норма хила езаш ма юй, там эцу параграф, статьи, пункт, ссылаться а деш, гӀуллакх дийр ду аьлла хета суна хӀокхахь. Вита везарг вита а вуьтуш дуй, араваккха везаш верг. Ӏарбой дукха бу хӀокхахь, и Сири аьлла, дуьххьара Сири арайоккхур ю шаьш аьлла цара, сирийцаша. Ца хаьа. Уже у них война нету, они могут домой уехать. Ва уьш ма бу там несколько миллион, наверное, по Европе. Цхьа 2 миллион хӀокхахь хир ву уьш. Лехок, что у вас тут за тишина? Зейл, маршо. Хизир, цхьа хиш шу? Наб кхетта, заз там дӀабийшина хӀорш. Стамбул бешаш хилла дӀабийшина. Уже ялх долуш ду хӀокхахь. ЦӀахь берш-м уже хьалхӀиттина хир бу. Зейл бетон йоьттина Ӏаш ву. Ха, он же поменял работу. Ша мичахь ву бахара? А, профессию поменять. Кондиционер, да. Марш вогӀу, Зейл. Отопительная система, если профилем. Да, да. Ну да, дӀадийши, не буду мешать. Сом бахлур бац вайна пока, шаьш сом ца бовлахь. Адам ву чохь хӀинца самавалазан ву, брат ву. Барменталь, Обарг Зелимх. Обарг Зелимхи цхьа хаза статуя ю-кх вай, муьлхачу юьртахь яра, я забыла, где он сидит. Конь, по-моему, там его стоит. Хьуна дагадогӀу, хӀун юрт яра? Ведан хьалавелча, Бено юрт ю, цул тӀех ма ваьлла. Зелим хорчо ма вара. Чоевский варий? Чоевский, хӀа, хорчара. Сан ненан яра хорчара. Хаза меттиг бу и Ведан. ЦӀахь хиланза мел хан ю хьан? Ну, где-то 30, наверное, лет. Последний раз я там была в 97-м. Кхин цӀа яхна яц вай, эццул дукха. Ага. И дуьххьара. Эс, хьо йолча, йо, гӀули дон. Просто хьажа хӀотта хотя бы там это, бӀаьрг тоха, лаа ма лаьий там это. Да, я понимаю. Я просто о другом. Она поняла, наверное, что я. Так что. Сан ненан нанин ненан де кешнаш кхача лаьара чӀогӀа. Борзе яха лаьара, Ведана яха лаьара, Новогрозный. Со массанхьа хиллинчуьнга, вот всё детство где провела, Эйтарахь. Новогрозный, Эйтар, Ведан. Борзе, Хьенкхел, Итумкхел, Шуьйта. Рай земной. Цундела мичча а яхчи, иштта вай санна хаза латта гам ца го, ничем не удивить меня. Почти цхьа 15 шо ду со цӀахь хиланца. Вай мохк хазам бу бохург яц, согласен. Ну, иштта ма-аллара, хьажа хӀоттар ша ду. Ну, задерживаться это как бы нежелательно. Максимум месяц. Насладился, всё. Бац, сан семьям цӀа ерза дагахь ю цига, бакъдерг аьлча, уже это готовятся. А, Хизр, не, это дело лично каждого. ХӀоранна шай-шай. Шен лаам цӀа гӀур, шен лаам, шен лучше, ну, каждый сам. Просто я так выразился чуть-чуть. Да. А так, это каждого свое, это личное, как бы, того, самого, как бы. То есть, Сом гӀойла дац. Сом гӀойла дац. Хозяйка бешца не хочет домой переехать. Иштта положение ю. Со цӀа йоьдуш хилчи, юьртахь Ӏийр яра со, эцу борзе хьала а яхана. Там у нас есть земли, цӀено а дина. И там жила бы, где нет людей. Ялла, арахь лела, цӀа воьдуш мел хазахета хьуна кхузахь. Цу лом хьалавахча дуй там, ну, сколько отсюда, 5-6 часов там бывает. Мел цхьа сапаргӀат долу. Вообще отключаешься, вообще как будто в другом мире находишься. Дика цхьана говран тӀе а хиъна, боху ахь хьалаваха. ХӀаъ, хӀаъ. Хьуна еза говр ма ю, хьуна еза джип ма ю, любой хӀума. Делахь, боху, джип-м ца езара вайн, диканиг цхьа дин бац цу тӀехь хьала а вахана. СадаӀа дезара цигахь. Болуш бу хьуна, хӀинца там уже условия нормальные. Джип-м нормальный, наверное. Просто и древние, и башни, вот это всё, короче, отключается спокойно. Да, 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 душа отдыхает. Запах там другой, ну и воздух там другой. Зингал шуьйтар бира. Цигахь ву со хьажа. И мичахь ю, и хӀун район ю? Галанчожский район. Галанчожский. Зингал олуш меттиг ю-кх цигахь. Аьккхий Ӏийна меттиг. Галанчожский. Хаза меттиг ю вай родовой. Хай бах, эцу лакханехьа юй и цигахь? Да, цигахь хьалавахча хиъ. И вообще, цхьа дика меттиг ма яй, цхьа тронутый ма яц и дехьара шатой уьш санна. ХӀинца-хӀинца некъаш дан буьйлабелла уьш цигахь. ЧӀогӀа хаза меттиг ю цига. Цхьа аьрка йолуш, шогӀа волуш гиний шуна меттиг? Лам юккъе яьккхина аьрка йолуш цхьа. Эти шуьйта хьалавоьдуш, эти серпантины, такие узкие дороги. Так долго шуна дукха авариш хилар-кх цигахь. В Галанчожском районе сейчас некъаш ду-кх цигахь пролаживать деш, хаза нехан санна прямо глубоко туда в горы, короче. И Хизр бохуш, Яхъяев Хизр бохуш ву царна хьалха. Да, и вокху некъаш дохуш цигахь. Да. Сейчас дорога. ЧӀогӀа къахьоьгуш бу уьш бахьан деш, я там смотрел ролик. И трактораш ломаться деш, да, царна тӀехь чӀогӀа къахьоьгу цара. Туристаш мел дукха бу хаьий вайна? Цхьа блогер Бешта бохуш, гиний шуна и? Цо гойту чӀогӀа хаза меттигаш ю цо. ХӀаъ. Я за ним слежу всегда. И мел йолу хӀума хьагойту цо ша. Да, он башни показывает, да, кто где жил. Да, да. Чуьйтахь водопад, ша чӀогӀа ма яй цигахь. Веданахь ю хьуна водопад. Там такие водопады. Действительно, хаза меттигаш ю вай. Нохчи-Кила ю водопад, йоккха Нохчи-Кила бохуш, Шатойский район, по-моему. Может, были там. Нихла ю, там. Ям дукха ю уьш по всей Чечне, бахьан деш. Эца Хин-Кхеллахь, там так много висячих мостов было. Эца местные меня поведут, эца мост юккъе яьлча, и лесто боллура, ас мохь хьоькхуш, так страшно было. Пропасть, не видно дна, и они раскачивают мост, ма хьийзина-кх цара со. ХӀун яра? Мне вот, со мел хилла там в этих местах, мне вот понравилось именно климат, яц. Я, в принципе, как бы это дело вкуса, но меттигаш шайиг практически хаза ма ю уьш. Да. Вот именно это, когда поднимаешься от Харачоя, но иза ам тӀе чӀебарлой мохк бац. Вот там климат яц, может, он мне подходит, мела. Прям вот ощущения такие вот, даже если там ночь провёл, иштта буьйса яьккхина, как будто тебя по пазлам вот заново собрали, хьо цхьа курорте вахана, цхьа баттахь садаьхьначу санна ощущение хул-кх, вот у тебя вот организм полностью хох, цхьа чётко. Хьалаваханчара ала ма олий, иштта хуьлура со хилла вац. А вода какая там, хи родниковые эти, вообще къаьхьа ду. Да. Это ущелье, оно же вот мимо этого озера проезжаешь и дальше туда, наверх, да, вот это Чеберлойское ущелье, далеко там дӀавоьду кхин оцу цигахь, ярташ ю разные там, ярташ ю цигахь хилла хьалха. Каменные, чӀогӀа хаза меттигаш ю, вплоть до Шаройского района хьал ма вуьду цигахь. Там очень красивые места вообще. Просто сейчас вот дорогу делают, там расширяют это всё. Ламанца вообще цхьа дика массо меттехь некъаш дохкуш ду. Сейчас, честно сказать, должен сказать, что вот дороги делают, и мелла чӀогӀа цхьа условия еш ю цигахь. В Галанчожском районе делают тоже большие, там, вот цигахь цара бинарг инзаре, там никогда в жизни дороги не было, именно цара хӀинца беш, может, было раньше цхьа узкая колея, а сейчас они расширяют, цхьа чӀогӀа плотно, в глубину, вплоть до границы с Грузией дӀабоьлхуш бу-кх уьш цигахь. Бульдозерш царна, короче говоря, рядом деш бу. Там целые эти, YouTube чохь иза ю-кх цига. Целый канал ю-кх, посвящённый этому. В общем, цара беш болу болх бац. Просто Да, со хьежа цигахь де чӀогӀа, цара ерриге некъ боккхуш. Бакъдерг аьлча, цхьа бульдозер ю, цхьа экскаватор ю церан. А, не, церан ю, техника ю цигахь. Они это самое, ю хьуна церан техника, походу, как я, цунна моттар хьал. Ну, бакъдерг аьлча, не сказать, да, амма алар там, если было б там цхьа массовый, цхьа псих чекхбаккха. Мелла ю церан запчасть, хӀума юьйш, хӀума тӀе а йоху царна, как я понял, в принципе, нормально. Болх беш бу уьш. Но очень тяжёлый болх бу иза церан, бакъдерг аьлча. Я вот смотрел, наблюдал там. Это огромный труд, короче. Там просто ходить сложно, да, там просто стоять тяжело ходится, а постоянно как под каким-то углом ухо, короче. Тем более там спецтехника была бы вообще. Когда там находишься, понимаешь, али, представь, ладно, я-то приехал, уехал, короче. И нах всю жизнь, короче, баьсти, массо хен, ну, как бы они жили, это их естественная среда была. Ну, чӀогӀа могушалла йолуш хила безаш бара уьш, как бы, занято хила безаш бара уьш, стабильно, короче. ЧӀогӀа разница. Хаза меттигаш ю, термер яц просто. Весь шабиге вай мохк, Ингушетия, в принципе, Кавказ ша хаза меттиг ю иза на самом деле. Куда ни поедь, везде красиво. Хаза мохк бу. Памел дац, да. Состояние, дика состояние, ну, да, там кислород. А цигахь буйса йоккхий, хаххан, там вообще другие себя чувствуют. Да, да, Руслан, да, бакъ ма ду. Кислородом насыщается всё. Наверное, да, Саш, хир ду-кх цигахь. Я это почувствовал, потому что Делла, это цхьа буьйса бан ца яьккхира ас. Прям цхьа все эти недуги, спазм, цхьа хӀума яц, цхьа до того так чётко себя чувствовал вообще, цхьа бодро хуьлу цхьа. Цигахь воздух ма ду, там полной грудью дышишь, дӀавохучу цхьа. И запахи другие, цхьа вообще свежесть, цхьа. Иштта состояние хуьлу цигахь. И ещё вот эта тишина яц. Ламанца тишина и прям цо и мозгиш яц. Он ха хууш, а и мозгиш прям сдувать йо-кх цара от напряжения, йолу напряжение. Децибелы есть, которые даже если ты в городе в комнате сидишь, ты думаешь, тишина, но это не тишина. Вот это децибелы городские, они есть постоянно. А вот там вот эта тишина такая, там, как будто время остановилось, короче, что ощущение гулка. Ну, как будто в другой атмосфере находишься. Там, да, вообще спокойствие, там, время не идёт, никуда не спешишь, там, вообще состояние кайоцкое. Дика хила, марша Ӏойла, могуш дуй вай? Да, визал. Потихоньку, потихоньку. Да, могуш хилча мегаш ду. Лоран вацара баьхча, да. Лор вац пока, лоьрар дешал вац. Сварщик ву. А, иза нормально боху. Дика оплачивать беш боху. Ну. Хьан-хьанне балуш боху бац, если, например, кого-то можно научить в течение там одного-двух сеансов, там что-то перфоратором или дрелью работать, или болгаркой, то сварщикам надо в любом случае цхьа мелла, как бы, обучиться дан дезаш ду кхаьрца. Заметно раз. Боху бен лелаш вац, для себя иштта. Там бира ас Сочи Олимпиада, это сам бира ас, вуьшта боху бен лелаш вац, для себя боху ас и всё, баш. Ну, в любое время он, как бы, хууш хьуна хилча, дика ду-кх иза, в любое время, как бы, поддержка ю-кх хьуна, цхьа раз цхьа выгодное предложение хилча, к примеру, тӀелаца йиш ю-кх. Да, турбанаш любой линии варить ас, иштта отделочный белхаш болу ас, кафель, мафель, любой хи баш, профессия хьалха. ХӀинца боху баллаца бора ас, хӀинца баш, дог ца долу белхаш. Для себя боху ас и всё. Окхам ахшарахь нагахь санна и сварщик болхар дӀа а ваьлла, ахча даьлча, юха экзамен яла езаш ю, это швайсар паспорт, это чтоб получить. Подтверждение, что ты не забыл, да, как бы, что навык. А, да, да. Ну, цхьа ши бутт баьлла хьо кхеча, юха болх воьди, это нормально, там, не надо. Но цхьа ахча доли, уже надо обратно там это, экзамен сдавать. Что дали деш дац хотя бы там, ну, как бы, чтобы это не продлевать. Ахча сов доли, всё, ты должен заново экзамен сдавать. Швайцер пас. Швайцер пас недействительный. Хьо как водительский права ю иштта хӀуллакхе. Ну, церан бакъдерг аьлча хезира, Германия, церан требования яккхий хир ю там, наверное. Если у тебя есть швайцер пас, значит, что действительно сварщик хила везаш ву-кх, хӀунда аьлча экзамен сдавать, наверное, там конкретно. Ну, там тоже уровни, по-моему, есть, да, сварщиков, как цхьа разряд хир ю цигахь, скорее всего, есть простой уровень, там дальше по сложности. МИГ, МАГ, и яц, и иш ю цигахь там, но всё равно это, всё равно тебя учат, А какой ты будешь работать? На МиГ, алюминий там или там железо, или нержавейка там. Короче, и юкъе там. ХӀу элира хьан? Дац, любой сварщик, пример, разряд, и хӀумаш хӀокху Россехь, любой ма эцалой, ахча делча, цигахь эцалой, я строго экзамен. Ца эца, ага. Сварщиком вряд ли можно купить, он, да, всё равно гучувер ма ву. Там специально, там этот, учреждение, там это, тебя там это, направляют, там, он разрешение ло. Это всё оплачивает, там, этот, ну, учреждение, это, тут каждый за всё, каждый шаг платить надо, там. Это кто-то должен платить. И цхьаьна под контролем ду и долу хӀума. Платить там, просто ваха-вахана. Каждый шаг. ХӀинца, допустим, хьо и сварщик деша воьду аьлла, или деша ваха, хьуна деша ваха разрешение яла, хьо деша, хӀунда аьлча, это всё твоя учёба, сколько она будет стоить, там, 5000, 10 000, это кто-то должен оплачивать, хьо деша валахь. Хьо деша а деш, вала а ваьлла, цхьанхьа балха вахана, хьо юха там, по разным причинам цӀахь сецна, хьо юхане хьо балха ваха, через там Arbeitsagentur юха хьоьга балха гӀо олу тӀаккха. Со права ю, со сварщик ву, со, у меня пас просрочен. Мне надо экзамен. Но они говорят: «Хорошо, там, иди, направляют тебе там, мы оплатим, там, подтверди свой этот и иди на работу». Ты идёшь там, это всё это государство оплачивает, да, и сколько там это экзамен будешь там это варить, проверять тебя будет. Это всё оплачивает там государство, ты получаешь подтверждение, потом ты идёшь на работу. Иштта ситуация. Хьокху ма хала дац, ешар любой разряд йоккхур ю, любой кехат доккхур, и паспорт ксерокопия хилча хьажа, эцу юкъе цомгам диллина, дукха хӀума ца йоккхур, эцу ма чӀогӀа атта, главное, ахча хилча. Кхузахь иштта дац, я это делал, я ходил там, это, я тоже сварщик, там в России сварщик, у меня там это диплом есть сварщик, что подтверждение здесь, там ездил, ходил. И это вначале был знание немецкого плохо было, потом этот, куда-то учиться меня там этот, отправляли. Но я решил там не пойти, там этот, найти такую работу, там ошибку я это, короче, вначале цхьанхьа болх бан ахча дезар, там это, хӀокхахь глупость йойту, когда приезжаешь в Германию, сперва надо хорошо профессию, хьуна оплата еш елахь, ты должен обязательно надо идти там этот, учиться, деша боху, деша вахана, дуй, мотт Ӏамо беза. А я это всё проигнорировал всё. А спустя 20 лет я просто знаю, понимаю это, что я какую ошибку допустил. Соьга балха ма гӀо, деша гӀо бохуш, Ӏедало, дуй, я на работу пошёл. Ты потом пожалеешь, барс. И вот сейчас я и жалею там это. Тебе надо учить там это, чисто грамматику немецкий. Ты даже пойдёшь на работу, ты грамматику не научишься, ты будешь разговаривать, Правильно, кряво там ты будешь говорить, но грамматика не будет там, короче, у тебя будет трудность, иди учись. Ас и ца дира, ла ца дуьйгӀира. Там, и вот это потом спустя ты понимаешь, какой ты глупый. Жизнь-то прошло там это. Те и так старым сюда приехали, ещё с этого момента ещё там думал там, что мне там, я тут заработаю, потом неизвестно, может, домой я уеду, а план шхул, но это планы не подтверждается, и ты допускаешь ошибку, там ты уже дальше, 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 так, вуьсу хьо. Щас, потом, щас, потом бохуш дуй. Так, хан дӀайоьду, а концовка ты не учиться не пошёл, профессию не сделал, и грамматикой у тебя там кряво. Иштта положение хуьлу. Иштта ошибкаш йоккху дуьххьара. Ну, кхузахь школехь дуьйна хьалакхиъчарна, там они уже там, чё, они школу прошли, у них всё нормально. ХӀара баккхийнаш бац, там вот уже там в годах хӀокхех баьхкинарш, для них это очень тяжело там. Им предлагают, ваха-вахана дезаш ву аьлча, они не хотят, они хотят пойти поработать с неизвестностью. Сегодня здесь, завтра, может, нас отправят, там надо чуть-чуть деньги там подзаработать. А это всё длится там год, два, три, 5, 10, там, лет 15. ДӀайоьду хан, там, потом он оглянул назад и думает, какую он ошибку, надо было ему пойти. И он только там этот, профессии у него нету. И языка он нормально не может говорить грамотно. Иштта ю-кх ситуация. Маршал ду. О чём говорили? О, хьо мичара вели там, как твои дела? Да всё нормально. Это... Но тебя не слышно было. Муха Валериус, хьан гӀуллакхаш муха ду? Нормально. Вот, думаю, что делать сегодня, чем заняться. Когда мы тебе пост передадим, там это, ты будешь дальше. Чохь хир ма ву хьо, вуй? Возможно. Мы разговаривали о профессии, там, о сварщике, так как в Германии, как дома, там, про учёбу, так всяк. Да, Германия. Цивилизованная страна, да. Ну, дукха вара хазанца. А, дика ву. Вот, за шумуду. Ну вот и Германия цивилизованный пачхьалкх ю так-то. Вот, а вот Нохчийчоь иштта яц по той причине, что первое, вай цӀахь и дин тӀехь чӀагӀлуш ду, второе, вай России составе ду, империи, ну, как бы, ну, Советский Союз йолуш хенахь цара допустить йира и ошибка. Вайг развиться дайтан, вай цӀахь заводаш, и хӀумаш йина, да. Вот, кхин цара и ошибка допустить йира, царна опасно ду, развитый этнический окраин опасно ю имперский политикан. Цундела цара хӀинца шайн центральный региончик бен дуьйтур дац развиваться. Вот, этнический окраинаш дин чу а детташ, цхьа религиозный отстаивать йийр ю цара. Правильно говоришь, нийса боху. Это если даже я был бы у руля, я тоже этого там, это не допустил бы там, это, тем более там, цхьа по вере тоже разные там, и чужой нам религия там, окраины там, этот, границах, ещё радикальные люди. Короче, это Ну да, ну вот и радикальные вай цара же деш а ма дуй хезира, хӀунда аьлча, вот, Советский Союз ошанахь, как я говорил, цара вайга дайтина развиться, да, цхьа вайга завод йинера, вайна юкъахь шорта образованный нах балийтинера, как бы. Вот, ну, и дин подавить динера, дин чисто на уровне ритуалов бен дита ца дитинера. И в итоге вай 94-й, 96-й годахь церан керара делари. Вот, вай цара дукха религиозный, радикальный хилча, тӀаккха вайн оцу дино ца могуьйту развиваться, да. Как бы наука мегаш яц цу динехь, искусство мегаш яц, культура мегаш яц. Как бы и тӀаккха, если вай развиваться ца дахьа, соответственно, церан керара вай дер дац цхьа. Вот, развитая этническая окраина может отделиться от империи. Поэтому империи выгодно, чтобы этническая окраина была, ну, неразвитой. России ничего не надо там предпринимать. Мы уже в утопии, там, вот это ислам, это уже утопия. Даже просто их поддерживать, вот этот ислам, и всё, больше ничего не надо делать для России. Они поняли там это, утопия этого народа, просто поддержать их, там, ихний ислам, ихний шариат, там это в оболочках там. И всё. Они будут там кашевариться в этой дерьме, там это, будет там быдло, там это. Кто умнее, там, они убегут, уедут, останется быдло. Это быдло народят ещё других быдло, да, иштта и там это. Они уже на стратегическом плане они там это всё видят и строят планы. Россия, я имею в виду. Да, но с другой стороны, да, больше войны там не нужна, там просто поддержать вот это ислам, всё. Мы сами будем друг друга убивать и будем в этой дерьме копошиться. Ну, сейчас, да, хӀинца ду иштта, амма 92-й год, муха къам дара вай, светский конституци хаьржина долу къам дацара вай 92-й год, дара. Вот, и как бы, хӀинца вайх иштта цундела религиозный дина къам, чтобы мы друг друга приканчивали, да, цхьа. Вот, и действительно, и вот, кстати, но с другой стороны, муха дуй кхин, вот массара дуьйцу дукхах болу нохчий шарӀ дезаш ду аьлла. Однако Нохчийчу хьо вахча, ну, по крайней мере, город Грозный, к городу Грозный это относится. Хьуна цигахь на самом деле даже кхо стаг карор вац реально цхьа шарӀ дезаш. Суна вовзарг Соьлжа-ГӀалара мел вайга просто шен кайф луьйчу Ӏа лууш ву, единственное, цхьаъ вевза суна прям иштта цхьа будулак Соьлжа-ГӀалара. Вот, а кхинарш Соьлжа-ГӀаларнаш суна бевзарш шабарш. Шайн коьртах жӀов кхетийта лууш бу шабарш. Цхьа шарӀ иза бала боцуш. Просто и будулакаш ю, и шарӀ дезарш, уьш интернет чохь бу постоянно, церан цхьана стаге цхьа 100 аккаунт хуьлу шуна даже. Даже бывает у одного и того же человека среди будуваков по 100 аккаунтов, они с разных аккаунтов пишут комментарии, да, а простой нохчи, как бы основной масса интернет чохь шен мнение выражать еш яц по многим причинам. Вот в чём тут дело. Вот, видишь, проблема в чём? Потому что вот этот бедуинская система там поощряет государство, и государство контролирует это. Вот в чём наша беда и проблема. Если у нас в республике не было бы вот это контроль над этой там религиозной там, тогда это было бы другое. У нас сейчас проблема то, что государство контролирует в республике. Ну вот, мы и пришли к тому, что я изначально... Ну вот, мы и пришли, Хазир, к тому, что я изначально говорил. Вот то, что эта империя учла свою ошибку, совершённую при советской власти, и решила вместо того, что, ну, чтобы регион, этническая окраина, чтобы не развивалась, этот, религию продвигать в этнической окраине, точнее, поддерживать это, вот. Даже если б это по всему России это было бы, это была бы другая там положение. Там. Ну, этот именно там этот, наши же, свои же там это взяли власть и контролируют над своим. Вот этот опасно. Кхин дан хӀума дац-кх вай. Вай гӀазкх, если б русские там были, там русскоговорящие контроль, так даже было бы намного лучше, аьлла хета суна. Потому что эти люди не могли бы настолько там контролировать там нас. А наши умеют, да, там, тем более удержать своего власти, там, они будут делать всё, что угодно. Вот это точно. Хезир, хьан дашо вара, гӀазкхий, Россия гӀусо латташ хӀума делахь, любой аренда, и кехат чу делча, и далар и хӀума дац, цо лам лоху, цхьа проблема йоцуш. ХӀинца хьо нохчи вара, хьайн Нохчийчу гӀо латта, цигахь ду цхьа а ма ца олу хьуна. Хьайн латта хӀума хьало бала бац, и налог елчхьана. И цӀахь муха ду те, и хӀинца ван цӀа воьду со, цӀахь вина вац со, Россия ву со, латта лело лаьа суна даьхни хӀума, кегош. И хӀума лур дуй те цӀахь? И дай, и таханлера положение, и ма ю вай там, и хӀунда аьлча и гӀазкхий балхьара вай республикехь куьйгалхо, это не так было бы там это плохо для нас. Единственное, да, наши там у рулях там, вайчара деш ю вай намного там сложнее там этот ситуация дуй в республике. ГӀазкхий даже им в голову не пришло бы там вот так там всегда вот держать люди в таком напряжении, да, потому что там это всего, ладно, один месяц они подержали бы, им самим это надоело бы. А вот эти там удержать свои власти приходится на страже там этот, стоять там этот. Вот в чём проблема. Они же не хотят упустить власть. Хотят передать власть своим сыновьям, внукам, дальнейший там этот. И ю и проблем там это. Нагахь санна цигахь там был бы там обком партии, ЦК партии, там этот, выбрали кого-то там главы государства. через некоторое время там другого там, ничего такого не было бы. А этот пришёл там, это пожизненно, он хочет халифат. И тут хӀокхахь болу Европехь берш, будулакаш, они тоже хотят вот это всё. Ещё хуже, чем этот местные там. А эти вообще голодные. Те-то там сытые, там это всё знают, сытые, там уже там что-то строят. А эти голодные, там быдланы, бедуины, там это, 7 века там придут, там это, цхьа хӀума яц, цхьа образование яц, там это, на харчах в Европе прожили, выросли эти бороды, придут там это. Чё они будут там это? Эти ещё хуже, чем они. Сегодня одно говорят там, завтра другое там. В прошлом году одну говорили там. И каждый раз меняется. Каждый по ходу движения переобуваются, и там это щас селхан дийцинарг не знает, там, это, что они думают, люди дураки, там, это, не записывают. Всё же есть то, что они там говорили. И сопоставить, ты ж там вчера одно говорит, сегодня там, а завтра другое там это. Цхьа хӀума дац конкретно, дац, все хотят власть там. Какая чёрта там это? Система там хоть такая, там это все видят, уже там встроенная система, люди уже привыкли там. Эти придут, ещё будет там, да, тӀе шо шариат, мариат, кариат бохуш, и хӀуманаш дийца, гӀажмаш етта буьйр. Зачем это? Нохчашна зачем это нужно? Да лучше с русскими жить, чем эти там, это, шариат, они там, это, чёртовой матери, там, погнать их метлой там. Ца хаьа суна иштта аьлла хета там. Может, у вас другое мнение. Ну вот, и цхьа хӀума дика яра хезира, ещё хуже шариат дийр ду аьлла Европехь болу будулакаш дац цхьа. И нийса боху нах, вот, потому что Кадыров волуш хенахь хотя бы полный как такой шариат дац, хотя бы тут светское тоже присутствует в республике, Вертикаль власти там есть, да, правильно, вертикаль власти там есть. Хоть какая-то там есть, какой-то вертикаль, люди живут там это. А хӀорш, Хьан микрофон дӀаяйла, Хизир. Аса просто ала гӀерташ вара со там, ахь аьллачун тӀера. Хотя бы там цигахь хӀинца вертикаль власти ма юй цигахь там, это Кадыров, ну, как бы не был, свою там власть построил, кто-то всё равно ходит там куда-то, там домоуправление ходит, куда-то там детские деньги получает, правильно? Цхьа система юй цигахь, который там люди знают, это как всё это, люди живут. А хӀорш бахка а баьхкина, вот эти начнут это своим там, этот, 7 векехь йолу, и вот правила устанавливают, вообще ещё хуже там будет. И ала гӀерташ вара со. Ну да. Вот, и ду-кх иза. Вот, и если вот кадыровский Ӏедал долуш хенахь, у нас хотя бы там этот, светское тоже присутствует, как бы, там вай хелхар, вай эшар, там вот вай нохчи чисто наша вот это хоть как-то сохраняется, да, там, мотт а, там, иштта. То хӀара Европера шариатчикаш, будулакаш хьабогӀий, цара и шадерг а хьарам ду, там, къаьхьа, это джахилия ю бохуш дӀа а яьккхина, уже полный этот, Арабистан йира ю кхунах. кху Нохчийчоь. Нельзя допускать бой, а. Да, дийр ю дера. Мел ю, хир ду аьлла ца хета суна и хӀума. Да, деш вара, и Россия, Нохчийчоь мел ю, и шариат, и эшарш дӀаягӀий, хӀара дӀаягӀий бохуш, и хӀума хир ду аьлла ца хета суна. Ну да. Вот. Даже без России и этот, и хир-м дацара, борз, этот, если бы и шариатчикаш хьа ца бехкине, ну, и шариат вайн подсунуть ца йинехьара. Вот, 92-й годехь светский конституция ма хаьржинера вай всё-таки. Вот. А потом этот Яндарбиев взял, минуя выборы, занял президентское кресло. Вот, да. И точно так же, минуя вот референдумы, вот, минуя вот эти голосования, изменил Конституцию. Вот, нахе хатта ца хӀоттуш. МостагӀалла-кх и там враг народа дуй, там это их, цхьа, действительно, цхьа къоман республика хӀоьттина. Охьахиъча дуй, и нахана дуй, там этот, Конституционный судом дуй, там этот, задним числом дац осудить бан безаш бу-кх и. Там и нах дуй, там этот. ЧӀогӀа, хьажа, там политикаш бу бохуш болу. Они же там, у них же должны быть взгляд наперёд, там, на будущее, там, этот, это, должны были там это смотреть, там это. Они были, этот, недалёкие люди, там, хьажа, там, трёх подпольной, там, статьяш хийца, и Масхадов туда ему там, его пропихнули. Цхьа дело, вообще къоман мостагӀий, да, цхьа этот, цхьа засланный дуй, там, цхьа предатель санна, да, поступкаш йина дӀабахана-кх уьш. Потом убежали Катар. Гой хьуна, цигахь там эцу кхоха бомба а йоьллина, да, яхийтина ирх, там, это. И цхьанхьа марха долу и там, это, за свои поступки там. Нечестно, цунна тогда это там была бы, думали бы, да, там это, про него там жалко, там это. Щас для меня, я за его поступки думаю, видишь, къоман и хӀума а дина, гӀазкхаша юкъане ирх вахийтина и. Кхел йина цунна дуй Дала. Но тем не менее, и осудить йина дуй, там, последний, да, цхьа республика паргӀат яьлча. Конституционный судом всех надо осудить дуй, и то, что они нанесли там это вред народу. Маршалла ду массаьрга, Ӏуьйре дика йойла. Маршалла. Цхьа кхел лаьцна цига, избавились от свидетелей. Использованный материал. Спецслужбы от таких людей избавляются после того, как их используют. А вот суна интересно, хӀун ду хаьий, вот, хезар. Постоянно именно оцу музыки кочу хӀунда оьхтехь и шариатчикаш, оцу хӀуманах ца хета со. Вот реально именно и музыка ю-кх царна цхьа чӀогӀа ненавистный. ХӀун ца безам бу? Хьалъяьлчохь дуй там, цигахь цунна дог паргӀат долу, цунна мысли там свободны, там это, нравы, этот. Цундела цхьа аят ма дуй, цхьа муха эца. пайхамаро аьлла дуй, цхьа етт дуй, цхьа хӀун аьлла динарг дӀабехка латта бе аьлла, там хӀун аьлла динарг и дӀабастахь, типа там маӀаш тухур ю цо, там кхерам бу аьлла цхьа хӀума аят ду бохуш хезна-кх суна цигахь. Там это, Пхьарматина дика хуур ду и. И эцар хьадохуш ду бах, суьрт дилла мегаш дац хӀара. Короче, и самукъадаьлла долу эса ду, и хӀу эса ду моьтту суна цигахь. Типа там, это, типа опасно это, хӀинца самукъане долу къам дуй, там, это опасно, там, и всегда их надо, дуй, буржал тоьхна дуй, там, хьевдехь латто дезаш ду и, там, это, чтоб у них не было свободы, чтоб они там, это, чтоб под контролем они были. А бедан чохь латтош долу бежан дуй, под контролем ма дуй хьан. Когда если его там, он будет свободно во дворе, будет бегать. Иштта эцунна тӀехула ду бах церан там. Нельзя там это танцевать, прыгать, всё должно там это связано, там это. А шаьш муха лелаш бу аьлла, там сами как танцуют, как педики. Ну вот, там это. Оцу хӀуманна тидам бина ас хьуьлуьза, постоянно со ещё бусулба волуш хенахьа. Я этот всегда в наушниках ходил, эшариг ладуьйгӀуш, да. И вот те, кто мне вот эта музыка харам говорил, шаьш багахь цхьа, этот, цара балда кӀел ца хуьлуш хӀума ца хуьлура, цара ца узуш хӀума ца хуьлура. Вот это всё делали, именно к моей музыке прикапывались почему-то. Именно к музыке. Яц, музыка яц, и хьекъал долуш нах дукха деш локхуш ма ю, советаш хуьлу цигахь, муха ваха веза, массо а жизнь хуьлу, цундела ца лаьа царна, аьлла хета суна. Ну, в принципе, логично, хӀунда аьлча, вот, действительно, хьуьлуьза адамийн хьекъал чӀогӀа мел ду, а этот, ну, и как бы маьршо еш хуьлу адам. То есть хьекъал долу адам маьршо еш хуьлу. Вот, а Ӏовдал бийдо мел ю, так как бы цо шен кӀеллаг деш, кхин цхьана ВСУ ца деш, Ӏад Ӏа иза как бы, да. Вот, музыка поэтому тоже, как и образование, развивает человека. Человек, который играет на музыкальном инструменте, он намного имеет шире кругозор, чем человек, который не играет на инструменте. И, допустим, возьмём тот же вай кехат-пондар. Хьо кехат-пондар локхуш велахь, правый куьйг цхьаъ деш ву, левый куьйг важа деш ву, кхин а тӀе дац хьо, или багахь аралуш велахь дац, ты три функции выполняешь. Представляешь себе это, насколько мозги должны быть развиты у человека? И ша дерг контролировать-то. А и цхьаъ ду, развивает человек. ШолгӀаниг, вся музыка, живопись, поэзия, всё это является частью культуры народа. А у рабов не может быть культуры, потому что поэтому борьба ю с культурой, чтобы уж кога кӀел бохка, арабизировать. Правильно, нийса боху. Иштта ду-кх. Да, вот это и так и есть. И действительно, вот, ну, реально, человек, который занимается творчеством, он свободолюбивее становится. А вот человек, который вот тупой, у которого, ну, слишком узкое, примитивное мышление, вот цуьнга жоьжахати ийца мегар ду, и ю аьлла теша тешна, цунах кхера а велла, цо шен кӀеллаг дийр ду, как миленький. А хьекъал долу стагехь хӀуъа жоьжахати йийцахь, цуьнан тӀехула дӀа ю хьан жоьжахати, и ца теша особо и хилар. Просто для эксперимента, Валериус. Вот музыканташ бац вай нохчий. Цаьрга хаттар, шарӀ дезий шуна? Какое у вас отношение к шариату? Ни один из них не поддержит это. А вайла у шарӀ юьйцу да. Пал ма бу а буьйцург. Он бадаг веза, простой нохчи, ну, по крайней мере, Соьлжа-ГӀалара суна бевзарш. Вот суна бевзаршарех цхьаъ бен вац, и прям цхьа ортодоксальный бусулба саг цхьа дац. И то он об этом прямо не говорит, это по его поведению только видно, да, цхьа, ну, некоторым его привычкам. А кхинарш шабаш суна Соьлжа-ГӀалара бевзарш, сан хенарнарш, Соьлжа-Еминарш вообще не про шариат люди. Он бадаг деза. И шарӀица бала бац, жӀов тоха лууш бу. Вот с кем не поговорю, любой говорит там, этот, ну, сакъерамаш там и буьйцу. Как бы, да, цхьа. Так что, к счастью, ну, у меня есть такие оптимистичные мнения, что у нас немного будет на самом деле тех, кто хочет шариат. Этот, просто тут дело в чём, и будулаьргаш бу и шарӀ дуьйцуш берш. Уьш интернет чохь бу. Уьш даже цхьана стаге цхьа 100 аккаунт хуьлий, с разных аккаунтов язъеш хуьлу уьш комментарийш, да, цхьа. Шаьш дукха бу моттийта гӀертачу къомах. А простой нохчи буй, основной масса, уьш интернет чу бовлий, цара иштта шайн мнение хьа ца олу. Даже анонимно дукхачара ца олу. Как бы вот в этом всё дело. Ну, шаьш юха дӀабигарна кхоьруш. Шайн мнение хьаала ца бехь дукхаберш. Цхьа чӀогӀа атта подверженный ду-кх вайша цхьа внешнему влиянию. Руководитель региона бороду носит, и все начинают ему подражать, тоже бороду носить. Вот сейчас придёт более светский, допустим, руководитель региона, да, цо лелош дерг чӀарх хилла дац, юьхь цӀанъеш и дӀаволлахь, ша верг юьхь цӀанъеш хир ву-кх иза. ХӀинца до Кадыров валли мила вара вай, ай, там это, президент хӀоттийнера-кх цара там эр. Ну, уже в составе России он нохчичу. Алханов. А? Алханов. Алханов, а, Алханов. Гой он шведский там это, нормально там это. И хиллехьара, может быть, да, по-другому там это, пути пошли бы там это, более там это, даже вот этот, хӀинцалера йолу ситуация юй яра, ислам, мудулачество там уже, и здесь этого не было бы там, и там этого не было. ХӀунда аьлча там это тысячи полтора мечети там не стали бы строить, то и там это. Вот это происходит от этого. Цигахь долу хӀинцалера власть дуй, он тоже это соучастник, вот, хӀокхахь йолу ерриге всю эту систему там, будулачивание дуй там это народа. Хотя там эта система по-другому, хӀунда аьлча, но всё равно там мечети-то строят, показательный там нахана дуй, и мою, и там строят мечети, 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 мечети. Там и ерриге там это. И хиллехьара, и виснехьара, и этого мечети не было бы там. Ну, построили бы там они две-три штуки там это, но не полторы сотни, тысячи, сотни. Вай, цунна кханалом бажнаш чу лахка там, даш вместо сараев дика хир ду уьш. Нормально. А вот, Арамис, вот, я вот говорю, внешнее влияние, как бы, ну, куьйгалхочо лелош дерг наха лело дала буьйла. Но это не только про чеченцев, это, в принципе, человеческий фактор, большинство, оно особо не думает, на самом деле, ни в одном народе. Вот, большинство всегда следует за пастухом. Вот, это, ну, природа юкъе даже, можно сказать. И вот массово ду. Да, и вот цхьа казахский сериал яра этот, Саке бохуш, да, цхьа. Цигахь, короче, районный аким ву, и цхьа момент яра цигахь. Оцу районный акиме помощник вуй, цо боху цуьнга: «Народу он вообще тупой же есть», боху. Вукхо тӀаккха цуьнга: «Ну вот ты же тупой», боху, «вот поэтому и народ тупой. Идеологию кто даёт? Идеологию мы даём», боху. Смотри, ему, вот как руководитель, ты, допустим, вот представь себя на его месте. Вот ты глава этого региона, да, и вот ты видишь, что большая часть у тебя народа вот в этой идеологии, да, это инструмент управления этим обществом моей. Ты от этого инструмента не будешь отказываться, а использовать йийр. Плюс в этом обществе ходит мнение, что вот ты не имеешь права, там, то есть цель, уверенность в этом, что они не имеют права выступать против правителя. То есть зачем тебе от этих плюшек отказываться? И ду цигахь дерг. Но у чеченского общества-то как раз-таки такого мнения и не было, пока у нас в 21 веке этот реальный ислам не стал распространяться. Хьалха дан ма дацари вай иза, этот, а какой там паччахь? Вообще, чӀогӀа вен во со, Арамис, хьо иза, цхьацца болчара вай Россина дуьхьало вай шарӀ дезаш латтина аьлча, хӀунда аьлча, хьо вай историг хьаьжча, понимаешь, какой там шарӀ, потому что шарӀ дезаш долу къоман юкъахь обарг хир ма вац. Обарган шарӀехь хӀун ду хьуна хьайна ма хаьа прекрасно. ШарӀехь дер до обарган этот куьйгаш доху, в лучшем случае, я корта боккху. Абрек — это вообще не про шариат, как бы. Да, так что чеченцы не хотели шариата. Чеченцы хотели абсолютной свободы. А самый чӀогӀа, Арамис, со цец хьанах воху, шаьш нахана и ца гар, этот, вол, как бы, ну, очевидно ма ду, и просто этот раболепие инструмент, и что это просто идеология по взращиванию покорных рабов халифата. Но ца го нахана иза. И очевидно хӀума. Вот сан дена ца го, например. Вот попробуй объяснить всё, что мы тут, этот, обсуждаем, моему отцу. Вообще, он всё сводит к тому, что это всё от евреев, да, ца. Любой бусулба дин бакъ доций, я и вай Ӏадатц цхьаьна догӀуш доций, этот, хьан гучудоккхуш долу Къуръане аят даладо ахь, перевод нийса яц, о, еврейш специально нийса йоцу перевод йолу. А вот я вообще и аят придуманный ду олу, этот, и жуьгташа Къуръанан тӀедазийна ду олу иза. Любой хьадис даладо ахь достоверный, бусулба дин дискредитировать деш долу. Тоже всё сводится к тому, что это плохие евреи там всё это придумывают, чтобы бусулба дин чуьра арабалийта нах. Ну, здесь действует принцип «яйцо курицу не учит». Ты не являешься авторитетом для своего отца, понимаешь? И ду ша дерг. Вот. Для него авторитетом кто является, если скажет ему об этом, он прислушается к этому. Ну, то есть Салах Межидов должен ему признаться в том, что ислам — это конченая религия, что ислам — это вообще не про чеченские традиции, и что ислам — это просто инструмент раболепия. Вот Межидов Салах ву-кх цуьнга признаться дан дезаш верг. Не-не-не, вот у него же есть друзья, с которыми он общается, да. Вот если среди его друзей появится такой человек, да, цо прислушаться дийр ду. Ну, и аьлча, да, то, что он там тебе говорит, что это от евреев туда-сюда, в любом случае, аьлча он ойла ца еш вац он. Да, вот недавно, например, даже мы обсуждали с ним, да, цхьа. Вот он говорил, что у арабов великая какая-то цивилизация была древняя, что цифры, которыми мы пользуемся, арабскими. И я ему говорю: нет, и ца хилла иштта, и цифраш арабский дац, индийский ду. И привёл доказательства, например, то, что арабское письмо справа налево, а эти цифры пишутся слева направо. ТӀаккха арабский муха хуьлуш? Индийский цифраш ду-кх уьш, арабаша шайна присвоить йина просто. А арабы — это имперцы, завоевавшие вот многие страны и присвоившие себе заслуги завоёванных стран, как бы, да, уьш же гӀазкхий бу уьш аьлла. Вот, и он такой говорит: ага, и еврейский политик, и чё, просто бог. Как бы, ну, то есть, вот всё, что против ислама и против арабов, всё сводится к евреям. Почему-то. Хотя как раз-таки именно в исламе есть вот эти древние еврейские традиции. Как бы, да, вот войне ещё и суннат дуй. Это ж, по сути, древние еврейские традиции. А арабы — это, ну, с евреями две ветви одного корня, от одного дерева. Шума дӀатийна массо а. Ильман, марша вогӀийла. Дени, марша вогӀийла. Хьажимал йистхилал, йистхилал. Сам дац, а дийца ма, дийца ма дала, дийца дац. Суьйдике вела. Заз, марша вогӀийла, суьйдике вела. О, Дела маршалла хуьлда. Ты теперь арамис? Да. Захожу, тишина. Руслан, хьо вижина ву, Наьсархо. Кимари деш, тховсаш сан волуш. И внукаш хьаьжал бан нанхой болчу, тишина йоккхучу. Благословенная суббота. Скучно, наверное, да? Механик, вы что все молчите? О, Дела, сан. Я-то щас только дошёл, а телефон на зарядке был. Я суббота, я милиш, я дьявол, что, потому что здесь его включать, его VPN латош, его процесс мой весь. Чтобы этот канал подключиться, надо VPN подключить. А и VPN. А зачем этот VPN нужен, непонятно. Он не работает. Telegram, всё, тю-тю. Он не в курсе ты? А, в курсе. На Русне больше не работает Telegram. Неужели из-за нас, а? Тю-тю, Telegram. Да. Как ты думаешь? Ну, не знаю, что трофейный. VPN йоцуш ю, хӀинца VPN яр, дӀаяьллера Telegram, хӀинца отключил VPN. Telegram, любую сеть. ХӀинца йиснарг WhatsApp ю, WhatsApp остался, и всё. И WhatsApp дӀаеча бойла. Там непонятно, у кого-то работает, у кого-то нет. Вот у меня, допустим, без VPN работает. У тебя Telegram работает без VPN? Да, вот я сейчас с тобой говорю без VPN, у меня выключенный VPN. YouTube вот собо, а Telegram работает. Значит, это частично они сделали, что противоречиво. Лицом дика везунцы, ходишь, да, на государственном уровне. Ты шпион. Ас и дуьйцуш хилча, как бы это абсурдно слышится, наверное, но они вот на такие вот вещи заточены. Это ихнее вот это все нутро яц. Вот сейчас они вот так сделали частично, чтобы одни говорили работает, другие не работает, короче, а потом в конце и вообще полностью вырубят, короче. Там ищи свищи, короче. И дер. Многоходовки, короче. Наперсточник, обычно. Вот так вот. И что интересно, это вот в наших трёх регионах: Ингушетия, Чечня, Дагестан, Telegram не работает. Кхечанахь законно болх беш ю YouTube, Telegram. YouTube тоже работает? Да, YouTube болх беш ю Россия. Дера, тамаш бо ас YouTube болх беш хиларх. Да, YouTube болх беш ю, Telegram болх беш ю. Болх беш ю YouTube. Монетизация отключить йина, монетизация не работает, а YouTube работает. Представь, да. Вот просто даже вот это они, короче, представляешь, насколько они нас гнобят, короче говоря. Даже оцу тӀаьхьа цара лелош дерг гой хьуна. Посмотри, цара лелош дерг, просто посмотри, просто, я не знаю, у меня слов нет, да. Шайга дойтуш дерг деш бу-кх. Быдло ма ю гӀаскхи, над ними ж всё можно делать. И те, кто у них под лаптем, над ними тоже можно. Мне кажется, это сделано с целью информационной блокады. Украине дӀабоьдуш болу гӀурт бац, ма барра нахана на нейтральных площадках, на украинских источниках, чтоб тӀе ца кхачийта царна, как бы. Шайга ма хуьллу дуй, оцунна противодействовать деш бу аьлла хета суна уьш. Да, царна хӀума противодействовать. Просто есть повод лишний раз, короче, палец сунуть, короче говоря. Ткнуть пальцем. Кхин хӀума дац. Вот. Чтобы лишний раз вот почувствовали себя отщепенцами. И дукха цара деш. Прекрасно. Цхьа хӀума абсолютно, цхьа хӀума озабочены бац уьш. Плевать они хотели вообще. Просто им повод появился лишний раз, короче, загнобить. И дукха цара дина. Кхин цхьа хӀума дац шу. Делла дац. 415 хеш ву йо? ЛадугӀуш ву. Аша чу дала. Сайла собар ца луш стаг. Хьо бегина милуш ваза. И дагайогӀу цхьа Ӏарби йозанал. И хьайн кучий даг дагайогӀу. Дера йо, дера йо, дагайогӀу. ЛадугӀа. ИбрахӀим, со хьайтар, оцу коча вели, а ладуьйгӀар ца дуьйгӀар ца хаа со. ИГИЛ юкъахь ву со, аьлча ца вича, хӀун аьлча ца вича, и чӀожа хьажа, дибира со, хьо бакъ ца дахьал ца волуш. Ну, из, короче, дуьйцу, она молодая, жима ю из, ша цхьа чӀогӀа тема поднять, без конца там делать, и он дац, пошумел. Ой, суббота, ой, дика ду хилла хӀин дальше, что, аьлча, вот цунга багехкам ка двадцать. Ой, витан со аьлча, хӀу аьлча, уж Из вообще жима, молодая девочка, там, 19, 20 лет. Вообще, серьёзно. Нет, там, знаешь, поток информации был такой беспорядочный. Мел дийцинарш, шайга мел дийцинарш дац. Она вот кучу взяла, вылила. И самое Нохчашна юкъахь абсолютно, зуда гӀуллакх доцург дуьйцу, вообще и неприемлемо. Бакъ хӀума дац, цо, ой, хьоьга муха боху, хӀума Особенно баш боьхамаш ца дийцара, иштта сплетниш юьйцуш вахана, короче. Ой, кху гуда вала баге кешнаш, бо брела, ле, йо, цо боьхам ца дийцара, разница ю, а дог этичи, боькъа мел дичи, са хьекъала, одно и то же. Ну, шен воспитание ю цо гойтуш, кхин хӀума дац цо деш, абсолютно, цхьа зе дац. ХӀума юра, дац, хӀума хӀу бац. Хьо биш ву, хӀун аьлла, мел аьлла. ХӀун, цхьа цомгуш ву хьо бохуш. Хьо чохь болчаьрга вуьйцуш ма ву, хьоьга коча гӀа, ни того, ни сего. Цуьнга луьйш ву, цуьнга луьйш ву, юха цуьнга. Хьоьга боху цхьа, суна цхьа, цхьа Ӏовдал боху санна, цамгар кхоьллина цу хьуна тӀехь. Ша хӀун дийр ду, хаа ма деза адаман. А смысл? Ну, я не знаю, короче, мне показалось, она молодой, не глупая, не то, что не глупая, как это не глупая? Ещё как. Со временем что образумится, дийр долуш санна, иштта хетира суна, как бы, Ӏовдал яц, способна. Просто. чуть-чуть такая дерзковатая, но что, ну, как бы её волнует что-то, но это самое, но а ша цхьа дуьйцу моьттуш, она просто шумела, как бы, с разных кучу сплетни, что эти, Да, да, главное, сайн дагахь, сайн вист хуьлуш заодно. Сайн дагахь, ой, пошло, поехало, короче, со давай. На самом деле, на самом деле, это дин баба, чувак, он наоборот. Сайн дагахь в разговор встрять, скажем, самухь болуш ву. Хьо и меттигехь, не, хьо и меттигехь ма вот так. Я не знаю. Ну, она, я же говорю, ей нужно, это определённо некъ бан безаш положение, и всё. Это так сразу не получится. Это так. В любом случае надо будет шишки набить чуть-чуть, и что, реальность, вот это, ничего не поделаешь. Главное, что она как бы умеет говорить, как бы, пускай она там, само содержание, она как бы куча сплетен, но что Льюис как бы, да, заинтересован. Ибрахим, по 4:15. Ну, она умела говорить, валла, не умела. Вообще, ну, ша, вай, дӀаьлла, кхеташ ма ю стаг, вай, хьакъ доцург ма дийцача, кхин ма дийцача, чоь ма ду, хьоьга боху, хӀун боху, белогорячка боху, непонятно. Я просто исхожу из собственного, как бы, да, опыта. Я как бы примерно себя помню в её возрасте и как бы ещё чуть позже даже. Поэтому я чуть, как бы, знаешь, самой, да, всё равно. Жизнь вот, Ибрахим, до такой степени, та, ну, да, как бы, я понимаю, смысл, в обиду воспринимать. Ну, да, всё, мел баьхнарг абсолютно. Это же она же молодая девушка. Да, иза ду, иза ду, ну, обиде, сон, сон ма, сон ма чу хьалоча. Не, и да, сон ас боху, не, хӀун доцург дийца ца дезар боху, доцург. Ну вот, сегодня вот мы имеем, что имеем, вай дома, да, вот зашла она, вот сделала, показала чуть. Да, да. Может, да, ну, а со временем чуть поумнее. Ну, поумнее, Иштта слегка на волне йолуш санна хийтира суна, иштта, видимо, кто-то в уши льёт, и, видимо, частенько связано. Ну, вот, цхьа ролик яц. Цхьа индийский актёр волуш, озвучка яц цхьа нохчийн маттахь. Хьо суна цхьана хӀуманна луьйш ву, цхьана хӀуманна, ас хьуна цхьа хӀума обещать дина дац, туда-сюда, короче. Цхьа ролик гидеш, цхьа хӀуманна луьйш ву со, да, цхьа хӀума обещать дина дац, что гидеш цхьа? Ца гина, гина яц. Суна гина яц, хӀун ролик ю, муьлхачу кино чуьра отрывок ю? Щас я скину. Окхара маршо чат яц, чу кхуссу ас.